Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Frá utanríkisráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 64 orkupakka ESB, eftirlitsstofnanir sambandsins og EES-samninginn frá Óla Birni Kárasyni. Frá heilbrigðisráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 263 þýðingu á íslenskum lögum og reglugerðum frá Jóni Steindór Valdimarssyni. Frá félags- og jafnréttismálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 272 verkefni þingsályktunar framkvæmdaáætlun í jafnréttismálum frá Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur. Og loks frá umhverfis- og auðlindaráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 279 losun gróðurhúsalofttegunda og á þingskjali 280 aðgerðir í loftslagsmálum voru tveggja frá Ólafi Ísleifssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 378 betrun fanga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, það er talað fátt meira núna en stór átak í húsnæðismálum og það sé það eina sem geti liðkað fyrir komandi kjarasamningum og þetta eru bæði verkalýðsfélög og atvinnurekendur sammála. Enda sagði Drífa Snædal, nýr forseti ASÍ, eftir samráðsfund launþega, atvinnurekenda, sveitarfélaga og ríkisstjórnar í gær, með leyfi forseta: en það sem var alveg greinilegt á þessum fundi og stór lykill að því sem koma skal eru húsnæðismálin. Hæstv. forsætisráðherra tók í sama streng og fréttir herma að ríkisstjórnin hyggist setjast yfir þessi mál og það er út af fyrir sig góðar fréttir vegna þess að það hefur verið losarabragur á þessu síðustu árin og stórkostlegur vandi blasir við og sitjandi stjórn hefur sýnt algjört metnaðarleysi fyrir málaflokkinn og það birtist bæði í fjármálaáætlun og í fjárlögum sitjandi stjórnar. Fyrir kosningar talaði hæstv. velferðarráðherra reyndar svissnesku leiðina, síðan var honum boðið til Finnlands og hann fór að tala finnsku leiðina og nú vona ég svo sannarlega að hann sé ekki á leiðinni í Disneyland. Hann verður að koma og ræða málin. Raunin er sú að Samfylkingin er sá flokkur sem hefur haft frumkvæði næstri allri vinnu þegar kemur að húsnæðismálum á þessu þingi og síðast í gær mælti Samfylkingin fyrir aðgerðaáætlun í húsnæðismálum í 8 liðum sem snýr einmitt að lausnum sem almenningur og verkalýðshreyfingin hefur kallað eftir. En enginn ráðherra sá reyndar ástæðu til þess að sitja undir þeirri umræðu. Hér er risastórt velferðarmál að ræða, eins og hæstv. ráðherra hefur reyndar kallað það sjálfur, og í anda nýrra vinnubragða og meiri samvinnu á þingi sem hæstv. forsætisráðherra hefur talað mikið hefði mér þótt eðlilegt að minnsta kosti velferðarráðherra hefði sitið undir þessari umræðu. Hann hefði kannski áttað sig á því að hann getur lært ýmislegt málið, meðal annars af stjórnarandstöðunni, og hann getur líka unnið með henni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, mig langar hér að fylgja eftir svari hv. félags- og jafnréttismálaráðherra fyrirspurn hv. þingmanns Silju Daggar Gunnarsdóttur fæðingarorlof og heimabyggð fjarri fæðingarþjónustu. Í svarinu kemur fram að það standi til að skipa starfshóp sem fari á heildstætt yfir aðstæður barnshafandi kvenna á landsbyggðinni með tilliti til staðsetningar fæðingarþjónustu á landsvísu og koma fram með tillögur og leiðum sem koma til móts við aðstæður þeirra og fjölskyldna þeirra, hvort sem innan fæðingarorlofskerfisins eða með öðrum hætti. Ég fagna mjög þessu og vona að vinnan fari sem fyrst af stað, sérstaklega þó að opnað sé á að horfa á aðstæður þessara fjölskyldna með víðtækari hætti en innan fæðingarorlofskerfisins. Það er mjög brýnt, hvaða leið svo sem farin verður, að stuðningur við þessar fjölskyldur rýri ekki rétt þeirra til fæðingarorlofs. Í mínum huga er það ekki lausn að verðandi foreldrar sem búa fjarri fæðingarþjónustu hefji töku fæðingarorlofs fyrir fæðingu barns til þess að geta framfleytt sér og sínum meðan beðið fæðingar nýs fjölskyldumeðlims. Nauðsynlegt er að starfshópurinn horfi einnig til maka verðandi mæðra sem fylgja konu sinni á fæðingarstað eða þurfa að breyta vinnu sinni til að hugsa aðra fjölskyldumeðlimi vegna aðstæðna. Það er mjög íþyngjandi að makar missi tekjur eða þurfi að nýta orlof svo vikum skiptir og meðan beðið fæðingar fjarri heimili.
Biðin sjálf getur einnig orðið kostnaðarsöm þar sem ekki sjálfgefið að hægt sé að bíða á heimili ættingja eða í gjaldfrjálsri orlofsíbúð verkalýðsfélags. Kortleggja þarf kostnað fjölskyldna sem þurfa að nýta fæðingarþjónustu fjarri heimabyggð og koma til móts við hann svo að jafnræðis sé gætt meðal fjölskyldna í landinu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti. Eins og kannski flestum kunnugt hér í þessum sal þá hefur ég verið talsvert hugsi lengi yfir þeim þingmönnum sem hefur verið umhugað að sýða okkur hin til, umhugað virðingu þingsins og vilja gera allt til að bæta það. Þessi sömu þingmenn eru hér nánast daglega eða mjög reglulega að minnsta kosti. Komandi hér opinberlega í fjölmiðlum í þessum ræðustól hér og saka aðra þingmenn þjófnað með berum orðum þjófnað í tengslum við akstursgreiðslur. Þeir saka ráðherra skattsvik, hylmingar og svo framvegis. En það merkilega við að þessi sami hópur sem aðallega í einum þingflokki þó ekki alveg bundið við hann einan, hefur þurft að ráða hér aðstoðarmenn til sín frá upphafi til að reyna að hafa hemil á eigin fólki, kenna þeim hvernig á ekki að áreita og hvernig á ekki að einelta. Og við sitjum hér í kennslum hjá þessu fólki nánast daglega. Ég vil segja við þetta ágæta fólk, þessi orðræða, þessar ásakanir mun hvorki auka virðingu þingsins né þeirra sjálfra. Og ég vil skora á þetta ágæta fólk að fara að ræða við okkur hér í þingsal stjórnmál, stefnu og hagsmuni þessar þjóðar. Hætta hinu og reyna að sýna ábyrgð í störfum og þá getið þið sparað ykkur hugsanlega kostnað við aðstoð sérfræðinga úti í bæ. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ég einn af talsmönnum barna hérna á þingi, allir þingflokkar hafa tilnefnið slíkan og þetta verkefni sem var sett á fót af UNICEF á Íslandi, af umboðsmanni barna og Barnaheill. Og hlutverk talsmanna barna að hafa barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna að leiðarljósi í sínum störfum, sem mjög auðvelt vegna þess að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna lög á Íslandi. Ég ætlaði að koma hérna upp núna í morgun í kjölfar á því að ég var með óundirbúinn fyrirspurn með Ásmundi Einari Daðasyni, hæstv. Félags- og barnamálaráðherra, og fara yfir bréf sem ég sendi á hann og heilbrigðisráðherra og dómsmálaráðherra í morgun. Hann greip mig hérna í hliðarsalnum og sagði að það væri ekki á hans ábyrgð að vera með, hann með barnaverndarmálin en að barnamálin séu hjá dómsmálaráðherra. Þannig ég þarf að skoða það betur. Það alveg ljóst. Barnasáttmálinn Sameinuðu þjóðanna segir að það skal vera í forgangi það sem börnum fyrir bestu, sama hvort það löggjafinn eða dómstólar eða framkvæmdarvaldið. Við þurfum öll að gera það. Það lög í landinu sem að segja þetta. Þetta barnasáttmálinn, hann lög. Við sem þingmenn berum ábyrgð því að hafa eftirlit með því að framkvæmdarvaldið framfylgi þessum lögum. Og nú hefur forseti útdeilt ábyrgð á verkefnum varðandi barnavernd og þeirra heill og varðandi börn og fjölskyldumál og félagsmál til hinna og þessa ráðherra. Nú var ég að fá upplýsingar sem ég segi hjá barnaverndarráðherra rétt í þessu það að hann væri bara með barnaverndarmálin ekki barnamálin. Ég þarf að skoða þetta nánar og það sem kviknaði hugmynd ég sat þarna áðan í stólnum mínum og var að hugsa það hvernig ég þá nálgaðist þessa ræðu og hún breyttist. Þá sagði ég, ég þarf að fá þetta skýrt. Hver getur sagt mér þetta og kannski það forseti Íslands sjálfur. Það hann sem að útdeilir þessum verkefnum þó að það sé að frumkvæði forsætisráðherra, þá ábyrgðin hjá forseta Íslands. Ég verð að fá þetta og ég mun hafa samband við hann og fá það ljóst. Þegar það kemur að einsórsbarni og öðrum börnum sem á Íslandi, hafa ekki dvalarleyfi þó að foreldrar þeirra hafa það, þar að leiðandi fastofnir þeirri hólu, hafa ekki sömu réttindi og önnur börn á þessu landi, þó að lögin segja, og UNICEF hefur sagt mér að það algjörlega óháð lagalegu stöðu barnsins. Ef það innan okkar landamæra, þá ber okkur skylda að vernda það og veita því jafna þjónustu. Næsta skref fyrir mér að tala forsetann og vita hver raunverulega ber ábyrgð á þessu barni sem fastofn í hólunni.
Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, við Íslendingar erum stolt þjóð og notum oft góða stöðu okkar á ýmsum listum sem dæmi hvað við séum frábær. Við erum til dæmis meðal hamingjusamastu þjóða í heimi þó við séum reyndar fallin í 4. sæti þar. Þá trónum við á listanum yfir þær þjóðir sem eru með hreinustu orkuna, enda nánast 100% af orkunni sem við notum endurnýjanleg. Og nú hefur bæst við enn eitt 1. sæti sem við hljótum að vera stolt af. Í morgun birti Hagstofa Íslands samantekt á losun koltvísýrings frá hagkerfi á einstakling. Þar höfum við Íslendingar náð þeim frábæra árangri að menga mest allra í Evrópu. En losun á Íslandi hefur aukist, meðal annars vegna aukins flugreksturs og skipaflutninga á árinu 2012. En það ekki bara hægt að kenna þeim Staðreyndin líka að losun á einstakling frá íslenskum heimilum hefur verið hærri en hjá hinum Norðurlöndunum frá árinu 2008 og hefur losunin aukist hjá okkur á sama tíma og hún að draga saman hjá hinum Norðurlöndunum og gildi okkar fyrir 2016 enn hærra en það var fyrir árið 1995. Herra forseti, eins og kom fram í Kveik, fréttaskýringaþætti RÚV í gærkvöldi og við höfum ítrekað rætt hér, þá verðum við að fara að gera betur í loftslagsmálum. Það kallar allt á okkur. Á fundi Samtaka iðnaðarins í morgun atvinnustefnu kom fram að umhverfis- og loftslagsmál eitt af stærstu viðfangsefnum okkar nútíma og okkar framtíðar. Við þekkjum leiðirnar sem eru teiknaðar upp, menntun, innviðir, nýsköpun og starfsumhverfi. Við þurfum að styrkja nýsköpun í grænni tækni, efla grænu orkuframleiðsluna okkar og auka innlenda framleiðslu. Og þar þarf að gera mun betur eins og má sjá að nýlegum fréttum af grænmetisframleiðendum sem að sligast undan flutningskostnaði raforku vegna mjög rýrnandi niðurgreiðslna ríkisins. Herra forseti, við vitum vel hvað þarf að gera en því miður ekki að sjá hvorki í fjárlögum 2019 né samgönguáætlun að það sé verið að bregðast við. Við höfum enn tækifæri til að breyta því og ég skora enn og aftur á ríkisstjórnina að breyta því. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, mig langar nú bara að byrja að bregðast við orðum hv. þingmanns sem talaði hér undan mér og segja að sjálfsögðu þurfum við að taka mið af svona fréttum eins og koma í morgun og við þurfum öll að bæta okkur þegar kemur að umhverfismálunum og losunarmálunum og mig langar þess vegna bara að benda á og fagna stefnu ríkisstjórnarinnar orkuskipti í samgöngum. Það mikilvægt mál en betur má ef duga skal og ég held að við séum öll sammála það. En það var ekki það sem ég hafði hvatt mér hljóðsum hérna til þess að ræða. Heldur þá langaði mig að minna á það að við Íslendingar eigum þessa mundir sæti í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Þó svo að tildrög þess hafi kannski ekki verið eins jákvæð og hægt hefði verið að vera þar sem við fengum sæti eftir að Bandaríkin ákveðu að taka þátt í ráðinu. En í gær voru fluttar fréttir af vettvangi ráðsins þar sem fulltrúar Íslands létu til sín taka í svokallaðri jafningjarýni þar sem staða mannréttindamála í Sádi-Arabíu var rædd. Á fundinum hvöttu Íslendingar meðal annars til þess að Sádi-Arabar létu af stríðsrekstri sínum í Jemen. Og ég tel að þetta sé mál sem eigi erindi hérna við þingið en heimurinn horfir agndofa á hörmungarnar í Jemen og óhæfðir sérfræðingar hafa nú áætlað að meira en 55.000 manns hafi fallið í hernaðinum í landinu frá því snemma á árinu 2016 og það eru ekki taldir með hinir fjölmörgu sem látist hafa vegna farsótta og hungursneyðar og þar sér því miður hvergi fyrir endann á. Mér finnst það lofsvert að Íslendingar noti rödd sína á alþjóðavettvangi til að tala fyrir friði en við megum engu að síður ekki gleyma ábyrgð okkar og okkar nánustu bandamanna á ástandinu. Það eru vestræn vopn sem eru að drepa fólkið í Jemen, jafnvel flutt á svæðið með íslenskum flugvélum. Það eru Bandaríkjamenn sem aðstoða Sádi-Araba við að velja skotmörk og styðja hernaðinn með ráðum og dáð. Þetta því mál sem við þurfum líka að taka upp með þeim þjóðum sem við vinnum með annars staðar á alþjóðavettvangi, svo sem í NATO. Máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti.
Það er ákall út í samfélagið í dag. Það er ákall. Hjálpið okkur að útrýma biðlistunum á Vogi. Stjórnvöld, gjörið þið svo vel og komið með fjármagn til að útrýma biðlistunum á Vogi. Fólkið okkar deyr af fíknisjúkdómum á meðan það bíður eftir úrræðum og bíður eftir því að komast inn á Vog. Hugsið ykkur. Hvernig má það vera að 200 milljónir króna standa svo rækilega hér í stjórnkerfinu, í heilbrigðisráðherra og öllu því sem að því lítur, að stendur svo harkalega í þeim að þau vilji frekar núna horfast í augu við 42 einstaklinga sem hafa dáið nú á árinu 2018 af völdum ópíóða og eitrunar vegna lyfja. Hvernig er þetta mögulegt árið 2018? Hvernig er það mögulegt á sama tíma sami heilbrigðisráðherra skuli vera elsku sátt við það að færa ráðuneyti sitt í nýtt húsnæði af því að hún þarf að aðskilja það frá því ráðuneyti sem hún er í dag og það kostar bara 70 milljónir. En hvenær, virðulegi forseti, hefur eitthvað verið að marka tölur sem hafa verið gefnar upp kostnað í einhverjum störfum sem ríkið hefur tekið sér fyrir hendur? Ég held bara aldrei. Núna er verið að tala um að endurnýja bílaflota ráðherranna. Síðast var það gert árið 2014 og 15. Það kostaði 117 milljónir króna. Hvað með fólkið? Hvað á þetta að þýða að vera kjörnir fulltrúar hér á Alþingi Íslendinga og setja fólkið í 10. sæti? Það er löngu orðið tímabært að taka ábyrgð á því sem við erum að gera hér. Fólkið í 1. sæti. Annað kvöld eru fulltrúar þjóðarinnar sem að berjast fyrir þessum málum. Hinir eiginlegu alvöru fulltrúar fólksins sem að glíma við þennan vanda. Með sjálfboða vinnu í háskóla bíó. Þeir eru með ákall, þeir eru með söfnunar átak til þess að reyna að hjálpa fólkinu sem er á biðlistunum á Vogi. Er þetta hægt? Virðulegi forseti, er þetta hægt? Ég segi nei. Þetta er ekki hægt. Þetta er óásættanlegt. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég ætla nú að byrja á því að óska Bandaríkjamönnum til hamingju með fjölbreytni kjörinna fulltrúa í fulltrúadeild Bandaríkjaþings, en þar eiga nú fleiri konur sæti en nokkru sinni áður og með fjölbreyttari bakgrunn. En að því sögðu ætla ég aðeins að fara tilbaka í kynnisferð sem ég fór ásamt fleiri þingmönnum til Sameinuðu þjóðanna á dögunum. Þar fengum við meðal annars kynningu á vinnu samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna varnir gegn eyðimerkurmyndun. Þar kom skýrt fram að áhersla Íslands á endurheimt landgæða og forysta í landgræðslu á heimsvísu hefur mikla þýðingu fyrir vinnu samkvæmt samningnum. Hvers vegna hefur Ísland sérstöðu á þessu sviði? Það er vegna þess að tiltölulega fáar betur stæðar þjóðir og mjög fá Evrópulönd glíma við landeyðingu og hafa því ekki skilning á þeim vanda eða þekkingu á aðferðum við endurheimt landgæða. Hér hefur verið unnið markvisst að landgræðslu í meira en 100 ár og við rekum landgræðsluskóla Sameinuðu þjóðanna. Það hefur sýnt sig að þekking sem aflað hefur verið hér á landi nýtist sannarlega í öðrum heimsálfum og í alþjóðastarfi er mikilvægt að eiga talsmenn fyrir endurheimt landgæða í öllum heimshlutum. Vinnan gegn eyðimerkurmyndun fellur undir heimsmarkmið líf á landi en hefur áhrif á fjölda annarra markmiða. Þar er áherslan á jafnvægi milli hnignunar og endurheimta lands í heiminum. Endurheimt landgæða er óhjákvæmilegur hluti af aðgerðum í loftslagsmálum. Fjárfesting í landi og gróðri er undirstaða jákvæðrar samfélagsþróunar víða. Landgæði hafa bein áhrif á lífsgæði og fólksflutninga. Nýlega var mælt fyrir frumvarpi til nýrra landgræðslulaga og nýrra skógræktarlaga hér á Alþingi. Ágætu þingmenn, við þurfum við vinnslu þessara frumvarpa að vera meðvituð það að vinna okkar að endurheimt landgæða hefur mikla þýðingu hér á landi en líka beint og óbeint á heimsvísu. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Hæstvirtur forseti. Það bar til í síðustu eða þarsíðustu viku að einn
hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson þjófkenndi annan hv. þingmann Ásmund Friðriksson. Þetta er ekkert matskennt hjá mér að þessi þjófkenning hafi farið fram vegna þess að fyrrgreindi þingmaðurinn tilkynnti það sérstaklega að hann hefði ekki þjófkennt hann áður en gerði það nú. Ég ætla ekki að fjölyrða hér það hvað þessi ummæli eru ósmekkleg, óheiðarleg, ómerkileg og svívirðileg. Þetta eru tilhæfulaus brigslyrði sem einn hv. þingmaður lét falla annan. Ég vil hins vegar beina því til forseta og forystu þingsins að það verði nú fundinn einhver endir á þetta mál. Það koma hér slag í slag, einn á eftir öðrum, þingmenn Pírata með þessar ásakanir hér með nokkurra mánaða millibili. Nú á forseti og forysta þingsins að mínu viti 3 kosti í þessu. Það er að vísa þessu frá sem tilhæfulausum aðdráttunum og víta þessi ummæli með einhverjum hætti. Forysta þingsins á líka þann kostinn að rannsaka málið að því marki hvort að hægt sé að segja að hér hafi verið farið á svig við þær reglur sem þingið fer eftir. Nú eða ef þingforystan telur rökstuddan grun það að hér hafi verið stolið peningum frá Alþingi, þá getur forysta þingsins væntanlega eftir atvikum kært það til lögreglu. Það er ekki hægt hins vegar að búa við það að þessi brigslyrði eins þingmanns eða heils þingflokks í garð eins þingmanns gangi hér slag eftir slag með einhverja missera millibili. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og ég hef sagt hér áður, þá finnst mér ekki við hæfi að fara út í efnislega trúarbragðaumræðu hér í pontu Alþingis. Trúarbragð og lífsskoðanir eru persónuleg málefni sem eiga sér engan stað hér. En það vill svo til að í 60. og 2. grein stjórnarskrárinnar fær eitt trúfélag sérstaka vernd og stuðning ríkisins og er það sú sem er kölluð hin evangelíska lúterska kirkja. Ég hef heyrt ýmis rök fyrir því fyrirkomulagi og öll eru þau vond, þá sjaldan sem þau eru yfir höfuð rök. Mótrökin eru enn fleiri og undantekningarlaust sterkari. En ein rökin sem eru notuð og eru vond er að meirihluti Íslendinga sé kristinn og vilji hafa ríkiskirkju. Þetta eru vond rök enda snýst jafnræði fyrir lögum, annað grundvallaratriði lýðræðis samfélags einmitt að fólk fær ekki lagaleg forréttindi fyrir að tilheyra tilteknum hópi og við leggjum ekki réttindi minnihlutahópa fyrir einhverja þjóðaratkvæðagreiðslu. En prófum aðeins að samþykkja þessi rök. Þá vil ég benda á eitt, að það er fólk með aðrar skoðanir og fyrst stjórnarskráin er löggjöf, þá hlýtur það að vera hlutverk okkar þingmanna hérna að rökstyðja ástæður þess að við teljum að fyrirkomulagið ætti að vera einhvern veginn öðruvísi, að einhver önnur kirkja eða eitthvað annað lífsskoðunarfélag ætti að njóta þessara sérstöku verndar, þessara sérstaka stuðnings. Með öðrum orðum, þá fylgir þessari röksemd að hlutverk mitt sem þingmanns sem ekki aðhyllist kristna trú sé að færa hér rök gegn evangelískri lúterskri trú. Efnisleg rök fyrir því að efnisatriði þeirra trúarbragða séu röng. Það hlýtur að vera sá farvegur sem ég eigi að fara til þess að reyna að ýta kjósendum og þingheimi í það átt sem ég tel vera rétta. En athugið að þetta er einungis tilfellið ef við teljum það eðlilegt að hafa ríkistrúarbrögð eða ríkislífsskoðun til að byrja með. Ég tel það ekki eðlilegt og því ekki eðlilegt að fara efnislega trúarbragðaumræðu hér. En mig langar að spyrja þá þingmenn sem verja samband ríkis og kirkju hvort þeir vilji það. Vilja þeir koma hingað í pontu og ræða efnislega umræðu mótsagnirnar, staðreynda og rökvilluna sem finnast í Biblíunni, nú eða hvort það skipti máli? Ef svo þá er ég til í það. Mér þætti það ósæmilegt, enda þykir mér það ósæmilegt að þetta samband ríkis og kirkju sé til staðar yfir höfuð. Máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, Flokkur fólksins setur fólk í fyrsta sæti. En hvað gerir þessi ríkisstjórn? Enn er vísvitandi fjárhagslegt ofbeldi í gangi. Hversu lengi á það að viðgangast? Er það okkur til sóma á þinginu að við samþykktum einróma með 56 atkvæðum
að hætta fjárhagslegu ofbeldi við það að hirða lífsnauðsynlega styrki af öryrkjum. Ætlar núverandi ríkisstjórn vísindalega og viljandi að halda þessu ofbeldi áfram? Þann 12. júní síðastliðinn var eftirfarandi þingsályktunartillaga samþykkt skattleysi uppbót á lífeyri. Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp eigi síðar en 1. nóvember 2018 sem leysir undan skattskyldu uppbætur á lífeyri samkvæmt lögum um félagslega aðstoð. Við frumvarpið verður meðal annars haft samráð við félags- og jafnréttisráðherra það að markmið að tryggja skattleysi uppbóta lífeyris skerði ekki lífeyri almannatrygginga. Einn af þessu 56 þingmönnum sem samþykkti þetta var hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson, maður sem átti að leggja þetta frumvarp fram fyrir 1. nóvember. Og hvernig í ósköpunum hægt að koma svona fram við veikasta fólki að halda áfram að níðast á fólki með villandi styrkjum og boðum. Og ég spyr hæstv. Forseta Alþingis, ekkert að marka sem samþykkt hérna á Alþingi? Ekkert að marka það? Hvar virðingin? Og ábyrgð þingsins hlýtur að vera og liggja hjá þeim fólki sem núna þarna úti enn að taka við styrkjum sem er verið að plata það, sem skilar þeim ekki krónu, sem skilar þeim tapi. Og ég spyr, ætlum við hérna á þingi, eftir að hafa samþykkt það, við höfum búin að samþykkja það einróma að hætta þessu, að gera ekkert. Og ég segi þá bara, til hvers erum við þá ósköpunum að samþykkja eitthvað hérna? Til máls tekur 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. 7. forseti alltaf að ruglast á þessu. Herra forseti, norrænt samstarf okkur Íslendingum afar mikilvægt og gagnlegt og við þurfum að sinna því eins vel og við getum. Það rík hefð fyrir norrænu samstarfi á ýmsum sviðum í atvinnulífinu, verkalýðsfélögum og öðrum félagasamtökum, ekki síður en hjá sveitarfélögum og opinberum stofnunum. Ráðherrar landanna hittast reglulega og það gera þingmenn einnig á vegum Norðurlandaráðs. Skipst á skoðunum og reynslu af umbótum á ýmsum sviðum og samnærum norrænum gildum einnig afla stuðnings á alþjóðavettvangi. Norðurlandaráð lýðræðislegur vettvangur fyrir norrænt samstarf, eins konar hugmyndasmiðja fyrir samstarfsverkefni. Nýafstaðið þing Norðurlandaráðs í Osló heppnaðist afskaplega vel og Íslandsdeildin kemur vel nestuð heim af góðum hugmyndum byggðum á norrænum gildum. Á heimasíðu Norðurlandaráðs upplýsingar allt þetta og ég hvet hv. þingmenn til að nýta sér þær hugmyndir í störfum sínum. Það eru óróatímar á alþjóðavettvangi og því mikilvægara nú en áður að Norðurlöndin snúi bökum saman og verji þann árangur sem náðst hefur í vinnu gegn því sem ógnar norrænum gildum. Norðurlöndin hafa til dæmis náð ágætum árangri í jafnréttismálum, þó enn sé langt í land að jafnrétti kynjanna sé náð. Nú lítur út fyrir að versnandi stöðu kvenna samfara breytingu á hinu pólitíska sviði í Bandaríkjunum, víða í Evrópu og einnig á Norðurlöndum, til dæmis þegar kemur á sjálfsákvörðunarrétti kvenna. Norrænu ríkin þurfa að verja þá stöðu sem náðst hefur og sækja fram. Hæstv. forsætisráðherra Íslands nefndi á þingi Norðurlandaráðs í Osló annað verkefni sem Norðurlönd ættu að sameinast en það eru aðgerðir gegn skattsvikum og skattaskjólum. Slíkt vegi ekki aðeins að velferðinni heldur einnig að lýðræðinu, því að fólk sem kæmi sér undan skattgreiðslum væri að skipa sér í lið utan samfélagsins. Og ég tek heils hugar undir með forsætisráðherranum hæstv. Hvað þetta varðar og ég hvet hana til að taka afgerandi forystu í málinu fyrir hönd ríkisstjórnar Íslands á norrænum vettvangi. Til máls tekur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Aftur og aftur fáum við að heyra aukningu á losun gróðurhúsalofttegunda og að tíminn sé að renna út til þess að gera eitthvað í loftslagsmálum. Takmark Parísarsamkomulagsins eins og við þekkjum að halda hlýnun jarðar innan við 2 gráður og helst innan við 1,5 gráður. Kveikur fjallaði þetta á dögunum og nú í morgun birti Hagstofan tölur þess efnis að Ísland hefði mesta losun koltvísýrings á einstakling í Evrópu. Þegar svona fréttir dynja á okkur auðvelt að missa móðinn og verða sinnulaus,
segja sem svo: það skiptir engu máli hvað Ísland gerir, við erum svo lítil að það sé allt að fara til helvítis hvað sem er. En ég vil trúa því að við Íslendingar séum ekki sinnulaus. Í þætti Kveiks var líka fjallað um lausnir, en þær verða líka að vera margþættar. Mikið hefur verið fjallað um orkuskipti í samgöngum sem er auðvitað mikilvægt, sem og að auka hlutföll fólks til að nýta sér almenningssamgöngur. Endurheimt votlendis er einn þáttur sem skiptir máli. Það snýst að ná vatnsyfirborðinu aftur upp. Það er hægt að gera til dæmis með því að stífla skurði til að stöðva losunina og breyta gömlu ræktarlandi í mýri aftur. Það er nauðsynlegt að vinna þetta verkefni í samvinnu við bændur þar sem þar á við. Að mínu mati er þó einn allra mikilvægasti hluti í bindingu kolefnis stór aukin skógrækt í samstarfi við vörslumenn landsins, bændur. Þeir hafa eljuna og þolinmæðina til þess að vinna að verkefnum sem bera ávöxt eftir áratugi. Þessi ríkisstjórn ætlar að færa þeim tækifærin til þess að planta skógi á skala sem ekki hefur áður þekkst á Íslandi. Klæða þetta kalda vindbarða land skógi til þess að við stöndum okkar plikt í losun gróðurhúsalofttegunda og til þess að skila landinu í betra ásigkomulagi til næstu kynslóðar. Það fer vel saman við breytta búskaparhætti. Fólki starfandi í hefðbundnum landbúnaði hefur fækkað áratugum saman allan heim. En við í þessu stóra landi þurfum að hafa ljós á næsta bæ. Það er mikilvægara fyrir okkur en stórar þjóðir í litlum löndum. Til þess þurfum við líka að gera bændum sem það vilja kleift að skipta úr hefðbundnum landbúnaði í skógrækt þar sem það á við. Í metnaðarfullri aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar eru 34 aðgerðir og verður tæpum 7 milljörðum króna varið til sérstakra aðgerða í loftslagsmálum á næstu 5 árum. Aldrei hefur svo miklum fjármunum verið varið í þessu brýnu málefni. Það skiptir nefnilega máli að hafa Vinstri græn í stjórn. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Á óvissutímum getum Íslendingar alltaf gengið einu sem gjöfnum. Að með lögbundnu millibili kemur Seðlabanki Íslands og gefur út arfavitlausar stýrivaxtaákvarðanir. Einn slíkur morgun var í morgun. Og stýrivaxtahækkun Seðlabanka Íslands hefur í morgun fengið eftirfarandi einkunnir hjá málsmetandi fólki: að hún sé ótímabær, að hún sé með ólíkindum, að hún sé stríðsyfirlýsing, að hún sé köld kveðja inn í kjaraviðræður. Það er sagt, og Seðlabankastjóri sagði í morgun, að óvissa út af kjarasamningum væri eins og ský yfir þjóðinni. Á sama tíma kastar hann spreki á þennan óvissueld. Seðlabankastjóri sagði líka að nú væri meiri verðbólguvæntingar heldur en áður hefur verið lengi, en á sama tíma kastar hann lurki á verðbólgubálið. Og ég veit satt að segja ekki, herra forseti, hvað gengur á í Seðlabankanum. Án gamans þá hélt ég áður en ég opnaði fréttablaðið í morgun, þetta hefði eitthvað með loftræstingunni í bankanum að gera. En að menn hefðu bara ekki nóg súrefni eða eitthvað. En málið er það að þetta er svo alvarlegt, þetta er ekki fyrsta skipti sem að Seðlabankinn fer á taugum út af kjarasamningum. Og það er næsta víst að með þessari ákvörðun sýnir Seðlabankinn og peningastefnunefnd og seðlabankastjóri að þau hafa engu gleymt og ekkert lært. Það sem er algjörlega víst er það að í Seðlabankanum heyrast ekki raddir þjóðfélagsins. Og Seðlabankinn hefur reyndar girt fyrir það núna að svo gerist með því að kaupa sérstök heyrnartól fyrir alla starfsmenn. Þannig að það er alveg klárt að raddir fyrir öll þjóðarinnar og þjóðfélagsins mun ekki heyrast inn fyrir múra svörtulótta. Málið er hins vegar það, herra forseti, að Seðlabankinn og peningastefnunefnd og seðlabankastjóri eru sjálfstætt efnahagslegt vandamál. Við því eru tvær lausnir: að skipta um stefnu og skipta um áhöfn. Að síðustu tek til máls og ræðismaður þingsins hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti. Á sama tíma og ótvíræð merki kólnun í hagkerfinu birtast okkur hvívetna hefur Seðlabanki Íslands tekið ákvörðun að hækka vexti 25 punkta til þess að sporna gegn verðbólgu. Og skiljanlega heyrast háværar kvartanir að hverju liðsinni þetta atvinnulífinu, hvaða liðsinni felst í þessu inn í kjaraviðræður, að á sama tíma á hagkerfið er að kólna sé verið að hækka vaxtastigið í landinu. Og það eru mjög skiljanlegar kvartanir. En við ættum kannski að beina þeim að okkur sjálfum.
en ekki Seðlabankanum. Því að Seðlabankinn starfar eftir lögum sem honum eru sett hér í þessum sal að fylgja 2,5% verðbólgumarkmiði. Það verðbólgumarkmið hefur verið rofið og Seðlabankinn hefur engin önnur úrræði heldur en að hækka vexti. Og gerir það í hálfgerðum afsökunartón af því að bankinn átti sig alveg leið á þeirri stöðu að það hefur verið að hækka vaxtastig ofan í kólnandi hagkerfi. Þetta er ekkert nýtt. Við höfum alltaf séð þessa sömu sveiflu áður. Þegar krónan veikist, þá hækkar verðbólgan og Seðlabankinn hækkar vexti. Þetta gerist líka hér á árunum 2008 til 2010. Þetta gerist líka hér á árunum 2001 til 2003. Á sama tíma á hagkerfið okkar, atvinnulífið þurfti á örvun að halda frá Seðlabankanum, bar Seðlabankanum skylda til þess að hækka vexti af því það lög Alþingis sem segja honum að svo ber honum að gera. Við ættum kannski að kvarta aðeins minna yfir Seðlabankanum og taka höndum saman hér í þingsalnum að breyta þessari peningastefnu. Því að hún alveg augljóslega ekki að virka, árangurinn afleitur, verðbólga hefur verið hér langtum hærri heldur en í nágrannalöndum okkar, vaxtastig langtum hærri heldur en í nágrannalöndum sömuleiðis. En við skulum líka alveg átta okkur á því að vaxtahækkun Seðlabankans í morgun í boði Alþingis, ekki Seðlabankans. Umræðum störf þingsins lokið. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti. Í störfum þingsins hér áðan sakaði hv. þingmaður Páll Magnússon annan hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson meðal annars brigslyrði fyrir að hafa að sögn þingmannsins með leyfi forseta þjófkennt annan þingmann. Hv. þingmaður lagði til við forseta að víta beri hinn hv. þingmanninn Björn Leví Gunnarsson fyrir þessa háttsemi. Hið rétta að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson hefur sent inn erindi til forsætisnefndar þar sem hann óskar þess að nefndin taki afstöðu til þess hvort að hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson hefur brotið á reglum forsætisnefndar starfskostnað þegar hann sóttist eftir óvenju háum greiðslum fyrir aksturskostnað á liðnum árum. Þetta formlega rétt ferli þegar rökstudd grunur óeðlilegar endurgreiðslur starfskostnaðar. Þessu sagði hv. þingmaður frá opinberlega og hefur hann til þess fullt málfrelsi, rétt eins og við öll hér. Rétt ferli til þess að óska eftir því að forseti víti annan væri þá mögulega líka að leita til forsætisnefndar sem getur sagt til það og biðja við hv. þingmenn líka að virða við aðra hv. þingmenn að ætli þeir sér að hjóli þá í störfum þingsins að þeir bjóði þeim að vera til andsvara eins og hefð til hér á þessu þingi. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og ræðir störf þingsins. Fundarstjórn forseta, fyrirgefið. Rétt skal vera rétt. Virðulegur forseti, fyrir rúmi ári síðan lagði hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson fram frumvarp til breytinga á búvörulögum. Svo gerðist það nú í september að hv. þingmaður eftir samtöl við þingmenn Miðflokksins tilkynnti nefndasviði þingsins að hann hygðist leggja þetta mál fram aftur ásamt öðrum þingmönnum flokksins. Í umræðum hér í þingsal í lok október á þessu ári sagði Gunnar Bragi Sveinsson, hv. þingmaður, frá því að von væri á þessu máli. Fáeinum dögum síðar, nú 5. nóvember, birtist svo þingmál, frumvarp breytingar á búvörulögum, 338. mál, sem nánast orðrétt frumvarp hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar, nema hvað hann ekki skráður fyrir því. Þó við séum að sjálfsögðu fegin að fá stuðningsmenn við þau mál sem við leggjum fram, virðulegur forseti, telur þá hæstv. forseti að þetta sé eðlileg málsmeðferð hér í þinginu? Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það nefnilega alveg með ólíkindum að þetta mál sé komið fram því við vorum búin að ræða það í þingflokki Miðflokksins að við myndum leggja fram þetta mál. Gunnar Bragi sendi póst á nefndarsvið 30. september og 25. október fer hann upp í ræðu og segir: ég hyggst leggja fram það frumvarp á ný. Þá vitnar hann til frumvarpsins sem hann var með áður, með leyfi forseta.
þar sem ég tek af allan vafa að sama eða svipað fyrirkomulag skuli gilda í kjötiðnaðinum. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í framhaldi þess sem hv. þingmaður Anna Kolbrún gat hér og hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þá vil ég bera saman hér 2 texta fyrir ykkur. Sá fyrri frá hv. þingmanni og frumvarpi hans sem hann lagði fram fyrir ári síðan, Gunnari Braga Sveinssyni. Í 2. grein segir: Þrátt fyrir ákvæði samkeppnislaga afurðastöðvum í kjötiðnaði heimilt að sameinast, gera samninga sín á milli samstarf, til að mynda verkaskiptingu og hafa með sér annars konar samstarf. Í texta Framsóknarþingmannanna hv. segir: Þrátt fyrir ákvæði samkeppnislaga afurðastöðvum í kjötiðnaði heimilt að sameinast og gera með sér samkomulag verkaskiptingu og hafa með sér annars konar samstarf. Seinni hluti texta hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar hljóðar svo: Leggja skal slíkan samning fyrir ráðherra landbúnaðarmála til upplýsinga. Og svo það texti Framsóknarþingmannanna, hann hljóðar svo: Leggja skal upplýsingar slíkan samning og samstarf fyrir ráðherra til upplýsinga. Þetta eru nánast eins textar og einhvers staðar hefur verið sagt að þetta væri ritstuldur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, já, ég kem hérna upp og mér það hvorki ljótt né skylt, en ég kem hérna upp út af þessu máli sem að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Sveinsson kom upp út af og það mér algjörlega fyrirmunað að þetta skuli fara svona, vegna þess að það svona siður fyrir því, að hefð fyrir því, að þegar að þingmenn taka mál sem hafa verið flutt áður að þá fá þeir góðfúslega leyfi eða láta viðkomandi vita að þeir hafi hug að flytja þetta mál og annað gera samning það eða ekki. En það alveg á hreinu að 25. október síðastliðinn þá tilkynnti Gunnar Bragi Sveinsson það hér í pontu að hann hygðist flytja þetta mál aftur, og þá voru þeir hv. þingmenn sem ætla að flytja þetta mál núna hér í salnum, þannig að þeim var þetta algjörlega kunnugt. Og vil ég bara segja það sem síðasti ræðumaður sagði hér áðan, að ég líti á þetta bara sem hálfgerðan stöld. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, allir vildu Lilju kveðið hafa. Þetta mál sem að Gunnar Bragi hafði framsögu með hér í fyrra, voru flestir eða allir frá þingflokki Framsóknarmanna á þessu, þannig að það var Framsóknarflokkurinn sem átti þetta mál. Ég held að Miðflokkurinn hafi engan einkarétt á þessari grein, þarna 71. grein, og hún unnin upp úr henni sem að kemur að snýra mjólkuriðnaðinum. Þannig að ég held að nú, þó að hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson hafi skipt kápu, þá held ég að þetta sé bara Framsóknarmál sem við höldum áfram með, og ég tek líka, þó að Gunnar hv. þingmaður hafi talað þetta í sinni ræðu, þá gerði það einnig hér hv. varaþingmaður Þórarinn Ingi Pétursson í sinni ræðu að við værum að vinna að þessu máli, þannig að þetta átti ekkert að koma neinum óvart. Hv. þingmaður Anna Kolbrún talaði það að þetta hefði verið rætt inn á þingflokksfundi Miðflokksins. Ég sit ekki þá fundi. Takk. Forseti vill leyfa sér að minna þingmenn á að ávarpa aðra eða nefna aðra þingmenn fullu nafni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, það lukkan yfir mér, ég þarf ekki að sitja þingflokksfundi Miðflokksins og get sér ekki sagt ykkur hvað fer fram þar. En ágæða hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir fór ágætlega yfir hvernig staðan er. Hér að ræða mjög gott Framsóknarmál sem þingflokkur Framsóknarflokksins stóð að. Fram hefur komið hvaðan greinin komin, og þetta tel ég bara vera mikið og gott mál og fínt að það sé komið fram. En svo getum við farið í alls konar slag hérna inni og nagg og tuð, og hæstv. forseti, ég get alveg tínt til mál sem hv. þingmenn Miðflokksins hafa verið að plokka út
af málaskrá sem við Framsóknarmenn teljum eiga okkur. En allt þetta gríðarlega gott mál og gott að fleiri tali fyrir þeim. Forseti leyfir sér að spyrja þá hvort að þurfa að ræða þetta svo mikið ef málinu er öll svona góð. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég sé nú í sjálfu sér enga ástæðu til þess að vera orðlengja mikið þetta mál hér, en finnst bara rétt að það komi fram að sú sem hér stendur og er annars flutningsmaður þess máls sem ræðir var erlendis á þeim tíma sem að Gunnar Bragi Sveinsson, hv. þingmaður, ræddi það hér í þingsal að hann ætlaði sér að flytja mál af þessu tagi, bara af því að þetta kom fram hér og það var ekki rétt að sú sem hér stendur hafi verið í þingsal, en hins vegar var hér, eins og einnig komið fram, Þórarinn Ingi Pétursson, varaþingmaður, sem lýsti því yfir að þingflokkur Framsóknarflokksins væri að vinna að slíku máli sem ég get staðfest að hefur verið gert frá því í september. Og ég er gríðarlega stolt af því að vera annar flutningsmaður þess máls og finnst í sjálfu sér ekki þurfa að ræða þetta hér frekar. Þá tekur til máls og ræðir fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, ég verð nú að segja að ég hef öllu minni áhyggjur af því. Hver eigi málið. Hugmyndin er jafn afleitt hvor sem kom með hana fyrst. Og það er auðvitað hægt að treysta því þegar kemur að Framsóknarflokkunum öllum að þegar horft er á verðþróun á mjólkurvörum annars vegar sem hefur hækkað talsvert umfram kjöt, að þá er auðvitað horft til þess að við hljótum að verða að afnema þá samkeppnislögin gagnvart kjötinu líka svo að það geti fengið að hækka til viðbótar eins og mjólkin hefur gert. Þetta finnst mér mjög sérstakt mál að komi hér upp og reyndar afleitt hugmynd að undanskilja heila atvinnugrein samkeppnislögum eins og hér er lagt til og mér þykir sorglegast að horfa upp á það hversu margir þingmenn hér í salnum virðast vera fylgjandi því, hvort sem að þeir eru í Framsóknarflokki 1, 2, 3 eða 4. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Forseti mælist til að menn fari ekki efnisumræður mál sem þegar hafa verið rædd hér og komin til nefndar. Já, herra forseti, satt best að segja verð ég að viðurkenna það að þetta mál, umrædda mál, sem fer þvert gegn neytendum, fer þvert gegn almennum samkeppnisreglum, myndi bara tínast í kerfinu. Ég var að vonast til þess að það myndi tínast einhvers staðar, hvort sem er hér í göngum eða í kerfinu einhvers staðar. En engu að síður að þá er þetta réttur þingmanna til þess að bera fram mál. Og það er líka réttur þeirra sem hafa verið fyrsti flutningsmenn, sami í hvaða flokki þeir hafa verið, að bera virðingu fyrir því hver er fyrsti flutningsmaður hverju sinni þegar málið er efnislega algjörlega það sama á milli þinga. Þannig að mér finnst þetta sjálfsögð og eðlileg athugasemd af hálfu Miðflokksins sem kom upp hér áðan, þó að ég sé algjörlega efnislega á móti frumvarpinu og boða mjög harða aðstöðu af hálfu Viðreisnar í þessu máli. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég ætla ekki að tala þetta sem allir hinir eru búin að tala nema það sem Þórhildur Sunna byrjaði að nefna, sem er það er ákveðin meginregla í þessum liði störf þingsins, sem við byrjuðum á hérna, að ef að þú vilt beina einhvers konar athugasemdum gagnvart öðrum þingmanni, að þá býður honum upp á að koma og tala á eftir þér. Þetta er regla sem hefur verið viðhöfð frá því að ég byrjaði hérna á þingi 2013. Ég hef séð Guðlaug Þór Þórðarson háttvirtan þá ráðherra koma hérna upp í ræðustól alveg æfur undir fundarstjórn forseta eftir störf þingsins vegna þess að honum var ekki boðað. Og þá fór Svandís Svavarsdóttir, háttvirtur þingflokksformaður Vinstri grænna, upp í ræðustól og afsakaði þetta. Ég hef líka séð Ragnheiði Ríkharðs sem þá var þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins koma upp í ræðustól og afsaka slíkt hið sama. Ef að við erum komin með einhvers konar aðrar reglur, þar að segja ef að það er önnur meginregla sem að Sjálfstæðisflokkurinn vil fara viðhafa hérna í störfum þingsins og brjóta þar af leiðandi þá hefð sem er góð svona meginregla að þú býður fólki að bregðast við ef þú ætlar að ganga harkalega gegn því hérna í ræðustól með nafni sem að Brynjar Níelsson gerði háttvirtur þingmaður gagnvart Birni Leví Gunnarssyni, að þá er bara ný regla komin, en þá skulum við hafa það skýrt.
Ekki samtal í salnum. Páll Magnússon gerði að þá er komin ný regla. Þá er það bara orðið þannig. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti. Þetta mál sem við ræddum fyrr, það er svona staðfesting á því að stefna Framsóknarflokksins er nú í aðalatriðum þar sem er kallað á ensku tungu með leyfi forseta copy-paste, nema eftir kosningar þá bætist delete við. En að því sögðu, herra forseti, að þá er þetta mál svo sem alveg ágætt og þó að menn reyna að eigna sér heiðurinn að því þá svo sem getum við alveg látið það laust því að aðalatriðið er að málið komi fram og að sjálfsögðu munum við náttúrulega styðja þetta mál sem að frá okkur er komið og reyna að fá það í gegnum þingi sem allra fyrst. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, hér hefur orðið einhver misskilningur. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir taldi að ég hefði verið að bera sakir á hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson. Það var ég alls ekki að gera. Ég tilgreindi bara þau ummæli sem hann hafði haft annan þingmann og liggja fyrir skrifleg, meðal annars á Facebook hv. þingmanns, þar sem hann þjófkenndi Þórhildur Sunna, hv. þingmaður. Þannig að hann lét nefnilega ekki við það sitja að beina erindi til forsætisnefndar Alþingis. Hann tók það sérstaklega fram á opinberum vettvangi að hann hefði ekki þjófkennt og enginn þingmaður Pírata hv. þingmann Ásmund Friðriksson fyrr en nú. Ég taldi enga ástæðu til að hér fyrirfram gera hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni grein fyrir því vegna þess að erindi mitt hér beindist að forseta þingsins og forystu þingsins. Ég sé að hv. þingmaður Þórhildur Sunna hefur beðið orðið. Ertu að bera á móti því að hv. þingmaður Björn Leví hafi þjófkennt hv. þingmann Ásmund Friðriksson? Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Já, herra forseti, þetta er svona svolítið eins og að horfa á sjónvarp með unglingi. Það er verið að svona skipta á milli rása, tvö mál í gangi. Ég ætla að vera á þeirri rásinni sem er að ræða deilur Framsóknarflokka og Miðflokks hver á mál. Og sú umræða minnir mig dálítið á lífið í Norðurbyggð 1B á Akureyri þar sem ég ólst upp með 6 systkinum og þó ég ætti í útistöðum út í bæ gjarnan við félaga mína að þá voru hvergi harðari rifrildin inn á heimilinu og kannski var það vegna þess að við systkinin voru svo lík þrátt fyrir allt. Og ég ætla að leggja það til að flokkarnir verði sameinaðir og þið megið kalla mig Salómon. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Hæstv. forseti, það er ágætt að geta nota grínið. Það er stundum notað þegar eitthvað þarf að fela eða enginn vill ræða. Ég saknaði svolítið ef að þetta er svona gott mál, af hverju eru ekki fleiri þingmenn Framsóknar á því? Úr því það er komið hér fram. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ef það er tillaga hv. þingmanns Páls Magnússonar það að forseti fari að ávíta hv. þingmenn fyrir það sem þeir láta falla á Facebook að þá minni hv. þingmann á að það myndi væntanlega ganga yfir sjálfstæðismenn líka og það væri mjög áhugavert beiting á þingsköpum, tel ég. En ég er ekki þess, en varðandi það sem hefur áður verið nefnt í sambandi við þá hefð á störfum þingsins, ef maður ætlar að gagnrýna þingmann, þá veitir maður honum færi á því að gefa svar. Nú á dögunum þá kom hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson hér upp í pontu, sagði Linnu litla, sagði heila línu af hlutum sem eru ekki réttir, eru ósannir. Ég kom hér upp í pontu og leiðrétti hann og fyrir það hafði ég haft samband við hv. þingmann Ásmund Friðriksson og boðið honum færi á því að koma hér og tala eftir mér sem og hann gerði og reyndar endurtók eitthvað sem ég taldi mig hafa leiðrétt í fyrir ræðu. Það er svo sem önnur saga. Þetta er almenn kurteisi finnst mér. Og hér hafa Píratar unnið þannig. Mér finnst það ekki alveg sanngjarnt að heyra það frá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins að þeir ætla að fara að predika yfir þingmönnum Pírata það hvernig að koma fram með aðra þingmenn. Þannig að hérna leyfum við fólki að svara fyrir sig í það minnsta. Hér sem og á Facebook meðan í mann.
Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Hæstv. forseti, ég ætla bara að segja það að því að þetta er að vera svona skemmtilegt hérna að ég man eftir því þegar það var á sjónum einhvern tímann að það var svo gott í matinn og það var súpukjöt og fullt af kjötbitum á borðinu að þá gerði það sumir að þeir hræktu á bitann á fatinu sem er ætlað að borða svo að einhver aðrir tækju þá. Og þetta datt mér í hug áðan þó að það hef ekki verið hrækt á þetta mál að mér finnst að það eigi að bera í hafa virðingu fyrir því sem hefur verið hefð hérna á þinginu að þau mál sem hafa verið flutt áður sé borin undir þann sem hefur flutt það ef einhver annar ætlar að endurflytja það. Þetta er ekkert efnislegt hvað þetta mál er, heldur bara að þessi hefð sé höfð í heiðri. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, þann 12. júní síðastliðinn hét ég forseta því að ætla ekki að orðlengja þetta en verð því miður að svíkja það. Af því að það er svo freistandi þegar fólk fer að tala um það hvernig við getum horfið frá einnota-samfélaginu og farið yfir í fjölnota. Og ég ætla að vitna í sjálfum mig með leyfi. Ég held að Framsóknarflokkarnir tveir þurfi að fara í eitthvað sáttamiðlunarferli og gera út forræði við þessum málum sem þeir keppast við að tala fyrir. En ég ætla ekkert að orðlengja það. Það er alltaf sárt þegar leiðir skilja. Maður finnur það í þessum sal. Við höfum öll gengið í gegnum missi og ástarsorg og það gliðnar oft á milli vina. En ég kannski mælist til þess að forseti athugi það hvort sé hægt að koma á einhverju ferli á milli Framsóknarflokks 1 og 2 til þess að við börnin þurfum ekki að fylgjast með foreldrunum rífast allt of oft hér í þessum sal. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, hún er orðin svolítið þreytt þessi hefðar því virðist sem er að myndast meðal sjálfstæðismanna að krefjast þess sýknt og heilagt í störfum þingsins eða í fundarstjórn forseta að forseti víti þingmenn Pírata fyrir eitt eða annað. Mig þar með talda og hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson meðal annars. Ég hvet hv. þingmann Sjálfstæðisflokksins til þess að taka sjálfa sig og orð sín alvarlega og fara þá bara með þetta alla leið og sendi erindi til forsætisnefndar þar sem þetta á heima og hægt að góla hérna endalaust að forseti eigi að gera eitt og annað. Sendið bara kæru eins og við gerum gagnvart hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegur forseti, hæstv. forseti hefur þegar tilkynnt að honum leiðist þessi umræða fundarstjórn forseta, en ég bar upp spurningu við hæstv. forseta hérna áðan og ef hann vildi svara henni fyrir mig þá gætum við nú klárað þetta býsna fljótt. Þetta er ekki neitt stórkostlegt vandamál. Ég vildi einfaldlega fá svar við þessari einföldu spurningu. Það er óþarfi að þeir þingmenn sem í hlut eiga reyna að slá þessu upp í einhvað gagnfræðaskóla sprell eða þingmenn hv. Vinstri grænna komi hér upp í sinni vanabundnu viðkvæmni fyrir gagnrýni á Framsóknarflokkinn sinn minnsta bróður. Það eina sem ég vil vita, virðulegur forseti, er þetta eðlilegt fyrirkomulag að hans mati að þegar þingmaður er búinn að leggja fram mál sitt, þegar hann er búinn að tilkynna hann hyggist leggja það fram aftur, búinn að skila því til þingsins, að þá sé mál, sams konar mál með sama texta frá öðrum þingmönnum tekið fram yfir í dagskrá þingsins. Þetta er það eina sem ég langaði að vita, virðulegur forseti. Þar fyrir utan þurfum við ekki að hafa þessu verulegar áhyggjur og fögnum því að sjálfsögðu ef sem flestir þingmenn eru reiðubúnir til þess að styðja málið. Megi það vera til þess að stytta þessa umræðu sem er svo sem getur ekki öllu lengri því að flestir hafa talað tvisvar. Það vill forseti ósköp einfaldlega benda á hið augljósa í tilvikum sem þessum að þingmál eru tekin til bókunar í þeirri röð sem þeir berast og fá númer samkvæmt því. Réttur þingmanna til að leggja fram þingmál og flytja mál er óskertur og hann verður ekki af þeim tekinn. Hitt er ljóst að það er góð venja að láta þess getið í þingmálum ef þau eru einhverju leyti byggð á eða fylgja fordæmi eldri þingmálum og er það þá gjarnan fært í bókar í greinargerð slíkra mála að málum af þessu tagi hafið áður verið hreyft. Þetta er svona hin einfalda nálgun í þessum efnum
sem ég myndi telja góða reglu í sambandi við framlagningu og vinnslu þingmála. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, í þetta sinn langar mig að ræða hitt málið sem er hérna til umræðu. Á 145. þingi, held ég alveg örugglega, þá lagði ég fram frumvarp það að sveitarstjórnir skyldu ekki vera lengur skyldar til að veita trúfélögum ókeypis land. Björt framtíð hafði lagt sama frumvarp fram á sama þingi og mér var kunnugt það, en greinargerðin var allt öðruvísi, enda frumvarp einfalt, 5. grein út. En ég ákvað að leggja það samt fram, vegna þess að ég vildi skilja eftir með greinargerðina sem mér fannst miklu merkilegri hjá mér auðvitað. Upp úr þessu varð ágreiningur, eðlilega, og ég baðst afsökunar á þessu og hef síðan tafið mér annað verklag, og það gerist nýlega til dæmis að við fyrirspurn verðtryggingu sem var byggð á fyrirspurn hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar, að í stað þess að leggja mína einfaldlega fram á þess að spyrja konunga prest, þá fór ég til hv. þingmanns, við ræddum málin og við lögðum hana fram saman. Og við getum hérna, og sömuleiðis afnám skerðinga ellilífeyris almannatrygginga vegna atvinnutekna. Það er mál sem að Píratar unnu að bæði í kosningabaráttu, skrifuðu greinar og greindu og kölluðu eftir upplýsingunum sem það mál byggir á. Við fögnum því bara að það sé lagt fram að öðrum flokki. Þegar allt kemur til alls, þá er þetta alltaf spurning mannleg samskipti og kurteisi. Það er engar reglur sem við getum haldið í hérna. Hérna verðum við að finna út úr því hvernig við komum fram með hvort annað, með þeim skilningi bæði að leyfa fólki að njóta þess sem það hefur áorkað sjálft, en líka að gera okkur grein fyrir því að við erum öll sjálfstæðir þingmenn með okkar eins sjálfstæða vilja. Þetta fer ekki alltaf vel og heim saman, en eina leiðin til þess að gera þetta er með að fólk tali saman. Það er ekki hægt að leysa þetta með reglum. Þá tekur til máls 89. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil koma hér í tilefni af orðum hæstvirts forseta. Ég hef ekki litið þannig á að hér sé sama málið að ræða. Það eru málið sem var flutt hér árið 2017, þá var ég ekki á þingi og þekki það mál í rauninni lítið, en yfirheiti þess var útflutningsskylda á lambakjöti. Það vill hins vegar þannig til að ein greinin í því máli byggir á sömu lagagrein í búvörulögunum og það frumvarp sem að ég er flutningsmaður ásamt Höllu Signýju Kristjánsdóttur, og vegna þess að það byggir á sömu greininni þá eru þær línur samhljóða. Hins vegar er greinargerðin alls ólík. Til máls tekur fundarstjórn forseta 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég gat ekki stillt mig að nota tækifærið til þess að benda á að þessi tvö mál sem eru rædd hér undir liðnum fundarstjórn forseta eru að einu leyti keimlík. Og ég ræddi þetta í störfum þingsins í gær að kerfið svokallað er ekki til, heldur eingöngu til fólk og reglur, og svo er fólk að beita reglunum, ýmist gegn öðrum eða í þágu annarra. Stundum kemur það vel út, stundum illa út, en í lok dags þá erum við öll mannleg. Og það er full ástæða til í báðum þessum málum að við reynum að nýta leikreglunar á sanngjarnan og heiðarlegan hátt í þágu hvers annars og uppbyggilegan hátt í þágu samfélagsins, og að reyna alltaf að líta til hins mannlega vegna þess að við erum jú öll mannleg. Forseti vill svo að það sé niðurstaða þessar umræðu að þingmenn séu allir mannlegir, og það er gengið til atkvæða. Tekið fyrir annað dagskrármálið, ársreikningar, stjórnarfrumvarp, 139. mál á þingskjali 139, nefndarálit á þingskjali 355, framhald annarrar umræðu, atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði fyrstu grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Allir hv. þingmenn náðu að greiða atkvæði. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú senn.
Atkvæðagreiðslunni er lokið. Fyrsta grein er samþykkt með 45 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 355 töluliður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd að á eftir 1. grein komi ný grein sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði og er ný grein þar með ákveðin. Í nefndaráliti á þingskjali 355 töluliður 2 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 45 atkvæðum. Er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna? Þess þarf ekki, enda er breytingartillagan samþykkt með 45 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 2. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið, 2. grein svo breytt er samþykkt með 46 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið, 3. grein er samþykkt með 46 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og að frumvarpið gangi nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, vörugjöld af ökutækjum, eldsneyti og fleira, stjórnarfrumvarp 162. mál á þingskjali 163, nefndarálit á þingskjali 359, framhald 2. umræðu og atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 359 töluliður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið, breytingartillagan er samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið, 1. grein svo breytt er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 359 töluliður 2-4 eru breytingartillögur frá efnahags- og viðskiptanefnd við 2. til og með 4. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan þær tillögur. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið, breytingartillögurnar eru samþykktar með 49 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 4. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 4. grein svo breyttar eru samþykktar með 49 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði 5. til og með 8. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. 5. til og með 8. grein eru samþykktar með 49 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar. Stendur hér, þannig að væntanlega verður óskað eftir því að málið gengi til nefndar og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið, endurskoðendur og endurskoðun. Stjórnarfrumvarp 312. mál á þingskjali 365, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um endurskoðendur og endurskoðun á þingskjali 365, mál nr. 312. Með frumvarpinu er lögð fram ný heildarlög um endurskoðendur og endurskoðun. Með nýjum heildarlögum er stefnt að því að gera lögin skýrari varðandi kröfur til endurskoðenda, auka gagnsæi og fyrirsjáanleika þeirra krafna sem gilda um endurskoðendur og auka óhæði endurskoðenda og hlutlægni þeirra í verkefnum sem þeir sinna. Með frumvarpinu eru meðal annars innleidd Evróputilskipun nr. 2014/56 breytingu á tilskipun 2006/43 lögboðna endurskoðun ársreikninga og samstæða reikningsskila og reglugerð 537/2014 sérstakar kröfur í tengslum við lögboðna endurskoðun á einingum tengdum almannahagsmunum. Í frumvarpinu er áhersla lögð á að endurskoðendur skuli rækja störf sín í samræmi við góða endurskoðunarvenju og fjallað nánar hvað felist í góðri endurskoðunarvenju.
Kveðið er ítarlegar á í frumvarpinu hvernig vinnu endurskoðenda og starfsemi endurskoðunarfyrirtækja skuli háttað. Endurskoðun skal fara fram í endurskoðunarfyrirtæki sem hefur starfsleyfi og er skráð í opinbera endurskoðunarskrá. Lagt er til að gerðar séu ríkari kröfur á endurskoðunarfyrirtækin, veitingu starfsleyfis og innlögn starfsleyfa. Í frumvarpinu eru gerðar ítarlegri kröfur varðandi óhæði endurskoðenda en óhæði endurskoðandans er ein mikilvægasta stoð í starfi hans. Endurskoðandi þarf að vera óháður viðskiptavini sínum í reynd og ásýnd. Opinbert eftirlit með endurskoðendum og endurskoðunarfyrirtækjum er styrkt og lagt er til í frumvarpinu að eftirlit með endurskoðendum og endurskoðunarfyrirtækjum fari til Fjármálaeftirlitsins. Eftirlit með endurskoðendum og endurskoðunarfyrirtækjum skal vera öflugt og áhættumiðað og er Fjármálaeftirlitinu fengnar ríkari valdheimildir til að beita viðurlögum með það fyrir augum að hindra og koma í veg fyrir brot gegn gildandi reglum í tengslu við endurskoðunarþjónustu sem endurskoðendur og endurskoðunarfyrirtæki veita. Sérstök áhersla og ríkari kröfur eru gerðar til endurskoðenda og endurskoðunarfyrirtækja sem endurskoða einingar tengdar almannahagsmunum og eru með frumvarpinu innleidd reglugerð Evrópusambandsins 537/2014 sérstaka kröfur í tengslu við lögboðna endurskoðun á einingum tengdum almannahagsmunum. Vegna þess að einingar tengdar almannahagsmunum hafa umtalsvert vægi í opinberu tilliti sem kemur til af umfangi og flækjustigi starfsemi þeirra eða þeirra félaga sem þeir endurskoða, þarf að efla trúverðugleika og endurskoðara reikningsskila eininga tengdra almannahagsmuna. Er því gerðar ríkari kröfur til endurskoðenda og endurskoðunarfyrirtækja sem endurskoða slíkar einingar. Þar eru meðal annars gerðar enn ríkari kröfur til gagnsæis, til almennings og aukins áhættumiðaðs eftirlits með þeim endurskoðendum og endurskoðunarfyrirtækjum. Með tilliti þess verður að gera breytingar á núverandi eftirliti með endurskoðendum og endurskoðunarfyrirtækjum sem endurskoða einingar tengdar almannahagsmunum. Gagngera breytingar eru lagðar til á viðurlagaákvæðum laganna og aukin þau úrræði sem Fjármálaeftirlitið hefur til að bregðast við brotum endurskoðenda og endurskoðunarfyrirtækjum á lögum þá. Vinnuhópur með fulltrúum frá félagi löggiltra endurskoðenda, endurskoðendaráði og Fjármálaeftirlitinu komu að gerð frumvarpsins. Frumvarpið var sett í samráðsgáttina í lok september til kynningar og umsagnar. Í framhaldinu voru svo gerðar breytingar á frumvarpsdrögunum í samræmi við ábendingar sem bárust. Í frumvarpinu er lagt til að gildistaka laganna verði 1. janúar 2020. Hæstv. Forseti, að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu því lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, það er stjórnarfrumvarp, mál nr. 314 á þingskjali 367, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til nýrra heildarlaga aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Það var nauðsynlegt að fara í heildarendurskoðun á gildandi lögum þar sem að þau hafa ekki uppfyllt þær lágmarkskröfur sem gerðar eru á alþjóðavettvangi, líkt og úttekt alþjóðlega framkvæmdahópsins FATF sýndi, en skýrsla úttekt hans á vörnum Íslands gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka var birt 7. apríl síðastliðinn. Kannski rétt að útskýra þennan framkvæmdahóp eða fara í örfáum orðum aðeins yfir tilurð hans, en þessi FATF-hópur sem með leyfi forseta kallast á ensku Financial Action Task Force og er ávallt vísað til sem FATF, var stofnað á fundi leiðtoga 7 helstu iðnríkja heims í París í júlí 1989. Hlutverk hópsins er að vinna að aðgerðum til að koma í veg fyrir að fjármálakerfið sé misnotað í þeim tilgangi að koma illa fengnu fé í umferð og baráttu gegn fjármögnun hryðjuverka. Ísland gekk til samstarfs við FATF í september 1991 og með inngöngu sinni skuldbatt Ísland sig til þess að samræma löggjöf og starfsreglur að tilmælum FATF.
en FATF eru sem sagt leiðandi á alþjóðavísu og byggja peningaþvættistilskipanir Evrópusambandsins á tilmælum FATF-hópsins. Hlutverk og starfssvið FATF skiptist í þrennt. Í fyrsta lagi að semja tilmæli fyrir aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Í öðru lagi að leggja mat á aðgerðir ríkja við innleiðingu tilmælanna og í þriðja lagi rannsaka og læra að þekkja aðferðir þeirra sem stunda peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Tilmæli FATF eru 40 talsins og var fylgni Íslands við þau könnuð í skýrslunni sem ég vísaði til hér fyrr í ræðu minni, auk þess sem skilvirkni við framkvæmd þeirra var athuguð. Hafi Ísland ekki brugðist með fullnægjandi hætti við athugasemdum sem komu fram í skýrslu FATF í júní á næsta ári er hætta á því að Ísland verði sett á lista yfir áhættusöm ríki. Í því felst að á alþjóðavettvangi verði varað við viðskiptum við íslenska aðila nema að undangenginni aukinni áreiðanleikakönnun auk þess sem það getur haft áhrif á lánshæfismat íslenskra fyrirtækja sem og íslenska ríkisins. Frumvarp það sem ég mæli hér fyrir er því hvort tveggja í senn viðbrögð við áðurgreindri skýrslu FATF og innleiðing á 4. peningaþvættistilskipun Evrópusambandsins sem frá árinu 2015 og einnig á völdum ákvæðum úr 5. peningaþvættistilskipun Evrópusambandsins sem frá þessu ári. Ákveðið hefur verið að 4. peningaþvættistilskipunin sem samþykkt var á þessu ári verði tekin upp í EES-samninginn þann 5. desember næstkomandi. Virðulegi forseti, meginefni frumvarpsins byggir á grunni gildandi laga og uppsetning þeirra er að mörgu leyti óbreytt. Það eru áfram skilgreindir þeir aðilar sem eru tilkynningaskyldir en undir þá aðila fellur sú starfsemi og starfsstéttir sem helst geta verið misnotaðar til að þvætta fé. Þessum aðilum er skylt að framkvæma áreiðanleikakönnun á viðskiptamönnum sínum og tilkynna til peningaþvættisskrifstofu vakni grunur hjá þeim að fjármuni eða viðskipti megi rekja til refsiverðrar háttsemi. Og með peningaþvættisskrifstofu er ég þá að vísa til skrifstofu fjármálagerninga lögreglu eins og þetta frumvarp vísar til. Tilkynningarskyldum aðilum er jafnframt skylt að hafa til staðar viðeigandi kerfi og ferla til að greina grunnsamleg viðskipti eða færslur og varðveita gögn viðskiptasambönd sín með traustum hætti í ákveðinn tíma. Þá er þeim jafnframt skylt að sjá til þess að starfsmenn hljóti reglulega viðeigandi þjálfun og endurmenntun í aðgerðum gegn peningaþvætti og fjármögnun. Hlutverk eftirlitsaðila er að hafa með höndum stjórnsýslueftirlit með tilkynningarskyldum aðilum en í því felst að tryggja að þeir hafi til staðar viðeigandi kerfi og ferla og framkvæmi áreiðanleikakannanir og sinni öðrum skyldum sem á þeim hvíla samkvæmt lögum. Helstu breytingar á gildandi lögum samkvæmt þessu frumvarpi sem ég mæli hér fyrir má skipta í 6 hluta og ég ætla þá að víkja stuttlega að þessum 6 hlutum. Í fyrsta lagi eru ákvæði einstaklinga í áhættuhópi vegna stjórnmálalegra tengsla gerð ítarlegri en í gildandi lögum og munu taka jafnt til innlendra sem erlendra aðila. Með einstaklingum í áhættuhópi vegna stjórnmálalegra tengsla er átt við aðila sem eru í áhættuhópi vegna stöðu sinnar. Hér er meðal annars átt við þjóðhöfðingja, ráðherra, þingmenn þá alla sem hér alla jafna sitja í þessum sal og dómara. Tilkynningarskyldum aðilum er gert skylt að hafa til staðar aðferðir eða kerfi til að greina hvort að viðskiptamaður þeirra teljist í áhættuhópi vegna stjórnmálalegra tengsla og ef svo ber þeim að framkvæma aukna áreiðanleikakönnun í samræmi við ákvæði laganna. Í annan stað er lagt til að ákvæði raunverulega eigendur verði gert ítarlegra og fjallaði verði hver telst vera raunverulegur eigandi fjárvörslusjóða og sambærilegra aðila. Raunverulegur eigandi telst hver sá einstaklingur eða einstaklingar sem í raun eiga eða stjórna lögaðila í gegnum beina eða óbeina eignaraðild að meira en 25% hlut í lögaðilinu, ráða yfir meira en 25% atkvæðisréttar eða teljast á annan hátt hafa yfirráð yfir lögaðila. Undanskildir eru lögaðilar sem skráðir eru á skipulegum markaði. Í þriðja stað er gerð tillaga að öllum opinberum aðilum verði skylt að tilkynna skrifstofu fjármálagreininga lögreglu, þar að segja, oft eru kölluð peningaþvættisskrifstofu, grunsamleg viðskipti. Mikilvægt er að kveðið sé á þetta í frumvarpinu svo ekki sé vafi á að slík tilkynningarskylda
víki þagnarskyldu stjórnvalda til hliðar. Í 4. lagi er gert ráð fyrir því að efla til muna samhæfingu, samvinnu og yfirsýn stjórnvalda með því að leggja til að skipun og hlutverk stýrihóps aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka verði lögfest. Í stýrihópnum eiga sæti fulltrúar þeirra stjórnvalda sem eiga aðkomu að málaflokknum og til að gera stjórnvöldum kleift að vinna að markmiðum laganna er lögbundinni þagnarskyldu aflétt milli fulltrúa í stýrihópi. Þó er áréttað að þagnarskylda hvíli á þeim aðilum sem móttaka þagnarskyldar upplýsingar og gögn. Gert er ráð fyrir því að verkefni stýrihópsins muni til viðbótar við yfirsýn og stefnumótun, meðal annars lúta að áætlanagerð og þátttöku við gerð áhættumats, gefa út leiðbeiningar, viðvaranir og sinna fræðslu, hvort sem er til tilkynningarskyldra aðila, opinberra aðila eða almennings málaflokkinn. Enn fremur er gert ráð fyrir því að stýrihópurinn hafi reglulegt samráð, hvort sem er við opinberra aðila, tilkynningarskylda aðila eða aðra hagsmunaaðila og upplýsi viðeigandi aðila helstu hættur tengdar málaflokknum þegar tilefni er til. Í 5. lagi er gerð tillaga að allir tilkynningarskyldir aðilar sæti eftirliti en hingað til hafa til dæmis lögmenn og happdrætti ekki sætt eftirliti. Þá er jafnframt lagt til að eftirlit með öðrum en þeim sem falla undir eftirlit fjármálaeftirlitsins verði á einum stað í stað þess fyrirkomulags sem nú er í gildi þar sem eftirliti er skipt á milli Neytendastofu, eftirlitsnefndar fasteignasala og endurskoðendaráðs. Verði frumvarpið samþykkt mun þetta eftirlit færast yfir til ríkisskattstjóra. Markmið breytinganna er að tryggja að allir tilkynningarskyldar aðilar lúti eftirliti og þá leið sambærilegu eftirliti. Er það talið til verulegs hagræðis að sameina allt eftirlit að undanskildum þeim aðilum sem falla undir eftirlit fjármálaeftirlitsins á einn stað, bæði hvað varðar samræmi við eftirlit og uppbyggingu sérfræðiþekkingar. Að lokum er lagt til að horfið verði frá því að brot gegn lögunum varði sektum eða fangelsi. Sektarmeðferð er flókið og hægfara ferli sem krefst atbeina dómstóla. Því er lagt til að vikið verði frá þessu og þvingunar- og viðurlagaúrræði færð alfarið í hendur eftirlitsaðila með heimildum til að beita dagsektum, stjórnvaldssektum, birtingu viðurlaga og í alvarlegri tilvikum brottvikningu æðstu stjórnenda eða afturköllun starfsleyfa. Almennt er skilvirkara að stjórnvöld beiti stjórnvaldsviðurlögum en að þau beri mál undir dómstóla, enda í lykilstu aðstöðu til að meta hvar þurfi að bregðast við á skilvirkan hátt til þess að halda uppi lögum. Telji tilkynningarskyldur aðili að hann hafi að ósekju verið beittur stjórnsýsluviðurlögum, getur hann leitað auðvitað eftir sem áður eftir ógildingu þeirri ákvörðun hjá dómstólum. Því sé haldið til haga þá eru auðvitað engin mál undan dómstólum tekin. Virðulegur forseti, ég hef þá gert grein fyrir helstu atriðum frumvarpsins og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis til þóknanlegrar meðferðar og annarrar umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis og veitir andsvars Már McCarthy. Herra forseti, af mjög fljótri yfirferð þá sýnist mér þetta frumvarp geta gert marga góða hluti, en mig langar til þess að velta aðeins upp vegna þess að nú er tilfellið að peningaþvætti á heimsvísu er ekki lengur bara að gerast innan einstakra ríkja heldur á það í meira og meira mæli sér stað yfir landamæri og þá oft í gegnum svokölluð skattaskjól sem eru í rauninni ekki alltaf einleg skattaskjól heldur oft eru þau bara með það mikið ógagnsæi að það er auðvelt að fela eignir og koma þannig peningum í eitthvað þvætti á þannig hátt. Og ég hef lagt til þingsályktunartillögu það að fyrirtæki sem eru með starfsstöðvar í löndum sem eru í svokölluðum skattaskjólum eða lágskattaríkjum verði falið að greiða ákveðið gjald, eftirlitsgjald, vegna þess að það er aukin flækja sem tengist því að fylgjast með starfsemi þessara fyrirtækja. Og mig langar til þess að spyrja dómsmálaráðherra því hvort að það væru einhver rök fyrir því eða rök gegn því að taka upp svipaða nálgun í þeim tilfellum þar sem að aðilar sem eru á Íslandi sem eru eftirlitsskyldir samkvæmt þessu frumvarpi eru með einhvers konar starfsemi í þessum lágskattaríkjum eða skattaskjólum eða þessum ógagnsæju ríkjum eða ríkjum sem eru á þessum lista yfir áhættusöm ríki sem ráðherra nefndi.
hvort við gætum tekið upp einhverja slíka nálgun til þess einmitt að bæði letja til slíkra starfsemi og áhættuna sem því fylgir, en jafnframt að fjármagna svolítið það aukna eftirlit sem er raunverulega aðkallandi þegar slíka aðila er að ræða. Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég þakka hv. alþingismanni fyrir andsvarið. Nú er rétt að halda því til haga að þannig háttar þetta til þennan málaflokk þótt að dómsmálaráðherra fari með eftirlit með peningaþvætti, þá er þetta hins vegar málaflokkur sem heyrir undir fjármálaráðherra alla jafna, þar að segja flestar þessar stofnanir sem ræðir heyrir undir fjármálaráðherra, fjármálaráðuneytið, og eins og skattheimtan gerir. Hv. þingmaður fullyrðir reyndar að það sé meira og hægara vik að hafa eftirlit með höfuðstöðvum sem staðsettar eru í tilteknum ríkjum sem hann nefnir sem lágskattaríki. Nú hefur verið mikil alþjóðleg vakning það sem menn hafa viljað kalla skaðsemi slíkra ríkja í samkeppni við önnur ríki, og það hefur verið bara á síðustu misserum og árum, en einkum misserum, hefur verið aukið mjög á samstarf ríkja hvað skatteftirlit á milli landamæra hvað það varðar. Og ég er ekki viss það, kannski er hv. þingmaður einhverjar tölur við það, að eftirlitinu sé eitthvað, það sé erfiðara að haga því gagnvart þeim ríkjum sem á annað borð eru í samstarfi við önnur ríki skatteftirlit, og þeim hefur fjölgað mjög. Og samanber líka þessi, og einnig þau sem hafa verið skilgreind sem lágskattaríki. Þannig að menn hafa nú alveg greiðan aðgang að upplýsingum í skattalegu tilliti, eða þar að segja til þess að í þeim tilgangi hafa uppi skatteftirlit, þá hafa menn verið miklu samstarfi við þessi ríki líka. Og það sem hv. þingmaður er kannski í rauninni að leggja til er auka skattur á bara fyrirtæki eða einstaklinga sem að kjósa að vera með einhvers konar skráningar í þessum ríkjum. Ég er svo sem fyrirfram kannski efins að það gæti nú staðist, en eftirlitið með þessu, hvað þetta frumvarp varðar, þá kallar það bara á hefðbundið eftirlit bara með fleiri aðilum en nú er gert. Ég held að menn ættu að sjá hvernig það reynist í framkvæmd áður en menn setja frekari þröskulda þar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nú vill hann til að mitt síðasta starf áður en ég fór inn á þing snerist að einhverju leyti rannsóknir á peningaþvætti, og það eru ákveðin mynstur sem að þeir sem skoða þessi mál sjá á heimsvísu. Það er til dæmis, ég hef aldrei séð peningaþvættismál yfir milljarði dollara sem að fer ekki í gegnum London. En jafnframt eru iðulega tengsl við lönd eins og Eyjuna Mön, eins og Belize, eins og Panama, þar sem að eru mjög takmarkaðar upplýsingar fyrir hendi. Að vísu Panama hefur bætt sitt ráð töluvert á undanförnum 2-3 árum, en það eru lönd þar sem er ekki hægt að fá upplýsingar það sem er í gangi, og það þessi lönd eru beinlínis að gera út á það að veita fólki leynd til þess að það sé auðveldara að stunda peningaþvætti og líka, og það eru þessi lönd sem ég er að hugsa ekki löndin sem við erum í einhverju samstarfi upplýsingaflæði við. En mig langar samtalið að spyrja út af því nú var í frumvarpi í vor sem var samþykkt og innleiddi nokkur atriði sem að tengist í rauninni þessu frumvarpi, og það var ákveðin grunur í vor að þetta beindist fyrst og fremst gegn örfáum fyrirtækjum, en gott og vel. Það var alveg full ástæða til þess að samþykkja það frumvarp. En ég velti fyrir mér í því samhengi hvort að það sé einhver tölfræði til staðar, einhvers konar upplýsingar eftirlit, árangur af því að reyna að stöðva peningaþvætti, einhvers konar mat á því hversu mikið umfang er af peningaþvætti og eftir hvaða leiðum það er. Vegna þess að nú er öllum ljóst að það er mikið peningaþvætti stundað á heimsvísu. Ég man nú ekki í skyndingu hversu stór upphæðin er, en hún hleypur á trilljónum dollara árlega.
En til þess að geta metið árangur þessara laga þá þurfum við svolítið að vita hversu mikið umfangi hér og hvernig gengur hlutfallslega miðað við stærð vandans að glíma við hann. Þá svarar andsvari síðar að sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, mér datt nú bara líka í hug varðandi þá fyrirspurn sem kom í fyrra andsvari hv. þingmanns að nefna það að þegar menn að hugleiða það að skattleggja einhverjar höfuðstöðvar eða fyrirtæki sem með höfuðstöðvar í einhverjum öðrum löndum, þá tengist það nú líka auðvitað skattalegri heimilisfesti, þannig ég ekki viss að gangi upp að eitt ríki hafi forræði á því að skattleggja eða setja eitthvað gjald á einhver fyrirtæki sem eru með heimilisfesti annars staðar. En allt að einu, hv. þingmaður víkur líka að mögulegu umfangi á peningaþvætti eða því sem að þetta frumvarp lýtur að hér á landi. Og menn hafa nú metið það sem svo að það sé engin ástæða til þess að ætla að umfangi á Íslandi sé eitthvað minna eða miklu meira heldur en í þessum löndum sem við kannski helst berum okkur saman við. Ég veit ekki, það engar tölur til það. Það væri nú kannski frekar hægt að færa fyrir því rök að það væri kannski eitthvað minna hér heldur en kannski á Norðurlöndunum. En það er ómögulegt að fullyrða nokkuð það. Ég vil nefna það líka að í tengslum við þessa löggjöf, því að þetta ekki löggjöfin sem að grípur öll tilvik í kjölfarið á þessu frumvarpi eða verði það að lögum, þá þarf í kjölfarið að endurskoða marga lagabálka sem að heyrir undir mörg eða nokkur ráðuneyti að minnsta kosti. Og ég veit það að til dæmis í atvinnuvegaráðuneytinu hafinn undirbúningur að löggjöf sem lýtur að raunverulegum eigendum. Það skiptir máli. Þannig að ég vil bara nefna það svona kannski í lokin þessu andsvari að málinu ekki lokið. Þetta er ekki eina löggjöfin varnir gegn peningaþvætti á Íslandi, heldur þarf að skoða mjög marga lagabálka en hins vegar með hliðsjón af þessu frumvarpi sem vonandi verður að lögum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, eftir að hafa rétt skoðað frumvarpið mjög lauslega þá sýnist mér það vera til mikilla bóta. Það eigum við eftir í hv. efnahags- og viðskiptanefnd að fara í gegnum það vandlega og spyrja þá spurninga sem að kannski gestir hafa þá undirbúið sig fyrir að veita svörin við. En mig langar samt til að spyrja hæstv. ráðherra út í úttekt alþjóðlega framkvæmdahópsins sem að skammstaðar hér FATF og lauk í febrúar núna á þessu ári og leiddi til alls konar athugasemda og sýndi fram á ýmsa veikleika og einhver leyti þá hér brugðist við þeim. En ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvenær var síðasta úttekt? Er einhver önnur sem var búið að gera og voru þá athugasemdir sem var ekki brugðist við eða hvernig staðan á því að það aðeins talað þessa úttekt sem hófst á árinu 2017 og lauk núna í febrúar 2018 og þar sem settar voru fram svo margar alvarlegar athugasemdir og tekið fram hér í greinargerð með frumvarpinu að Ísland sé nú í eftirfylgni hjá þessum hópi. Þá svarar andsvari hæstv. dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, þessi úttekt sem vísaði til í greinargerð með frumvarpinu og lauk fyrr á þessu ári, það var þriðja úttektin sem að gerð á íslensku regluverki að þessu leyti. Önnur úttektin þar á undan var gerð 2006 og Ísland hefur verið að vinna sig í gegnum þau tilmæli sem að þá var afrakstur þeirrar úttektar. En það er nú kannski ekki alveg sanngjarnt að bera það saman réttarástandið 2006 eins og það er í dag
Bæði hefur löggjöfin tekið stakkaskiptum og aðferðafræðin líka við þessar úttektir. Þannig að við höfum smám saman bara verið að fylgja þessari þróun eins og hefur verið í löndunum í kringum okkur í Evrópu og það heilmikil þróun í þessu og ég nefni það sem dæmi og eins og kemur fram í greinargerðinni eða að vera það að við erum hér með til dæmis að innleiða 3. peningaþvættistilskipunina eða 4. kannski, frá 2015, tilskipun frá 2015 en einnig líka tilskipun sem var samþykkt í sumar í Evrópusambandinu sem er til þess, var sett til þess að bæta úr þessari tilskipun frá 2015. Þannig að með þessu sjáum við að það er stöðugt verið að bregðast við löggjöfinni og engin ástæða til þess að ætla annað en að það þurfi að gera það stöðugt enda er þetta málaflokkur peningaþvætti alveg trúlega brotastarfsemi sem að tekur mjög örum breytingum og reynir auðvitað að finna sér farveg framhjá gildandi reglum og það er auðvitað kannski ekki við öðru búist en stjórnvöld verði einhvern veginn alltaf í öllum ríkjum alltaf skrefinu eftir en það er auðvitað mikilvægt að minnst að sýna fram á að menn ætli sér að vera minnst að samstíga þeim sem að hafa beinan og einbeittan brotavilja í þessum málaflokki. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, í skýrslunni eignir Íslendinga á aflandssvæðum stendur þetta, með leyfi forseta: Stjórnvöld þurfa að horfast í augu við það að skilgreining, utanumhald og eftirfylgni með söfnun gagna er vinnuaflsfrek starfsemi en hérlendis hefur sú vinna og kostnaður sem leggja þarf í ef vanda skal til verka einatt verið vanmetin hrapallega. Má nefna ársreikningaskrá og peningaþvættisskrifstofu sem dæmi það að Ísland hafi þurft að sæta ámæli jafnvel á alþjóðlegum vettvangi vegna ófullnægjandi vinnubragða. Þarna er nú tekið bara svolítið djúpt í árina og þegar að fjallað er í greinargerð með frumvarpinu áhrif á ríkissjóð þá er talað að það þurfi að bæta í starfsstöður, talað hérna 4 stöðugildi sýnist mér allt í allt, en ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort hún telur að þetta sé nægilegt. Því að nú er þetta víðtækar breytingar sýnist mér sem að verið er að gera sem að hljóta að kalla á mikla vinnu og þar sem að við höfum verið aftarlega á merinni í úrvinnslu gagna hingað til og fengið á okkur gagnrýni innanlands og utan fyrir það, þá spyr ég hæstv. Ráðherra hvort að hún telur að þetta sé nægilegt sem er gert ráð fyrir og kemur fram á blaðsíðu 37 í frumvarpinu áhrif á ríkissjóð. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, þetta á auðvitað að hafa verið fjárþörfin og mannaflaþörfin á að hafa verið metin auðvitað við gerð frumvarpsins og það er þar sérstaklega tilgreint með fjölgun til dæmis hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega peningaþvættisskrifstofu þar, ríkisskattstjóri mun þurfa að fjölga hjá sér. Eins og ég rakti í framsöguræðu minni þá hefur eftirliti verið fyrir komið á nokkrum aðilum sem að núna þá gert ráð fyrir að færist allt yfir hjá ríkisskattstjóra. Þessi mál í vinnslu frumvarpsins voru vegin og metin við gerð frumvarpsins en það varð á endanum raunin. Þannig að það kann að vera að það þurfi að koma til við aðra umræðu fjárlaga einhverjar leiðréttingar hvað það varðar. En við áttum okkur alveg á því að þetta kallar á fjölgun og einkum og sér í lagi verður það hjá lögreglunni og greiningardeild hjá héraðssaksóknara. Þannig að menn verða bara að horfast í augu við það og það er gert ráð fyrir því og það hefur þegar verið fjölgað hjá lögreglunni í þessum tilgangi og hjá héraðssaksóknara og við erum alveg
áttum okkur á því að það þarf að fjölga þarna, eins og ég segi, hjá ríkisskattstjóra líka. Og allt kostar þetta, en þetta er alveg óumflýjanlegt eins og við höfum metið það. En svo þurfa menn að meta það bara reynsluna af þessu, hvort að það þurfi að gera enn betur eða færa til einhvers konar eftirlit á milli stofnana, og þá verður það bara gert. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, náttúrustofur. Það er þingsályktunartillaga 29. mál á þingskjali 29, fyrri umræða, og til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar náttúrustofur. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela umhverfis- og auðlindaráðherra að koma á fót starfshópi til að meta reynsluna af starfi náttúrustofa og kanna hvort hagkvæmt sé að náttúrustofur taki formlega að sér fleiri svæðisbundin verkefni en þær hafa nú með höndum. Starfshópnum verði falið að móta leiðir til að styrkja samstarf náttúrustofa og stofnana ríkisins í þeim tilgangi að nýta fjármagn til þekkingaröflunar og vöktunar á náttúru landsins sem best og til að auka skilvirkni í samstarfi náttúruvernd. Sú sem hér stendur er fyrsti flutningsmaður tillögunnar, en meðflutningsmenn eru hv. þingmenn Ari Trausti Guðmundsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Willum Þór Þórsson, Þórunn Egilsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason, Karl Gauti Hjaltason og Bergþór Ólason. Tillaga þessi var áður flutt á 145. og 146. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Á 145. þingi bárust 5 umsagnir málið. Allir umsagnaraðilar fögnuðu tillögunni og tóku undir markmið hennar, ásamt því að koma með gagnlegar ábendingar, einkum varðandi vinnu starfshópsins sem tillagan gerir ráð fyrir að settur verði á fót. Tilefni tillögunnar er meðal annars að mikil deigla er í náttúru- og umhverfisvernd á Íslandi vegna vinnu að loftslagsmarkmiðum og vegna vaxandi ferðamennsku og breytinga á landnýtingu. Því er mikilvægt að fara yfir hvernig fjármagni á því sviði er varið og hvernig fagþekking og fjármagn getur nýst íslensku samfélagi sem best. Náttúrustofur gegna mikilvægu hlutverki samkvæmt lögum hvað varðar náttúrurannsóknir og framkvæmd náttúruverndar í samstarfi við stofnanir umhverfis- og auðlindaráðuneytisins. Nú eru rúm 40 ár síðan fyrstu hugmyndir náttúrustofur landshlutanna komu fram og meira en 20 ár síðan fyrsta stofan hóf starfsemi. Hugmynd stofnun náttúrustofa má rekja aftur til 8. áratugarins til nefndar sem vann tillögur tengsl náttúrugripasafna Náttúrufræðistofnunar Íslands og náttúrufarsrannsókna. Hugmyndirnar þróuðust síðan í meira en 20 ár þar til þær urðu að lögum nr. 60 frá 1992 Náttúrufræðistofnun Íslands og náttúrustofur. Í framhaldinu var Náttúrustofa Austurlands stofnuð árið 1995, þá fyrst náttúrustofa en síðan voru stofurnar stofnaðar ein af annarri og eru nú 8 talsins. Fyrstu árin voru stofurnar reknar með beinni aðild ríkisins sem skipaði einn stjórnarmanna, en með lagabreytingu árið 2002 dró ríkið sig út úr beinni aðild að stofunum en gerðir voru samningar fjárframlög ríkisins til stofnana til stofana við sveitarfélögin sem eiga þær úr reka. Þessa dagana er einmitt unnið að endurnýjun samninga milli ríkis og sveitarfélaga. Frá árinu 2002 hefur smátt og smátt dregið úr tengslum náttúrustofa við umhverfis- og auðlindaráðuneytið þrátt fyrir að lesa megi úr umræðunni frá tíma lagabreytinganna að ætlunin hafi ekki verið að draga úr samvinnu við stofnanir ríkisins heldur að skýra rekstrarlega ábyrgð. Nú er eins og áður sagði starfandi 8 náttúrustofur en jafnframt hafa í sumum landshlutum byggst upp þekkingarsetur sem starfa á sviði náttúrufræða með stuðningi ríkis og sveitarfélaga.
Það er því lagt til að í vinnu starfshópsins verði horft til þess hvernig samstarf Náttúrustofa og setra í sama landshluta geti styrkt starf beggja. Einnig er rétt að horfa til ábendinga sem komu frá stofnun Rannsóknasetra Háskóla Íslands í umsögn tillöguna á 145. þingi. Með leyfi forseta segir þar: Miklir möguleikar búa þó í enn frekari starfsemi náttúrustofana Rannsóknasetra Háskóla Íslands sem og annarri þekkingarstarfsemi á landsbyggðinni og ekki síður í auknu samstarfi þeirra. Þá bendir stofnunin á að ekki er síður mikilvægt að fram fari heildarúttekt á rannsóknarstarfi á landsbyggðinni. Til enn frekari eflingar samstarfsins þarf að styrkja þá aðila sem að þekkingarstarfsemi á landsbyggðinni standa og tengist það þá leið byggðastefnu og vilja stjórnvalda til að byggja upp þekkingarstarfsemi af ólíkum toga utan þéttbýlissvæða. Í þessum efnum má benda á vinnuna sem fór af stað í kringum 2009 varðandi úttekt á þekkingarsetrum á landsbyggðinni. Sú vinna skilaði sér í áfangaskýrslu 2010 en ekki varð framhald á þeirri vinnu. Það hefur sýnt sig að auk lagalegs hlutverks gegna náttúrustofurnar mikilvægu samfélagslegu hlutverki þar sem starfsemi þeirra styrkir innviði, hækkar menntunarstig og eykur þekkingu í þeim samfélögum þar sem þær starfa. Ávinningur samfélagana er því margvíslegur og hjá stofunum starfar fólk sem ólíklegt er að byggja á landsbyggðinni ef þessi starfsemi væri ekki til staðar. Þá eru háskólanemar oft ráðnir í sumarstörf en það er einmitt það sem oft skortir að sumarstörf tengd háskólanámi sé til staðar á landsbyggðinni. Náttúrustofur eru reknar með stuðningi ríkisins og leggja aðildarsveitarfélög að lágmarki fram 30% á móti framlagi ríkisins. Náttúrustofurnar eru svo sjálfar ötular við öflun sértækna á sínu fræðasviði með útseldum verkefnum og styrkjum. Þannig draga þær inn í landsbyggðirnar fjármagn og auka þá fjárhagsleg umsvif í sveitarfélögunum þar sem þær starfa með viðskiptum við þjónustuaðila og þar með aukast útsvarstekjur beint og óbeint. Þekking á náttúrufræði gagnast líka beint við ýmis verkefni í samfélaginu, svo sem skipulag sveitarfélaga og uppbyggingu ferðaþjónustu og ýmissa annarar atvinnustarfsemi og stuðlar þar með að sjálfbærri nýtingu náttúruauðlinda. Jafnframt nýtist þessi þekking við fræðslu til almennings og í skólastarfi. Þá gagnast þekking á náttúrufari einnig óbeint í samfélaginu. Starfsemi náttúrustofa krefst velmenntaðs starfsfólks sem er mikilvægt þar sem stefnt er að fjölbreyttu og öflugu samfélagi. Störf á vegum stofana geta dregið að fólk sem síðan ílengist þó það snúi sér að öðrum verkefnum á svæðinu. Þannig vinnur starfsemin gegn spekileika af landsbyggðinni og styrkir árangursríka byggðastefnu. Fjölbreytt og öflugt samfélag byggir á þeim störfum sem sinnt í samfélaginu en ekki síður á því að íbúar með mismunandi bakgrunn og þekkingu séu til staðar til að sinna verkefnum sem flokkast undir tómstundir. Ávinningur þess að í boði séu störf fyrir náttúrufræðinga er því margvíslegur þótt erfitt geti reynst að meta þann ávinning sem fylgir því að náttúrufræðingar starfi í foreldrafélaginu eða mæti á íbúafundi. Þegar náttúrustofum eru falin verkefni er það því kjörin leið til að flytja opinber störf á landsbyggðina. Þótt mikilvægt sé að stofnanir sem starfa á landsvísu hafi yfirsýn yfir vöktun og rannsóknir getur það verið hagkvæmara fyrir samfélagið í heild að verkefni séu unnin af svæðisbundnum stofnunum. Ferðakostnaður verður minni, hægt er að bregðast við óvæntum aðstæðum í náttúrunni og mögulegt að samþætta fjölbreytt verkefni á svæðinu. Þannig felst mikil styrkleiki í landfræðilegri dreifingu stofnana sem sinna verkefnum á sviði umhverfisráðuneytisins. Að fela náttúrustofum aukin verkefni við vöktun og rannsóknir á íslenskri náttúru, svo sem á gróðurfari, fuglalífi og á náttúruverndarsvæðum er því vænleg leið til að tryggja fjölbreyttari störf dreift landið og hámarka nýtingu þekkingar og fjármagns. Einnig er brýnt að yfirfara hlutverk náttúrustofa við náttúruvernd sem alltaf hefur verið óskýrt. Samhliða aukinni landvörslu og endurskoðun á skipulagi stofnana sem sinna náttúruverndarsvæðum verður að skoða alla bitann í púslinu og hvort eða hvernig náttúrustofur koma að vinnu við náttúruvernd. Ef vilji er til þess að fela náttúrustofunum fleiri verkefni á vegum ríkisins eru nokkrar leiðir mögulegar í þeim efnum, svo sem að fela stofunum verkefni við lögum, að fela stofunum verkefni með sérstökum samningum við ráðuneytið, annaðhvort sem ný verkefni eða verkefni sem nú þegar eru lögbundin,
Þá mögulegt að fela stofunum verkefni með sérstökum ráðuneytisbréfum eða með sérstökum samningum milli stofanna og þeirra stofnana sem bera ábyrgð á verkefnunum á landsvísu. En eins og áður sagði var lögum stofurnar breytt árið 2002. Þá dró ríkið sig út úr beinni aðild en gerðir voru samningar við sveitarfélögin sem eiga þær og reka. Þrátt fyrir að ætlunin hafi verið að halda áfram sterku sambandi við umhverfis- og auðlindaráðuneytið hefur smátt og smátt dregið úr tengslunum. Vilji löggjafans á árinu 2002 þegar lagabreytingin var samþykkt kemur samt sem áður kemur fram í nefndaráliti meirihluta umhverfisnefndar Alþingis frá 127. löggjafarþingi. En þar segir með leyfi forseta: Meirihlutinn leggur áherslu á að í þeim samningum sem ráðherra mun gera við náttúrustofur verði kveðið á að umhverfisráðuneyti fundi reglubundið með Náttúrufræðistofnun Íslands og Náttúruvernd ríkisins þar sem farið skuli yfir þau verkefni sem stofnanirnar hafa falið Náttúrustofu. Á Náttúrustofuþingi 2005 staðfesti þáverandi hæstvirtur umhverfisráðherra Sigríður Anna Þórðardóttir þennan skilning. Þrátt fyrir þetta hafa fyrirætlanir reglulegt samráð ekki gengið eftir. Auk þess að dregið hafi úr samstarfinu var á árunum 2008 til 2012 verulegur samdráttur í fjárframlögum ríkisins til stofanna. Síðan 2012 hafa fjárveitingar haldist í horfinu en heildarframlög ríkisins eru þó mun lægri að verðgildi en fyrir hrun. Á næstu árum í fjármálaáætlun áætlaðir meiri fjármunir í rannsóknir og vöktun á náttúru Íslands en verið hefur síðustu ár og mikilvægt að nýta þá fjármuni sem best í samstarfi þeirra stofnana sem best geta sinnt hverju verkefni fyrir sig. Í samstarfi stofnana felast mikil tækifæri. Það því álit þeirra sem hér stendur að nú sé gott tækifæri fyrir umhverfis- og auðlindaráðherra og sveitarfélögin að staldra við og meta reynsluna af starfi náttúrustofunnar síðustu 20 árin. Liður í slíkri vinnu gæti verið að fara yfir hvort hagkvæmt geti reynst að náttúrustofur tækju formlega að sér fleiri svæðisbundin verkefni en þær hafa nú á höndum og að halda áfram að styrkja samstarf náttúrustofunnar og stofnana ríkisins sem eru einkum Náttúrufræðistofnun Íslands og Umhverfisstofnun. Samhliða gætu sveitarfélögin metið hvort skynsamlegt væri að fleiri sveitarfélög ættu aðild að þeim náttúrustofum sem nú starfa og hvort hækkun framlags sveitarfélaga til starfsins gæti haft margfeldisáhrif í samfélögunum. Hæstvirtur forseti. Eins og áður sagði mikil deigla í náttúru- og umhverfisvernd á Íslandi og því mikilvægt að fara yfir þessi mál núna. Meðal annars vegna skuldbindinga í loftslagsmálum og breyttrar landnýtingar. Ég hef nú lokið við að rekja helstu staðreyndir varðandi tillöguna og legg til að hún gangi til umhverfis- og samgöngunefndar til frekari umfjöllunar og afgreiðslu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Við erum hér að ræða þingsályktunartillögu sem snýr að því að fela umhverfis- og auðlindaráðherra að koma á fót starfshópi til að meta reynsluna af starfi náttúrustofu og kanna hvort hagkvæmt sé að náttúrustofu taki formlega að sér fleiri svæðisbundin verkefni en þær hafa nú með höndum. Nú eru starfandi 8 náttúrustofur landið, svo fyrsta leit dagsins ljós 1995 og svo 8. núna 2013. Þær starfa sem alhliða rannsóknar- og þjónustustofnun í náttúrufræðum hver í sínu landshluta. Starfsemin byggir í senn á sérfræðiþekkingu starfsmanna og sérstöðu hvers svæðis. Frumkvæði og sterk tengsl við nærumhverfið á meðal þeirra þátta. Auk þess gott samstarf náttúrustofa landið kring og náið og vaxandi. Í því fólginn styrkur sem gerir þeim meðal annars kleift að stunda sameiginlegar rannsóknir í rauntíma. Með þessu býr náttúrustofan mikil þekking sem byggst hefur upp á 2 áratugum
sem byggð út frá því hlutverki þeirra sem að varðveita heimildir náttúrufar og stunda vísindilegar náttúrurannsóknir í þeim landshluta þar sem Náttúrustofan starfar, veita ráðgjöf, sinna rannsóknum og ekki síst að annast almennt eftirlit með náttúru landsins, með gagnasöfnun, fræðslu, ráðgjöf, þjónustu og eftirliti. Þær hafa líka sérhæft sig í sínu landsvæði og eru því mjög dýrmætar, sem spannar allt þetta sem við hefum áður talið og líka fuglalíf og dýralíf og fornleifarannsóknir, fiskeldi og rannsóknir í sjávarlífi. Náttúrustofan og náttúrustofurnar hafa ýmis önnur verkefni eins og til dæmis hafa tekið að sér með landmerkingar og örnefnaskrá og mætti fleiri telja. Enda hafa líka sérhæft sig á mismunandi sviðum. Allt þetta verkefni sem eru mikilvæg hlutverk til verndunar á lífríki landsins, bæði til sjávar og sveita. Í sáttmála núverandi ríkisstjórnar lögð mikil áhersla á umhverfis- og loftslagsmál og má segja að náttúruvernd sé þráðurinn sem sáttmálinn byggir á í víðu samhengi. Meginmarkmiðið að hlúa að sterku samfélagi, umhverfi og loftslagi, nýsköpun og rannsóknum. Allt þetta þættir sem byggja undir hagsæld þjóðarinnar og skipta einnig sköpum á alþjóðavettvangi. Náttúra Íslands hefur nokkra sérstöðu og hún í vörn vegna ágangs bæði manna og náttúruafla. Því hefur vöktun og rannsóknir á náttúru landsins aldrei verið mikilvægari en nú. Nokkur samdráttur hefur verið á fjárframlögum til náttúrustofa undanfarinn áratug eða frá hruni. Þær hafa þó sniðið sér stakk eftir vexti, en það væri í takt við stefnu stjórnvalda nú að efla þeirra starfsemi. Virðulegi forseti, starfsemi náttúrustofa styður líka við byggðastefnu ný samþykkta byggðaráætlun sem var samþykkt hér í vor. Fyrst heyrðu náttúrustofarnar undir umhverfisráðuneytið en sveitarfélögin hafa tekið yfir eignarhaldi á þeim. Það sýnir mikilvæga þeirra í hugum nærsamfélagsins. Í nýsamþykktri byggðaáætlun má meðal annars finna markmið að auka rannsóknarvirkni, vísindastarfsemi og nýsköpun á landsbyggðinni og stutt verði við sjálfbæra þróun byggða allt land. Þá skal náttúruvernd stuðla að eflingu byggða eins og segir þar með leyfi forseta: Gæði uppbyggingar innviða verði aukin, dregið úr hættu á ónauðsynlegu raski og fjármagn nýtt betur með því að auka fagþekkingu á sviði hönnuna innviða í náttúrunni þannig að þeir falli sem best að landslagi og stuðla að jákvæðri upplifun gesta. Stutt verði við verkefni sem samræmist stefnu landáætlunar uppbyggingu innviða til verndunar náttúru og menningarsögulegum minjum. Þarna koma náttúrustofurnar sterkt inn með því að þær hafa undirbúið jarðveginn með ýmsum rannsóknum og gögnum sem þar að finna. En virðulegi forseti, stefna núverandi stjórnvalda bera allar að sama brunni og snerta hlutverk náttúrustofa land allt. Því tek ég heils hugar undir þessa þingsályktunartillögu og tel að með samþykkt hennar séum við að ýta undir stefnu stjórnvalda í verndun náttúru landsins. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu því lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni, þingsályktunartillaga 30. mál á þingskjali 30, fyrri umræða, og til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni og málið að finna í þingskjali 30 með málsnúmeri 30 og flutningsmenn ásamt mér eru hv. þingmenn eftirtaldir Þórunn Egilsdóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir og Silja Dögg Gunnarsdóttir. Tillögugreinin hljóðar svo:
Alþingi ályktar að fela mennta- og menningarmálaráðherra að skipa starfshóp sem skipuleggi stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni. Ráðherra ákveði skipan starfshópsins en í honum sitji að minnsta kosti einn fulltrúi frá Ungmennafélagi Íslands, einn frá Lágskógabyggð. Hópurinn taki meðal annars mið af yfirstandandi vinnu við lagafrumvarp lýðháskóla, nýtingu mannvirkja og skólans á Laugarvatni við rekstur sumarbúða Ungmennafélags Íslands, rannsóknum á brotthvarfi nemenda á framhaldsskólum og reynslu af stofnun og rekstri annarra lýðháskóla hér á landi, einkum á Flateyri og Seyðisfirði. Starfshópurinn skili ráðherra niðurstöðum sínum eigi síðar en 31. maí 2019. Í greinargerð málsins kemur fram að mál þetta var lagt fram á 148. löggjafarþingi en ekki var mælt fyrir því þá og nú endurflutt hér lítillega breytt, það er að segja í greinargerð. Og tillagan þessi lögð fram hér þó svo að á Íslandi séu engin lög enn lýðháskóla, það sé engin almenn löggjöf. Með þingsályktunartillögu nr. 41 frá 145. löggjafarþingi lýðháskóla þá var og samþykkt hér á Alþingi 2. júní 2016 var mennta- og menningarmálaráðherra falið að hefja vinnu við gerð frumvarps til laga lýðháskóla á Íslandi að norrænni fyrirmynd. Markmiðið með því var að gera lýðháskóla að viðurkenndum valkosti í menntakerfinu sem njóti lagalegrar umgjarðar og opinbers stuðnings eins og segir í inngangi greinargerðar með tillögunni. Samkvæmt henni ráðherra falið að leggja fram frumvarp í síðasta lagi á vorþingi 2017. Sú tímasetning hefur ekki staðist en vinna við samningu frumvarps til laga lýðháskóla fer fram í ráðuneytinu þessar mundir og er á þingmálaskrá ráðherra. Starfshópurinn sem skipuleggi stofnun lýðháskóla á Laugarvatni skal fylgjast með samningu þessarar löggjafar lýðháskóla og taka mið af henni í sinni vinnu. Ég ætla hér, virðulegi forseti, að fjalla lýðháskóla og svona kosti lýðháskólanna og inn í okkar menntaflóru og þá sem hafa verið starfræktir hér, Lunga og á Seyðisfirði og lýðháskólann á Flateyri og þann fyrirhugaða skóla sem verið að leggja til hér og möguleikann á að reka áfram ásamt ungmennabúðum eða sumarbúðum í samvinnu við íþróttafélag fatlaðra. Lýðháskólar eru margt ólíkir því sem við eigum að venjast, til að mynda í hefðbundnum framhaldsskólum eða háskólum og hafa meiri sveigjanleika í námskrá og kennsluháttum. Það er ágætislýsingu eða skilgreiningu að finna á heimasíðu Áttavitans sem er upplýsingagátt í umsjón hins hússins sem miðar að ungu fólki. Og þar er svo sem að finna líka hagnýtan fróðleik lýðháskóla og hinum ýmsu sviðum öðrum sem að snertir ungt fólk og þeirri spurningu meðal annars svarað hvað er lýðháskóli og segir þar með leyfi forseta: lýðháskólar eru eins konar lífsleikniskólar þar sem nemendur geta valið sér nám úr fjölda ólíkra námsgreina. Í lýðháskólum er ekki lögð áhersla á próf heldur fremur þátttöku og að nemendur læri eitthvað gagnlegt og skemmtilegt. Það má auðvitað setja spurningamerki við það að læra eitthvað gagnlegt og skemmtilegt. Ég efast ekkert að mörgum þykir skemmtilegt í hinum hefðbundnari skólum en það einkennir þessa skóla og þarf að misskilja þetta hér í þessari greiningu að áherslan er ekki á próf og prófa undirbúning eins og við þekkjum gjarnan og það er svo að maður skoðar skóla hvort heldur sem er hér og þá sem hafa verið starfræktir hér eða á Norðurlöndunum, svokallaðir folkehøjskoler, að það er einkennandi fyrir slíka skóla hvar sem borið er niður að áherslan er á og nemandinn er ávallt í forgrunni og áhugasvið nemandans. Og þannig sé lögð rík áhersla á að elta áhugasvið nemandans og það eru engin próf. Slíkur skóli er fyrir alla og jafnvel oft á tíðum
til þess að virkja nemendur þá taka þeir þátt í að setja saman sína eigin dagskrá og með stuðningi kennara við þekkingaröflun og upplifun með áherslu á þátttökuna. Það eru engin sérstök námsskilyrði eða önnur próf eða námsáfanga sem þarf að vera búið að ljúka til þess að komast að. Þetta eru gjarnan heimavistarskólar þar sem að þú býrð og sækir þá þekkingu sem þú voru áhuga á. Slíkir skólar hafa verið starfræktir víða erlendis og eiga sér lengri hefð og við þekkjum kannski flest fyrirmyndina frá Danmörku. Þar var fyrsti skólinn stofnaður 1830 þar sem kjarninn í hugmyndafræðinni var að skólastarfið ætti að vera mótað af nemendum sem kennurum og stjórnendum og frelsi hefur alla tíð verið til grundvallar, frelsi til að læra, frelsi til að velja og frelsi til að vera, frelsi til þess að hanna þína eigin dagskrá. Eins og ég sagði, þá eru hér á landi 2 skólar starfræktir í dag. Lungaskólinn sem var stofnaður 2013 er lýðháskóli á Seyðisfirði og er rekinn á styrkjum frá opinberum aðilum og einkaaðilum auk skólagjalda. En þar er lögð rík áhersla á sjálfskoðun í gegnum listir og skapandi vinnu og ég hef ekki heyrt annað en að það fari virkilega gott starf fram þar. Haustið 2018 þá hóf lýðháskólinn á Flateyri sína starfsemi og þar eru í boði 2 ólíkar námsleiðir sem hvorum sig taka að hámarki 20 nemendum og byggir önnur námsleiðin á styrkleikum staðarins, það er samfélagi, náttúru og menningu, en hin námsleiðin byggist á hugmyndavinnu og sköpun. Skólinn nýtir vannýtt húsnæði í þorpinu fyrir sína starfsemi. Ég hvet alla sem vilja kynna sér þetta frekar og lýðháskóla og þessa hugmyndafræði sem er að baki að skoða heimasíðu skólans á Flateyri. Þetta er vönduð síða þar sem er að finna virkilega gagnlegar upplýsingar og vel framsettur fróðleikur ýmislegt sem snýr ekki bara að starfsemi skólans sjálfs á Flateyri heldur gefur góða innsýn í almennt hvernig lýðháskólar eru frábrugðnir hefðbundnari skólum og öðru námsframboði og býður upp á ólíka nálgun í þekkingaröflun og kennsluháttum. Þar segir meðal annars, með leyfi forseta, við lýðháskólann á Flateyri er nemandinn í miðjunni, fær stuðning frá kennurum, samfélagi nemenda og íbúa þar sem þekking, færni og hæfni nemenda verður til með þátttöku í verkefnum sem tengjast atvinnulífi, samfélagi og menningu. Áhersla er á þjálfun í virkri skapandi hugsun í gegnum verkefni sem krefjast samvinnu og ólíkrar reynslu. Skipulagið á námi byggir á þematengdum verkefnum sem sameina atriði sem tengja námskeiðin og samfélagsskólans við líf, samfélag og menningu staðarins. Og það er auðvitað með þessa áherslu á heimavist og nemendur sinni sínu námi á staðnum þar sem þeir búa, þá auðvitað verður þetta samfélag skóla öðru vísi og hluta þessari hugmyndafræði. Þannig ég tel, virðulegi forseti, að stofnun þessara skóla sé góð bæði fyrir menntunina, fyrir nemendur og samfélagið. En þá getum við spurt okkur að því hvort það er þörf á 3. skólanum og ég tel svo vera og þess vegna er ég að leggja fram þetta þingmál hér. Í gegnum tíðina hefur Ungmennafélag Íslands reglulega viðrað þennan áhuga á því að stofna lýðháskóla og í nokkur skipti hefur verið farið af stað með verkefnið en það hefur jafnan stöðvast því að ekki er til lagaumgjörð um þetta skólaform á Íslandi eins og fram hefur komið og Ungmennafélag Íslands hefur lagt áherslu á að hlutirnir gerist í réttri röð og að lagaumgjörð sé fyrsta skrefið, þess vegna legg ég það til hér að þetta sé hægt að vinna þetta samhliða. Áhugi er fyrir stofnun lýðháskóla á Laugarvatni með aðkomu menntamálayfirvalda og Bláskógabyggðar og það þarf nú oft eitthvað frumkvæði héðan til þess að tengja saman þá aðila sem geta sett af stað svona skóla. Ungmennafélag Íslands hefur þegar myndað samstarfsteymi við lýðháskóla í Danmörku sem er tilbúin að leggja sitt af mörkum í undirbúningi og framkvæmd enda er rík hefð fyrir, eins og ég kom inn á, lýðháskólum í Danmörku og víðar á Norðurlöndum. Ungmennafélag Íslands hefur jafnframt rekið ungmennabúðir á Laugum í Sælingsdal til fjölda ára.
Þar koma skólahópar í 9. bekk í tæplega vikudvöl með sínum kennurum og það hefur verið eftirsóknarvert að koma í búðirnar, en þar er lögð áhersla á félagsfærni, útivist og upplifun án nútíma tæknibúnaðar. Öll viðfangsefnin eru unnin í óformlegu námi og nú hefur Dalabyggð selt þessar eignir að Laugum og óvissa er uppi hvað við tekur. Rætt hefur verið að færa búðirnar að Laugarvatni. Með aðkomu Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni myndast tækifæri til þess að koma að stofnun lýðháskóla og rekstri ungmennabúða og tryggja leið að ýmis verkefni stöðvist ekki heldur geti haldið áfram í óbreyttri mynd. Þar má nefna stuttar ferðir, samkomur og fundi íþrótta- og ungmennafélaga og ekki síst sumarbúðir Íþróttasambands fatlaðra, en fram hefur komið eindreginn vilji forsvarsmanna sambandsins til að halda búðunum starfræktum áfram. Ég vil meina, virðulegi forseti, að kostir lýðháskóla eru óumdeildir og að þessu leytinu þegar kemur að fjölbreytni og þar liggur styrkur þeirra og þar er unnið út frá öðrum áherslum og áhersla á mannrækt, sjálfsrækt og virka þátttöku nemenda. Mér finnst þetta hafa vantað inn í okkar menntakerfi og ég held að það sé full þörf á því að með þessum 3. skóla þá erum við allavega komin með 3 skóla í 3 landshluta og sem ég held að sé mjög jákvætt og munu auka fjölbreytni og valmöguleika í menntakerfinu og mæta þörfum nemenda með það að leiðarljósi að örva þá til þátttöku í verkefnabundnu og lausnamiðuðu námi og ýta undir frumkvæði, gagnrýna hugsun og skapandi starf nemenda. Niðurstöður nýlegrar rannsóknar áhrif þess að fara í lýðháskóla sýna marktæk jákvæð áhrif af veru í lýðháskóla í tengslum við brottfall úr námi. Ungt fólk sem að flosnað hefur úr námi eykur líkur sínar á því að fara aftur í nám og ljúka því með því að fara í lýðháskóla. Það kemur oft millibilsástand í okkar lífi og við talum ekki á þessum árum þegar við erum að fara í gegnum skólaárin. Og ég held að þetta geti reynst okkur hapadrjúgt að því leytinu til. Þá hefur starfsemi þessara 2 skóla sem þó hafa verið starfræktir hér í Lunga í 5 ár og svo nýstofnaður skóli á Flateyri sýnt að það er þörf á slíkum skólum til að auka á þennan fjölbreytileika. Með tilkomu slíks skóla á Laugarvatni með áherslu á íþróttir værum við komin með þessa 3 skóla í 3 landshlutum. Eins og ég sagði hér í upphafi þá er frumvarp til laga lýðskóla til vinnslu í ráðuneytinu og er á þingmálaskrá hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra og það er ráðgert að ráðherra leggi málið fyrir Alþingi í marsmánuði og ég á ekki von á öðru. Ég myndi svo sannarlega óska þess að þetta mál myndi geta klárast inn í þá vinnu og þannig að við getum unnið þetta samhliða. En það er auðvitað verður að játa að það er auðvitað bagalegt að við skulum ekki enn vera búin að tryggja lagalega umgjörð og leið þá með lögum stöðu lýðháskóla eða lýðskóla á Íslandi. Af því að ég sé nú þegar ég skoðaði þingmálaskrána að þá er búið að breyta lýðháskólanafninu í lýðskóla og ég er nú ekkert komin lengra í þeirri hugsun, ég sá það bara á þingmálaskráni. En það hlýtur að hafa vera einhver ástæða fyrir því. En við þurfum auðvitað með slíkum lögum að viðurkenna þessa skóla og þeirra starf en leið þá tilheyrandi skilyrði og kröfur starfsleyfi, gæði náms og eftirlit sem er nauðsynlegt fyrir starfsemi skólana til að hljóta opinberan stuðning. Og það færi vel á því, segi ég virðulegi forseti, að samþykkja þessa þingsályktunartillögu og klára samhliða almenna löggjöf lýðháskóla eða lýðskóla eins og boðað í þingmálaskrá. Og ég geri ráð fyrir og vona að málið hljóti skjóta og ég er ekkert í vafa faglega afgreiðslu í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutíminn styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrst veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir þessa framsögu og þessa þingsályktun sem að mér finnst að öllu leyti mjög áhugaverð. Ég held að það sé til mikils að vinna að breikka íslenskt skólakerfi og ég hjó eftir því hér í skýrslu sem ég var að renna yfir lýðháskóla að það sé svona almennt viðurkennt mikilvægi þess að breikka þessa kennsluhætti og hér segir með leyfi forseta að lýðháskólarnir hafa verið taldir til öflugasta og sjálfstæðasta framlags Norðurlandanna á sviði menntunar og fullorðinsfræðslu og í menntavísindum hins vestræna heims er vísað til norræna lýðháskóla sem fyrirmyndar sem skólakerfi gjörvallt ætti að horfa til. Og mér finnst þetta mjög áhugavert en ég kem kannski fyrst og fremst upp til að spyrja hv. þingmann aðeins út í það sem hann einmitt hér nefnir að hér erum við þó í dag með tvo, eigum að segja, sprota af lýðháskólum. Lunga fyrir austan og svo nýlega stofnuðu öflugir Vestfirðingar skólann á Flateyri. Ég hygg að það sé mjög mikilvægt að treysta svona fjárhagslegan grunn og tilvist þessara skóla. Þannig að á sama tíma og mér finnst þingsályktunartillagan mjög áhugaverð þá óttast ég að líka við förum á stað á of mörgum stöðum með sprota án þess að vera svona búin að tryggja umgjörðina. Eitt er að tryggja lagalegan grunn skólana sem ég held að sé mikilvægt og gott til þess að vita að menntamálaráðherra hæstv. Muni leggja fram frumvarp þar að lútandi fljótlega. En hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér kostnaðarþátttöku ríkisins þegar kemur að lýðháskólum eða lýðskólum? Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Þetta er auðvitað mjög mikilvæg spurning það hvernig fjármögnun þessara skóla eigi að vera háttað og hvernig aðkoma okkar hér ríkisvaldsins eigi að vera því. Hv. þingmaður reyndar afgreiddi svona A-hluta míns svars sem er auðvitað forsendan fyrir almennum lögum. Þannig að við höfum hér þá leið þessa lagalegu umgjörð og getum sett slíkum skólum skilyrði og skapa þær forsendur sem í raun og veru eru fyrir því að við styrkjum þetta bara yfir höfuð. Talaði jafnframt það að þetta eru eins konar sprotar. Ég meina það er bara 5 ára saga á bak við skóla, Lungaskólann og svo á Flateyri og þetta er svona eins og gjarnan gerist í okkar samfélagi þá er frumkvöðlakrafturinn og áhuginn mikill svona staðbundið að er á undan hreinlega ríkisvaldi og löggjafanum þegar kemur að þessum þáttum. Þess vegna lagði ég áherslu á það í minni ræðu að við myndum hraða því. Nú er þetta búið að taka 3 ár að klára þessa almennu lagaumgjörð. Ég sé alveg fyrir mér það að mennta- og menningarmálaráðherra og þetta verði undir hans sviði eins og menntamál eru og að við komum að fjármögnun þessara skóla í samvinnu við auðvitað þá aðila sem að honum standa og þá sveitarfélögin. Svo ætla ég ekki út í þá skiptingu og nú höfum við skipt upp skólakerfinu okkar þannig að framhaldsskólarnir eru á okkar færi og grunnskólarnir á hendi sveitarfélöginna. Ég sé módel þar sem við komum að þessu saman með sveitarfélögunum svona allavega fyrstum sinn. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta svar. Og kannski bara velti því hér fram, ég held að það sé mikilvægt í umræðunni þessa ágætu þingsályktunartillögu og svo að sjálfsögðu þegar kemur að lagafrumvarpinu hér síðar á þessu þingi að ræða þetta til hlítar og tryggja þá fjárhagslegan ramma þessara skóla. Hv. þingmaður nefndi einmitt hérna sveitarfélögin og ríkið en mér finnst líka allt í lagi að horfa til einkaaðila og frumkvöðla sem hafa komið að stofnun svona skóla.
Ég vil líka nefna það hér og kannski ágætt að fá viðbrögð hv. þingmanns á því hvort að það komi líka til greina að þessir skólar séu að kenna á ensku eins og ég veit að LungA hefur í einhverjum tilfellum verið að gera og þar af leiðandi höfða þá til erlendra nemenda og hreinlega velta því fyrir sér hvort að það geti verið, nú setja ég inn að gæsalappa, útflutningsgrein að vera hér með lýðskóla og að erlendir nemendur myndu sækja í það og vera tilbúin að borga fyrir það að koma í lýðháskóla hér á Íslandi. Þá veitir andsvar afsakið, svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur spurninguna og já, þetta eru atriði sem við eigum að velta fyrir okkur og hvort að við eigum að kenna á öðru tungumáli. Ég held að við verðum alltaf að virða hugmyndafræðina, þessa upprunalegu hugmyndafræði með lýðháskólum og sem er frelsi og hann er fyrir alla. Og já, ég segi það sem mikinn kost ef að erlendir stúdentar myndu sækja hingað, alveg eins og við höfum gert í gegnum tíðina, sótt mikið til Norðurlandanna og sérstaklega Danmerkur í slíka skóla þegar við höfum verið, vitum ekki í hvern fótinn við eigum að stíga varðandi framhaldið, jafnvel eftir menntaskóla og það hefur bara reynst mjög vel, þannig að ég styð það og það er bara í anda hugmyndafræðinnar og anda þeirra skýrslu, menntaskýrslu sem kom hér út 2012 að það væri ákveðið gat í okkar menntakerfi þegar kemur að slíkum áherslum sem við finnum í lýðháskólum. Og þá er röðin komin að hv. 7. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður. Það er hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, þetta er hið áhugaverðasta mál sem hv. þingmaður Willum Þór Þórsson mælti hér fyrir stofnun lýðháskóla, Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni og ég er sammála hv. þingmanni í því að þetta form, lýðskólaformið, ég held að það sé mjög gott inn í flóru okkar í menntakerfi og mun skoða þetta mál bara með mjög opnum huga inn í allsherjar- og menntamálanefnd en held einmitt að það sé líka mjög mikilvægt að skoða þetta í þessu heildarsamhengi við þær hugmyndir sem eða boðað frumvarp frá hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. En mig langar að nota þetta andsvar einmitt vegna þess að mig langar að geta skoðað þetta mál vel og gaumgæfilega inn í allsherjar- og menntamálanefnd. Þá langar mig að spyrja út í það sem fjallað er hérna í greinargerðinni þar sem að segir að það myndist með þessu tækifæri, það er að segja að þetta sé leið til þess að tryggja að ýmis verkefni stöðvist ekki heldur geti haldið áfram í óbreyttri mynd og þar er meðal annars fjallað sumarbúðir Íþróttasambands fatlaðra og það hefur komið fram eindreginn vilji hjá forsvarsmönnum sambandsins til að halda búðunum starfræktum áfram. Mig langar að spyrja hv. þingmann aðeins nánar út í þetta. Hvernig sér hann fyrir sér þetta starf og hvernig þetta verði hluti af lýðháskólanum, því það er í raun ekkert meira fjallað þetta hérna, hvort að þetta hafi verið útfært eða hugsað eitthvað meira, því að mér finnst þetta áhugavert til þess að skoða áfram en vantar smá meiri upplýsingar til að geta tekið með mér inn í nefndarstörfin. Þetta var andsvar hjá hv. þingmanni og því svarar nú hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur þessa glöggu spurningu, hún er mjög góð og það er nú gjarnan þannig að eins og í þessu tilviki þá reynir maður að tengja saman kannski marga þætti.
til að láta ganga upp. Og ég sé það bara þegar þessi spurning kemur að það hefði mátt fara betur yfir þennan þátt í greinargerðinni. Og það kemur til af því að þetta snýr kannski ekki beinlínis að lýðháskóla sem slíkum eða þeirri starfsemi sem þar fer fram, heldur það að nýta þau mannverki sem til staðar og áhugi fyrir. Af því að á sínum tíma, við rifjum það upp, að þá var Íþróttaháskólinn þarna staddur og hann flutti til Reykjavíkur og þá vantaði að nýta mannverkin og þarna fór fjöldi nemenda sem var á staðnum og það alltaf höfð fyrir minni samfélag. Og svo voru sumarbúðirnir í Sælingsdal að þær voru að leggja stað og þetta snýr meira að því að nýta mannverkin. Það er alveg stórkostleg aðstaða sem þarna á Laugavatni fyrir slíkar sumarbúðir og þá hægt að nýta mannverkin meðan að skólinn jafnvel ekki starfandi. En ég sé það bara þegar hv. þingmaður spyr að það hefði þurft að kannski fara ítarlegar yfir þetta í greinargerð. Þarna verið að tengja auðvitað saman nokkra ólíka þætti með þessari tillögu. Þá veitir andsvar síðan að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Og já, það er auðvitað mjög sniðugt að nýta þau mannvirki sem til eru, en ég held að þetta geti alveg gefið færi á því að útfæra eða skoða það hvort að hér megi útfæra hluti enn frekar, því að ég tel að það skorti nú frekar en hitt námstækifæri þegar að kemur að fötluðu fólki á Íslandi sem og því að fatlað og ófatlað fólk stundi saman fjölbreytt nám. Þannig að ég held að sé hægt að taka þessa hugmynd enn lengra ef við á annað borð komumst að þeirri niðurstöðu að þessi sniðugt að koma þessum lýðháskóla á, að þá sé það einhver þráður sem að við eigum að skoða enn frekar, því að ég held að það sé hægt að þá fá miklu meira út úr því en einungis einhverja nýtingu á mannvirkjum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér í seinna andsvari vangaveltur. Við erum í raun og veru bara hér komin áleiðis með að hanna námskrána í anda lýðháskóla, en mér finnst þetta frábær hugmynd og auðvitað ekkert útilokað. Það er gjarnan þannig þegar maður fer af stað með svona eftir samtal við aðila eins og Ungmennafélag Íslands og þetta auðvitað getur þróast í allar áttir og það er þá bara í anda og hugmyndafræði lýðháskólanna að tengja þetta eitthvað frekar saman. Ég held það og ég hlakka til í hv. allsherjar- og menntamálanefnd einmitt að skoða þetta út frá þessum þáttum og eins að fá umsagnir frá þessum aðilum. Það er gjarnan þannig að maður fer af stað með eitthvað mál og svo bara líður tíminn. Þetta gerist oft svolítið hægt, þannig að þetta mál eins og ég sagði að búið að leggja það fram. Ég hef ekki mælt fyrir því áður. Þá veitir að lokum andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég er einn af flutningsmönnum þessara tillögu og styð tillöguna því heils hugar. En mér finnst mikilvægt að kannski að fá smá umræðu við hv. framsögumann nemendahópinn sem er líklegur til að sækja skóla af þessu tagi og kannski einnig þá lýðháskóla sem fyrir eru í landinu. Það kom fram við umfjöllun allsherjar- og menntamálanefndar á
145. þingi þegar fjallað var tillöguna stofnun gerð löggjafar starfsemi lýðháskólanna. Þar kom fram að nám í lýðháskóla geti eflt almenna lífsleikni ungmenna, skapað nemendum tækifæri til að finna sínar sterku hliðar og bætt náms- og starfshæfni nemenda á ýmsan hátt. Þannig að mig langar að spyrja hv. framsögumann hvort að eigum við einhverjar greiningar eða kannanir á því hvaða nemendahópur væri líklegur til að sækja skóla hér á landi. Það er einnig þekkt að það eru 100 íslenskir nemendur sem stunda nám í lýðháskólum á Norðurlöndum á hverju skólaári. Og því má velta fyrir sér hvort að æskilegt sé eða líklegt að sá nemendahópur myndi leita í skóla innanlands eða hvort við séum að horfa á annan nemendahóp og þá jafnvel hvort æskilegt væri að fá nemendur annars staðar frá Norðurlöndunum til að sækja hingað, ekki síður en okkar nemendur fari annað. Þá veitir hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, þá svarar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, andsvarið. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni og meðflutningsmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur, meðflutningsmanni á málinu, þessa spurningu. Jú, það er mikilvægt að velta þessu fyrir sér og ég held að svarið hafi kannski komið fram í máli hv. þingmanns þetta að við höfum verið og nemendur héðan hafa verið duglegir að sækja skóla erlendis og íþróttalýðháskólar í Danmörku hafa verið mjög vinsælir, sérstaklega. Og Ungmennafélag Íslands hefur mikinn áhuga á því að starfrækja slíkan skóla hér, einmitt vegna þess að það er mikill áhugi á því hér að sækja slíka skóla erlendis og þeir eru vinsælir. Það eru 45 lýðháskólar í Danmörku og margir sem að leggja áherslu á íþróttir og útivist og svona lýðheilsu tengt nám og þess vegna allavega þær upplýsingar sem ég hef og það er þá frá Ungmennafélagi Íslands að hræðast ekki eftirspurnina eftir náminu. Ég held að góð blanda af nemendum héðan sem hefðu þá tækifæri á að velja á milli ólíkra skóla með ólíkar áherslur hér sem og erlendis. Þannig að svona góð blanda í báðar áttir væri auðvitað æskilegt og ég hræðist það í raun og veru ekki að það verði ekki eftirspurn í þessa skóla miðað við svona áhugann sem hefur verið fyrir slíku skólaformi og hingað til. Og ég held að það má líka velta því fyrir sér hvort að því við erum bara svona stutt á veg komin með þessa 2 skóla sem eru þegar starfræktir, hvort að við síðan þá verðum með of marga skóla. Ég held ekki. Það eru mjög ólíkar áherslur sem eru hjá öllum þessum skólum. Ég held að það sé fullt þörf á einum svona íþrótta og tengdum lýðháskólum. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni svarið. Ég held einmitt, ég er sammála því að það er mjög mikilvægt að hafa þessa fjölbreytni í lýðháskólastarfinu ef við fáum 3 ólíka skóla, en ég held líka að það skiptir máli að það sé fleiri en einn einfaldlega til þess að tryggja ákveðin gæði og fagmennsku í þessu starfi hér á landi. Við vorum lengi vel með einn starfandi lýðháskóla og ég held að það hafi verið mikill veikleiki að þeim tíma það var bara einn skóli í landinu. Í Lungaskólanum á Seyðisfirði þá hefur verið hátt hlutfall nemenda hefur komið erlendis frá og ég held að það sé gott. Ég held að það sé gott að það sé blanda í þessum skólum. En mig langaði að beina annarri spurningu til hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar. Það er varðandi hugtakanotkunina, lýðháskóli eða lýðskóli.
í mínum huga er lýðháskóli orð sem á sér langa sögu í íslensku máli og allavega hef ég lengi þekkt það en hefur þingmaðurinn hv. skoðun á þessar. Og þá svarar andsvari síðasta sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Ég var bara að reka augun í þetta á þingmálaskránni og þessa breytingu, það sem að segir, að ég er nú með þetta hérna, virðulegi forseti, með leyfi forseta að lesa þetta upp, að þá segir bara hér á þingmálaskránni: í ljósi þess að heitið háskóli er lögverndað fyrir þær stofnanir sem hafa hlotið viðurkenningu mennta- og menningarmálaráðherra samkvæmt 3. grein laga nr. 63/2006 háskóla, er lagt til að notað verði heitið lýðskóli, en frumvarpið fjallar lagalega stöðu lýðskóla í íslensku skólakerfi, viðurkenningu og ábyrgð á starfsemi þeirra. Og lengra er ég ekki kominn í að kynna mér þessa breytingu. En vafalítið í umfjöllun málið, þá kemur þetta allt í ljós. Þar með andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Hér fjöllum við stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni, sem felur í sér að fela mennta- og menningarmálaráðherra að skipa starfshóp sem skipuleggi stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands. Hópurinn taki meðal annars mið af yfirstandandi vinnu við lagafrumvarp lýðháskóla, nýtingu mannvirkja og skólans á Laugarvatni við rekstur sumarbúða Ungmennafélags Íslands, rannsóknum á brotthvarfi nemenda úr framhaldsskólum og reynslu af stofnun og rekstri annarra lýðháskóla hér á landi, einkum á Flateyri og Seyðisfirði. Á Norðurlöndunum eru lýðháskólar mikilvægur hluti af menntakerfinu og eiga sér langa sögu. Íslendingar hafa margir farið út í skóla í gegnum áratugina og gera enn. Rannsóknir starfsemi og árangur í lýðháskóla sýna ótvíræðan árangur þeirra, bæði fyrir einstaklinga og samfélög. Þeir eru lífsleikniskólar þar sem nemendur geta valið sér nám úr fjölda ólíkra námsgreina sem eru tengdir oft með nánum hætti samfélaginu. Í lýðháskólum eru ekki próf heldur áherslan lögð á þátttöku í skapandi greinum, bæði tengda listum, samfélagi og atvinnulífinu. Það eru mörg gild rök fyrir því að starfsemi lýðháskóla vanti inn í íslenskt menntakerfi. Þessar stofnanir hafa verið í lýði meira en 100 ár á Norðurlöndunum og rannsóknir hafa sýnt fram á arðsemi bæði fjárhagslegum, félagslegum og menningarlegum skilningi. Því er mikill ávinningur að styðja við og uppbyggingu þessara skóla í íslensku menntakerfi. Lýðháskólar á Íslandi geta orðið öflugt svar við sumum af þessum áskorunum sem íslenskt menntakerfi stendur frammi fyrir, en verða einnig mikilvægar stofnanir í staðbundnu samhengi og á landsvísu. Hér á landi eru þeir að stíga sín fyrstu spor, eins og kemur fram í greinargerð þingsályktunarinnar. LungA skóli sem stofnaður var árið 2013 er lýðháskóli sem er starfræktur á Seyðisfirði og er rekinn á styrkjum frá opinberum aðilum og einkaaðilum auk skólagjalda. Þar er lögð áhersla á sjálfskoðun í gegnum listir og skapandi vinnu. Mikið og gott starf hefur þar farið fram. Haustið 2018, núna í haust, hóf lýðháskólinn á Flateyri starfsemi sína. Þar er í boði 2 ólíkar námsleiðir sem hvor sig taka við að hámarki 20 nemendum og eru þær starfandi núna held ég 38 eða 9 nemendur. Önnur námsleiðin byggir á styrklingum staðarins, það er að segja samfélagi, náttúru og menningu, en hinn námsleiðin byggir á hugmyndavinnu og sköpun. Skólinn nýtir vannýtt húsnæði í þorpinu fyrir starfsemi sína. Ég var þess ánægju aðnjótandi núna í haust að sitja skólasetningu við lýðháskólann á Flateyri og upplifði ég ákveðinn vendipunkt í samfélaginu sem átt hefur undir högg að sækja undanfarinn ártug. Það var líkt og þorpið sem svaf væri að rumska værum blundi.
Virðulegi forseti, ekki eru til lög um lýðháskóla hér á landi en gert ráð fyrir að frumvarp þess efnis sem á að snúast lög um lýðskóla komi frá menntamálaráðuneytinu í mars og eins og hér hefur komið fram þá hefur verið að leggja til að breyta nafninu úr lýðháskólum í lýðskóla sem ég ætla svo sem ekki að leggja mat á hér. En frumvarpið á að fjalla lagalega stöðu lýðskóla í íslensku skólakerfi, viðurkenningu á ábyrgð á starfsemi þeirra og það vel. Því ég held að þessi viðbót í flóru menntastofnana hér á landi sé svar við ýmsum þáttum og við erum að fjalla til dæmis á morgun verður hérna sérstök umræðu vandamál ungra drengja og ég held að þarna sé til dæmis komið svar, ekki svar, en allavega þetta liður í að það gæti bætt það og margra annara. Það líka gaman frá því að segja að því að ég fór svona og skoðaði nemendurnar sem eru frá 20 ára og held ég til rúmlega 60 í lýðskólanum á Flateyri og breiddin mikil bæði í menntun og færni eins og gengur og má þar nefna að það eru bæði langskólagengnir og háskólamenntaðir nemendur held ég 2, annars vegar þeir sem ekki hafa aldrei farið í framhaldsskóla og nokkrir sem hafa flosnað þar upp og hafa átt erfitt með að fóta sig. Þannig að breiddin mikil og styrkurinn svona þvert yfir heilmikill. En virðulegi forseti, með aðkomu UMFÍ á Laugarvatni myndast tækifæri til að koma að stofnun lýðháskóla og rekstri ungmennabúða og tryggjum leið að ýmis verkefni stöðvist ekki heldur geti haldið áfram í óbreyttri mynd. Þar má til dæmis nefna stuttar ferðir, samkomur og fundi íþrótta- og ungmennafélaga og ekki síst sumarbúðir íþróttasambands fatlaðra. En eins og fram hefur komið hér hjá hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur að þá má kannski útfæra þennan þátt nokkuð betur og skoða og ég held að sé og hv. þingmaður kom inn á áhugaverða punkta sem held ég að megi skoða betur í þessu efni sem fer þá inn í nefndarstarfið. En ég held að þetta sé gott mál sem við erum stolt af því að flytja hér og ég vona að það nái sem bestum framgangi. Takk fyrir. Átekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér tillögu til þingsályktunar stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni og ég vil hér í upphafi máls míns þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir framsöguna og raunar þeim þingmönnum öðrum sem hafa tekið þátt í málinu og tekið þátt í umræðunni öllu heldur sín viðbrögð. Það gaman að heyra hvað þau eru jákvæð því að ég tel að í grunninn sé hér býsna gott mál á ferðinni og ég held að þetta sé það að fara þessa svokölluðu lýðháskólaleið sé í rauninni ágætisleið til að bregðast við því ákalli sem hefur svolítið verið í samfélaginu fjölbreyttari námsleiðir og leiðir fyrir nemendur sem kannski hafa ekki fundið kröftum sínum viðspyrnu í þessu sem við skulum kalla almenna menntakerfinu leið til þess að styrkja sig og bæta. Ég held að ég get verið sammála hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni í því að það er náttúrulega mikilvægt að það fylgi með þessu máli löggjöfin sem hefur aðeins borið á góma í máli margra hv. þingmanna. Og ég held raunar að við eigum að halda okkur við lýðháskólaheitið og ég sé ekki að það að
þessi tegund af námsleið heitir lýðháskóli, sem í rauninni gamalt og gott orð í íslensku máli, skyggi á nokkurn hátt á hefðbundna háskóla, enda lýðháskóli ekki hefðbundinn háskóli. Hann ekki háskóli, nema það í mesta lagi háskóli, nema það kannski í mesta lagi deild í háskóla lífsins og ekki bönnum við fólki að tala um háskóla lífsins. Það er fólki algjörlega heimilt. Ég myndi vilja vita og það væri gaman að hv. nefnd tæki það svolítið til umfjöllunar og aflaði sér kannski upplýsingar um það, hvernig og þá á hvaða hátt lýðháskólar hjálpa nemendum sínum til þess að komast inn í hefðbundin nám, eða hvort að þeir sem að útskrifast úr lýðháskóla eiga í framhaldinu auðveldara með að fóta sig í hefðbundna menntakerfinu. Nú ég ekki að halda því fram að það sé í sjálfu sér eitthvað markmið með lýðháskólanum, alls ekki. En ég held að það sé engu að síður mikilvægt að vita þetta og þetta sé gagnlegt fyrir okkur sem samfélag að vita þetta, ekki hvað síst í því tilliti að átta okkur á því hvaða ávinning geta síðan á endanum skila samfélaginu. Af því það hlýtur að vera markmiðið í aðra röndina og í hina að skila þeim einstaklingum sem þarna undir ávinningi. Ég tel líka mikilvægt að hv. allsherjar- og menntamálanefnd skoði til að mynda aðkomu Lánasjóðs íslenskra námsmanna að skólum eins og þessum, hvort það væri flötur á því að nám í lýðháskólum væri lánshæft eins og annað nám og þá jafnvel að kalla til fulltrúa Lánasjóðsins til þess að ræða það. Eins þætti eins og aldurstakmörk og ef einhver eru og fleira. Það má velta því fyrir sér hvort að það sé þörf fyrir marga lýðháskóla á Íslandi eða margar lýðháskóladeildir á Íslandi. Ég held að það sé einmitt mikilvægt að hvort sem að við höfum þetta allt undir hatti eins lýðháskóla eða hvað, að þá sé einmitt mikilvægt að það séu nokkrar deildir, það séu á mismunandi stöðum og að það séu með mismunandi námsleiðir. Ég hef verið svo lánsamur nú í haust að fá tækifæri til þess að kynna mér báðar þær lýðháskóladeildir sem að eru starfandi nú þegar, það er að segja á Flateyri og Seyðisfirði, og í rauninni ekkert nema jákvætt þær að segja. Og tek undir með hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur sem að kom inn á það hér áðan, hvernig í rauninni Flateyri hefur svona að vissu leyti lifnað við þegar að skólinn var settur og menn svona upplifðu að þetta verkefni væri að raungerast. En þá er það okkar verkefni hér inni að tryggja það að í framhaldinu þá sjáum við sem stjórnvald, það er að segja Alþingi, löggjafarsamkundan, til þess að þetta verkefni eða þessi tegund náms fái stað í löggjöf og fái stuðning þaðan, en ekki síður að hún fái í framhaldinu stuðning frá fjárveitingavaldinu sem liggur hjá Alþingi. Ég hlakka til að sjá þetta mál hér síðar í vetur í 2. umræðu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil lýsa ánægju minni með þessa tillögu að ráðherra skipi starfshóp sem ætlað er að skipuleggja stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands sem hafa muni aðsetur á Laugarvatni.
Þessu framtaki fagna ég ákaflega. Þá er kveðið á að í starfshópnum sitji fulltrúi frá sveitarfélaginu, það er Bláskógabyggð, og einnig frá Ungmennafélagi Íslands sem mun tryggja aðkomu heimamanna að verkefninu og einnig rekstraraðila skólans. Forsenda til þess að verkefni fái eðlilegan framgang er einnig, eins og kemur fram í greinargerð, að vinnu við frumvarp til laga lýðháskóla ljúki sem allra fyrst, svo þessu nýja skólaformi hér á landi verði markað viðeigandi umgjörð í skólakerfi okkar og væntanlega þá að norrænni fyrirmynd skyldi ætla. Þá ber einnig að fagna þessari tillögu að því leytinu til að þarna mun finnast æskileg og betri nýting mannvirkja á staðnum á Laugarvatni og líka er þetta verkefni til þess ætlað að efla Laugarvatn enn frekar og að nýju sem skólasetur eins og staðurinn hefur verið langt skeið og auðvitað líka eitt skref í því að byggja fjölbreytta starfsemi í dreifðum byggðum landsins. Þannig að þetta verkefni hefur á sér margar góðar hliðar að mínu mati. Og aðeins að brotthvarfi nemanda úr framhaldsskólunum. Brotthvarfsvandinn hefur lengi verið mikill í framhaldsskólakerfinu hér og brýnt að taka á honum, finna honum lausnir og eitt af því er auðvitað að bjóða unga fólkinu okkar upp á fleiri leiðir og rekstur lýðháskóla er klárlega eitt skref í þá átt. Þetta leiðir einnig hugann að því hvernig umgjörðin verður svona almennt í slíkum skóla, í íslenskum lýðháskóla, hvernig lagasetningin verður. Til dæmis, ef ég nefni til dæmis bara hvaða markhópur svona skóla skyldi helst vera með tilliti þess að raunveruleiki íslenskra ungmenna eru margt ólíkt því sem er á hinum Norðurlöndunum. Svo ég bara minnist á að þau hafa verið yfir lengur að taka ákvörðun sína framtíð heldur en jafnaldrar þeirra á öðrum Norðurlöndum. Ég horfi til þess að þarna er verið að taka upp glænýja og nýstárlega kennsluhætti hérlendis með þessari stofnun og því ber að fagna. Það eru tilraunir í gangi eins og kemur fram í greinargerð og hefur komið fram í máli hv. þingmanna hér fyrr í þessari umræðu að svona tilraunir hafa verið í gangi á Seyðisfirði í 5 ár og nú nýverið á Flateyri. Þetta byggir allt undir öfluga starfsemi út á landi og ég fagna því sérstaklega. Lýðháskóli hefur marga góða kosti. Þar gefst nemendum, ef svo mætti segja, færi á að hugsa mál sitt í rólegheitunum, í meiri ró heldur en í hefðbundnum skólum og þarna skapast líka meiri nánd við nemendahópana, milli kennara og nemenda og býður upp á ákveðnar samræður þar og ég fagna því sérstaklega að er auðvitað ein lausn á því að koma í veg fyrir þetta stóra vandamál sem við erum að horfa fram á hérlendis, það er þessi brottfallsvandi og þessi vandi sem við erum að horfa á og við erum að fara að ræða á morgun einmitt vanda ungra manna. Það er að segja að þeir virðast ekki vita almennilega í hvoru löppinu þeir eiga að stíga margir hverjir, hvert er að stefna, hvert er að fara, finna sér hlutverk. Þannig að ég fagna þessari tillögu ákaflega. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, Mér langaði aðeins til að koma inn á þetta mál stofnun Lýðháskóla og Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni. Það hefur margt komið hér fram, ýmsar vangaveltur skóla af þessum toga, nafngiftina og svo framvegis. Það má eflaust lengi deila það
ástæða til þess að í rauninni ljúka þeirri vegferð sem samþykkt var hér á þingi þegar Björt framtíð og Brynhildur Pétursdóttir, þáverandi hv. þingmaður, lagði fram þetta mál. Það er að segja að það yrði sett utan þetta lagaumgjörð. Mér þykir þetta afskaplega gott skólaform og hefur náttúrulega nokkrum sinnum komið í Lungaskólann á Seyðisfirði, þar sem alveg magnað framtak búið að eiga sér stað og auðvitað er þetta svona hugsjónastarf búið að vera í gegnum tíðina. Og vegna þess að við erum ekki búin að búa til lagaumgjörð það mál eða það þetta skólastarf, þá er sífellt verið að eiga hér samskipti við löggjafarvaldið og reyna að ná í styrki og annað slíkt í staðinn fyrir að þetta fari í rauninni og við ákveðum bara með hvaða hætti við ætlum að hafa þetta skólastarf. Því að eins og hér hefur komið fram í umræðunni þá er þetta mikilvægt. Þessi fjölbreytni í skólaflórunni er mikilvæg og við þurfum, það kemur fram í skýrslu mennta- og menningarmálaráðuneytisins sem heitir Allir stundir nám og vinnu við sitt hæfi frá því 2012 og þar segir með leyfi forseta: Auka þarf fjölbreytni kennslu aðferða og nútímavæða framsetningu námsefnis í grunn- og framhaldsskóla til að mæta ólíkum þörfum og væntingum nemenda og glæða og viðhalda áhuga þeirra. Mikilvægt er að örva nemendur í verkefnabundnu og lausnamiðuðu námi og ýta undir frumkvæði, gagnrýna hugsun og skapandi starf nemenda. Nýta þarf nýja miðla sem nemendur nota utan skóla til að glæða áhuga þeirra á náminu og auka fjölþætt verkefnaskil til dæmis á formi margmiðlunar. Tilvitnun lýkur. Auðvitað á þetta orðið við ýmsa framhaldsskóla dagsins í dag og það má svo sem segja líka að lýðháskólarnir sem hafa verið starfræktir eða hefur verið starfræktur eins og Lunga hefur kannski meira verið á bilinu framhaldsskóli háskóli, einhvers staðar þarna og þess vegna á milli og þess vegna hefur kannski ekki verið eða einhvern veginn ekki verið gerð almennileg tilraun til að ná utan þetta. Nú er búið að þeir aðilar sem hafa komið að lýðháskólum hér á landi, bæði á Flateyri og fyrir austan, hafa ásamt ráðuneytinu lagst í það að smíða utan þetta lagaumgjörð sem ég er aðeins búin að glugga í. Þannig í rauninni ætti ráðherra ekkert að vera að vandbúnaði að klára það mál þannig að við getum tekið utan stofnun lýðháskóla á Laugarvatni innan lagaramma. Þannig að þetta fari þá í rauninni bara líka á fjárlög. Ég segi líka og nefndi hér áðan að þó að það sé styrkur að hafa fjölbreytni í skólastarfi með þessari tegund og gerð af skólum, þá auðvitað er skapandi skólastarfi í mjög mörgum framhaldsskólum og ég kem úr einum slíkum, Menntaskólanum á Tröllaskaga, og þreytist seint á að segja frá honum, þar sem að er að ræða 3 ára nám þar sem ekki er mikið einhver stórkostleg próf og annað slíkt og gríðarlega fjölbreytt skólastarf, mikið skapandi vinnu og tækifæri þar inni og þessi nemendur sem hafa bæði byrjað og lokið þar námi og eru búnir að ljúka háskólanámi og hefur gengið bara ágætlega þrátt fyrir breytt, 3 ára nám því að hann var auðvitað stofnaður þannig og þrátt fyrir að vera ekki að þreyta einhver ægilega löng próf í öllum fögum að þá hefur þeim gengið ágætlega í því sem þau hafa tekið sér fyrir hendur, þau sem að þaðan hafa lokið námi og hafa hafið háskólanám og lokið því. Þannig að það er mikilvægt að muna eftir því að formin þó þau séu misjöfn eins og kannski lýðháskólar hafa haft einmitt svipaða umgjörð, mikil tengsl við atvinnulífið og það sveitarfélög sem þau gjarnan eru í. Eins og til dæmis í Danmörku þar sem þetta form kannski er það sem við þekkjum það mest og heyrðum fyrst af því að þá er í rauninni, má segja að það er það sem við höfum tekið okkur til fyrirmyndar en í rauninni hefur það staðið okkur fyrir þrifum þetta með lagamálin. Og ég held í sjálfu sér, ég þarf ekkert að hafa eitthvað óskaplega mörg orð þetta, mér er mikið í mun að fjölbreytni nái fram að ganga í skólastarfi. Þetta er
eins og hv. síðasti ræðumaður sagði bara hér áðan, að þetta tækifæri fyrir marga sem kannski hafa ekki fundið sig annars staðar, fólk á misjöfnum aldri, og þá nemendur sem ég hef talað við, til dæmis sem hafa sótt nám í Lunga á Seyðisfirði, að þetta fólk segir bara: þetta bjargaði lífi mínu að eiga þetta tækifæri. Að vera ekki atvinnulaus og loka mig á bak við tölvu eða gera eitthvað annað sem miður gott, að þá var þetta leið sem ég fann og mér hefur reynst vel. Fólk að upplifa þarna þetta samfélag því að sér sig. Þetta bara heimili, þetta bara stærra heimili heldur en kannski þú kemur gjarnan frá. Og ég held að þetta tekur yfir óskaplega margt. Þannig að ég styð þessa hugmynd eindregið og ég vona svo sannarlega að þetta ýti við hæstv. Ráðherra til þess að taka málið fyrir, og ég vona alls að menntamálanefnd sem fær þetta mál kalli líka bara svolítið eftir því að vita stöðuna á lagaumhverfinu og hvort megi eiga von á því, það ekki á þingmálaskrá núna, þannig hvort megi eiga von á því næsta haust, þannig að það þurfi ekki að fara bónleiðir alltaf hreint til fjárlaganefndar á hverju ári, bæði þá Flateyrarskólinn og svo Lungaskólinn, og af því ég sé það á þessu hér að þetta í rauninni verið að tala að hlutirnir gerist hér í réttri röð og lagaumhverfi verði til. En ég bara fagna því að við erum framsýn og tökum þetta í fangið að reyna að stofna fleiri lýðháskóla, og þetta framtak á Flateyri núna í haust augljóslega komið til að vera og hefur skilað nú þegar miklu, bæði fyrir sveitarfélög og þá sem þangað ætla að sækja á hafa sótt og eru þar nemendur núna. Maður sér fregnir af því fólki sem líkar það ákaflega vel. Þannig að ég held að þetta sé bara, eins og ég segi, eitthvað sem við eigum frekar að gera meira en minna. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla eins og fleiri þingmenn sem hafa tekið til máls undir þessu ágætu máli að fagna því og tala þennan mikilvægi þessa fjölbreytileika sem ég held að við þurfum að hafa í okkar menntastefnu og því framboði sem við höfum á mismunandi kostum til menntunar. Ég held að það líka mikilvægt að hugsa til framtíðar í þessum efnum. Við heyrum það mjög gjarnan hér að við séum í dag að mennta börnin okkar til starfa sem við kannski vitum ekki hver eru. Og ég held að flestum beri saman það í dag að við þurfum fyrst og fremst að auka færni fólks en ekki utanabókarlærdómu eða eitthvað slíkt eins og menntakerfi okkar fyrr á tíðum gekk oft út á. Og þá kannski lykillinn þegar við tölum fjórðu iðnbyltinguna og allt það sem kann að vera að breytast á næstu árum að huga því að það fyrst og fremst held ég færni í samskiptum sem munu skipta okkur máli í framtíðinni. Ég var á fínu þingi að fínu morgunfundi hjá Samtökum iðnaðarins í dag þar sem þau voru að tala atvinnustefnuna og augljóslega ekki hægt að ræða atvinnustefnu Íslendinga öðruvísi en að koma inn á menntamál því þetta eru nátengd atriði. Og þar var einmitt verið að horfa á það væri óæskilega stórt hlutfall Íslendinga sem ekki hafa farið í meira en grunnnámið eða grunnskólann. Og þess vegna tek ég undir það sem komið hefur hérna fram hjá fleirum að þetta geti einmitt verið tækifæri fyrir fólk sem ekki hefur fundið sig innan hins formlega menntakerfis. En ég held reyndar líka að þetta séu tækifæri fyrir miklu fleiri. Hæstv. Forsætisráðherra lét þau orð nú falla á þessum fundi í morgun þegar var verið að ræða þessi mál fjórðu iðnbyltinguna og framtíð starfa. Samkvæmt einhverri norskri rannsókn þá væri búið að finna það út að þau störf sem einu störfin sem myndu örugglega verða til í framtíðinni að það væri hárgreiðsla og jógakennsla. Ég veit ekki hvort að það sé alveg rétt en ég held allavega að þetta snúist fyrst og fremst þetta með samskiptin. Mér langaði líka aðeins að velta því upp hér út af því að hv. þingmaður Willum Þór Þórsson frummælandi á þessu, eða fyrsti flutningsmaður á þessari þingsályktunartillögu, ræddi það að fyrirhugað frumvarp sem við höfum kannski beðið eftir í svolítinn tíma varðandi lýðháskóla ber nú nafnið lýðskóli. Og ég velti því fyrir mér hvort að þá sé verið að staðsetja þetta skóla, eða opna þetta skólastig eða þessa hugmyndafræði upp á að hún kannski flæði aðeins á milli skólastiga.
Og kannski einmitt hugmyndin á bak við lýðskóla ekki það að það sé ákveðið stig, þannig að við þurfum kannski að taka okkur aðeins út úr þeirri umræðu. En þá langar mig að nefna það hér að það líka samþykkt þingsályktunartillaga frá Vestnorræna ráðinu eftirskóla, eins og það orðað. Og þá verið að vísa í danska fyrirmynd þar sem að ræða einhvers konar, eigum við að segja þá lýðframhaldsskóla, út af því okkur alltaf tamt að setja þetta líka inn í þessi stig. Þingsályktunartillaga gekk sem sagt út á það að fela menntamálaráðuneytinu að kanna möguleika fyrir slíkt og það hefur verið mikill áhugi hjá félögum okkar í Færeyjum og Grænlandi að byggja upp slíka skóla og sérstaklega hafa Grænlendingarnir haft áhuga á þessu. Mér skilst að mörg grænlensk ungmenni leiti sérstaklega til Danmerkur í þessa eftirskóla sem eru þar vinsælir eins og lýðháskólarnir hafa verið. Það svar sem okkur í Vestnorræna ráðinu barst frá menntamálaráðuneytinu var svolítið á þá leið að það væri nú frekar verið að reyna að einfalda skólakerfið hér á landi heldur en hitt og þannig að þeim hugnaðist þessi hugmynd ekki sérstaklega vel, en mig langar að nefna þetta hér því að ég hefði mikinn áhuga á því að það kæmi til tals í hv. allsherjar- og menntamálanefnd í tengslum við þessa umræðu hvort að það sé hægt með einhverjum hætti þegar við tölum lýðskóla að horfa til þessara þingsályktunartillögu eftirskóla. Og það kannski kemur líka inn á annan þátt sem ég fór hér inn á í andsvörum við frummælanda varðandi tungumálin og kannski möguleika eins og ég orðaði það á einhvers konar útflutningi á menntun. Sem sagt þegar við erum að horfa á samstarf við aðrar þjóðir að kannski ástæða til þess að allavega einhver brautir eða einhver svið eða einhver námskeið innan slíkra skóla séu boðið upp á sem sagt á erlendu tungumáli til að opna þá möguleikann og fleiri geti sótt það. Nú þá kannski kem ég líka inn á þann þátt sem ég nefndi líka hérna í andsvörum og ég hygg að allir þeir hv. þingmenn sem hafa tekið til máls hérna undir þessu máli hafa verið að dásama þessa hugmyndafræði sem lýðháskóli er. Ég held að við séum öll sammála það að þetta sé býsna skynsamlegt og við viljum gjarnan að ungt fólk finni sér einhvern farveg. En í grunninn snýst þetta alltaf kostnað og hver á þá að vera kostnaðarþátttaka ríkisins þegar við ræðum slíkar hugmyndir. Þess vegna held ég að það sé óhjákvæmilegt annað en þegar þessi þingsályktunartillaga tekin til umfjöllunar inni í nefndinni að velta þeirri umræðu upp. Ég hygg að það sé líka mjög mikilvægt að fyrirhugað frumvarp lýðskóla komi fram og það sé tekin á því með einhverjum öruggum hætti hvernig ríkisvaldið ætli að koma að kostnaði þessara skóla. Eins og allir hafa dásamað og talað tækifærin sem í þessu felst, ég er algjörlega sammála því. Ég held að það sé gríðarlega mikil tækifæri í fjölbreyttum menntastofnunum hér á landi og lýðskólarnir falla svo sannarlega þar undir. Ég tel líka eðlilegt að ríkið taki þátt í menntuninni. En það er auðvitað eðlilegt í þeim huga að horfa á það að það verði að vera einhver rammi. Og á sama tíma og við opnum á nýja skóla með nýja hugmyndafræði erum við þá að taka frá öðrum skólum eða hvernig á þessu að vera háttað. Það eru ofboðslega spennandi einstaklingsframtök á sviði lýðháskóla, bæði fyrir austan og vestan. Þar hafa kraftmiklir einstaklingar fengið stuðning frá sveitarfélögum og fyrirtækjum við uppbygginguna, sem er gott, en ég held að við getum heldur ekki hugað að því að það séu aðilar með einhvers svona sprotastarfsemi sem að þetta vissulega er og hefur verið, öðruvísi sem að þeir fái svona eitthvað fast land undir fótum og það liggi svolítið ljóst fyrir með hvaða hætti ríkið ætlar að taka þátt í þessum kostnaði. Við getum ekki ætlast til þess að svona kraftmiklir aðilar sem að hafa þessar hugmyndir þurfa að koma hér einhvern veginn á hverju ári með einhver bænabréf til fjárlaganefndar. Þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að þessi umræða verði tekin jafnhliða og við reynum að komast að einhverju sátt í kringum það, hvernig því ætti að vera háttað. Þá vil ég líka nefna það hér að ég
Ég hef reyndar líka, ég hef velt því fyrir mér í tengslum við þessa lýðháskóla sem að þegar eru starfandi og þá líka þess sem hér ræðir og Laugarvatni að hvort þetta sé ekki líka byggðamál. Og það er náttúrulega hægt að segja það svo sem að menntamál, byggðamál eru alltumlykjandi og menntamál auðvitað stór hluti af því. En þegar við erum að tala kannski mjög brothættar byggðir og brothætt sveitarfélög, og nú er ég bara að vísa það með almennum huga, ekki endilega þessa skilgreiningu sem að Byggðastofnun hefur sett upp í kringum það, að þá efast ég ekki að mikilvægi þess að svona stofnun taki til starfa eins og ef ég nefni Flateyri í þessu tilfelli, eða á Laugarvatni eins og rætt í þessari þingsályktunartillögu, hvað það skiptir þessi byggðarlög miklu máli. Og því held ég að megi alveg eins horfa inn í það þegar við ræðum hér byggðaáætlun og það fjármagn sem við erum að setja í byggðamál, hvort að þessar stofnanir eða þessi sprotar ættu með einhverjum hætti heima þar undir. Þá langar mig líka að nefna það hér að við höfum, og það skal engan undra að ég fagna mjög þegar kraftmiklir einstaklingar, fyrirtæki eða stofnanir eða félagasamtök hafa áhuga á því að koma að rekstri jafn mikilvæga stofnana eins og menntastofnanir eru. Hversu mikilvægt það er að ríkið hafi samt utan það einhvern ramma og hann sé sanngjarn þegar kemur að fjárveitingum. Og bara ég leyfi mér í þessari ræðu að nefna þá til dæmis þá stöðu sem að kvikmyndaskólinn er í, þar sem að einstaklingar hafa byggt upp mjög öflugt nám á mjög svona afmörkuðu sviði en eru í ákveðnum rekstrarvanda og það vanti algjörlega svona stefnu kannski hjá ráðuneytinu í slíkum málum. Þannig að ég, eins og ég sagði hérna áðan í andsvörum, ég fagna þessari þingsályktunartillögu, mér finnst margt mjög spennandi í þessu, en ég vil bara ítreka það líka að við höfum skýra stefnu í þessum málum þannig að þeir sem að slíkum rekstrum og slíku hugmyndafræði komi viti svolítið að hverju þeir ganga þegar kemur að fjármögnun. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil fagna því að þessi þingsályktunartillaga er komin fram en þetta er þingsályktunartillaga stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni. Ég er svo heppin að fá að vera einn af flutningsmönnum þessarar tillögu með hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni sem hefur dregið vagninn í þessari vinnu. En hún snýst það að fela mennta- og menningarmálaráðherra að skipa starfshóp sem skipuleggi stofnun lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni. Ráðherra ákveði skipan starfshópsins en í honum sitja að minnsta kosti einn fulltrúi frá Ungmennafélagi Íslands og einn frá Bláskógabyggð og að hópurinn taki meðal annars mið af yfirstandandi vinnu við lagafrumvarp lýðháskóla, nýtingu lýðháskóla, nýtingu mannvirkja og skólans á Laugarvatni við rekstur sumarbúða Ungmennafélags Íslands, rannsóknum á brotthvarfi nemenda úr framhaldsskólum og reynslu af stofnun og rekstri annarra lýðháskóla hér á landi, einkum á Flateyri og Seyðisfirði og svo stendur hér starfshópurinn skili ráðherra niðurstöðu sínum eigi síðar en 31. maí árið 2019. Þetta er töluvert viðamt mikið verkefni en mikilvægt og dýrmætt. Og hún er lögð hér fram þótt staðan sé raunar sú að það engin lög lýðháskóla hér á landi en það er mjög mikilvægt að þetta verði skýr rammi og skýr bókstafur það og menntamálaráðherra og menningarmálaráðherra hefur það á sinni könnu að vinna að gerð frumvarpstillaga lýðháskóla á Íslandi og þá er norrænni fyrirmynd. Flest þekkjum við til þeirra hvernig fyrirkomulagið því er á Norðurlöndunum og höfum við horft með því til þeirra meðal annars við vinnuna í þessu máli en þá náist þetta fram með þessum að koma þessum ramma á að þá er markmið að gera lýðháskóla að viðurkenndum valkosti í menntakerfinu sem njóti lagalegra umgerðar og opinbers stuðnings eins og segir í inngangi greinargerðar með tillögunni.
Samkvæmt henni er ráðherra falið að leggja fram frumvarp í síðasta lagi vorþingi 2017. Sú tímasetning hefur ekki staðist en vinna við samningu frumvarpsins til laga um lýðháskóla fer fram í ráðuneytinu um þessar mundir. Og starfshópurinn sem skipuleggi stofnun lýðháskóla á Laugarvatni skal fylgjast með samningu löggjafar um lýðháskóla og taka mið af henni í vinnu sinni. Það er mikilvægt að þetta falli saman, að þessi vinna falli saman. Við höfum einhverja reynslu af rekstri lýðháskóla hér á landi og langar mig til að nefna Lungaskólann sem var stofnaður 2013 á Seyðisfirði og starfræktur þar. Það hefur verið gríðarlega gaman að fá að fylgjast með því hvernig það hefur gengið og til hefur tekist. En hann hefur verið rekinn á styrkjum frá opinberum aðilum og einkaaðilum auk þess sem nemendur greiða skólagjöld. Og þar er lögð áhersla á sjálfskoðun í gegnum listir og skapandi vinnu. Og þar hefur farið fram mikið og gott starf, er óhætt að fullyrða. Þetta starf hefur líka og þessi starfsemi hefur litað samfélagi, nemendurnir koma þarna inn og setja marksett á samfélagi og það er líka jákvætt. Þetta eykur flóruna, mannlífsflóruna á stöðunum þar sem þetta er og ég reikna með að slíkt hafi líka gerst núna á Flateyri þar sem að lýðháskólinn hóf störf haustið 2018 og það er sett aðeins fram á annan máta en þó ekki svo mikinn. Það er í boði 2 ólíkar námsleiðir sem hvorug sér taka að hámarki 20 nemendum og önnur námsleiðin byggist á styrkleikum staðarins, það er samfélagi, náttúru og menningu, en hin námsleiðin byggist á hugmyndavinnu og sköpun. Skólinn nýtir vannýtt húsnæði í þorpinu fyrir starfsemi sína. Þetta held ég sé mjög jákvæð innspýting fyrir samfélagi þarna á þessum stað og jákvætt að fá að sjá þetta gerast af því að við tölum skólamálin oft sem einhvern afmarkaðan þátt en auðvitað tengist þetta allt saman bæði byggðamál eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom hér inn á. Það eru byggðamál og það eru atvinnumál. Þessari starfsemi fylgja auðvitað störf og það er utanumhald og það eru nokkur störf sem því fylgja. Það er okkur dýrmætt að við erum að tala um atvinnumálin út landið og svo eru það byggðamálin að við erum að auka fjölbreytni starfsmanna, við erum að stækka atvinnusvæði. Svo erum við kannski líka að opna augu ungmenna fyrir því að það eru til staðir sem þeir hefðu annars ekki farið á ef ekki væri skólarnir á þessum stað. Og það hefur orðið til þess að fólk hefur svo jafnvel sest að á þessum stöðum. Það eru opnað einhverjar hugmyndir, opnað leiðir fyrir fólk til að og kviknaði einhverjar hugmyndir varðandi það sem að bara fólk vissi hreinlega ekki að væri til. Af því það er svo merkilegt að veröld okkar flestra er í rauninu óskaplega lítil. Og þannig að þetta er mjög jákvætt. En það kemur líka fram að ÖMFÍ leggur áherslu á að hlutirnir gerist í réttri röð og lagaumgjörðin sé fyrsta skrefið eins og ég vék að áðan. En það hefur verið áhugi á því að stofna lýðháskóla á Laugarvatni með aðkomu menntamálayfirvalda og Bláskógabyggðar. ÖMFÍ hefur nú þegar myndað samstarfsteymi við lýðháskóla í Danmörku sem er tilbúin að leggja sitt af mörkum í undirbúningi og framkvæmd. Enda er rík hefð fyrir lýðháskólum í Danmörku og víðar á Norðurlöndunum og ekki óeðlilegt að við horfum þangað til að fá okkur fyrirmyndir og vinna út frá því sem að menn hafa góða reynslu af þar. ÖMFÍ það hefur rekið ungmennabúðir á Laugum í Sælingsdal til fjölda ára. Þar þekkjum við mörg foreldra barna sem hafa farið þangað. Það er góð reynsla af því starfi og þar dvelja skólahópar, börnin í 9. bekk koma og dvelja í tæplega viku með kennurunum. Það eru þau tekin út úr sínu venjubundna umhverfi og það hefur verið mjög eftirsótt að komast þarna á þennan stað og ánægjulegt að hitta börnin eftir þarna tæplega vikudvöl þar sem við hefur verið lögð áhersla á félagsfærni, útivist og upplifun á nútíma tæknibúnaðar. Og það er nú töluverð áskorun fyrir nútíma börnin að takast á við það. Og jafnvel hefði mörg fullorðin líka gott af því að reyna það. En þarna eru öll verkefni unnin í óformlegu námi eins og er í lýðháskólunum og það sem ég vil kannski helst leggja áherslu á í máli mínu hér og leið og ég fagna framkoma þessa máls að það er fjölbreytileikinn í skólanum,
að við höfum ákveðinn sveigjanleika. Við vitum alltaf að það er ákveðinn hópur sem hefur ekki fundið fjölina sína en er stútfullur af hæfileikum, þarf kannski einhvern ákveðinn ramma, ákveðið tímabil og þá opnast tækifæri. Mig langar til að nefna Húsmæðraskólann á Hallormsstað, get ekki orða bundist varðandi þar. Þar hefur verið rekið gríðarlega merkilegt og gott starf og þar hefur komið fólk á ýmsum aldri þar inn. Þar hafa orðið til, mér er óhætt að segja bara færustu kokkar landsins, hafa átt viðkomu þar, þannig að það hefur nú sannarlega ekki spillt fyrir þeim, þannig að það liggja víða þræðir. En helstu kostir lýðháskólanna er að það er unnið út frá öðrum áherslum og markmiðum en viðgengst í hefðbundnum bók- og verknámsskólum. Það er mikil áhersla lögð á mannrækt, sjálfsrækt og virka þátttöku nemenda. Þetta held ég að sé gríðarlega mikilvægt af því það er að vaxa upp allt og stór hópur fólks sem aldrei hefur tekið þátt í neinu félagsstarfi, ekki verið í neinni sjálfboðavinnu, þekkir ekki þetta félagsform, þannig að fá að koma á svona stað, upplifa ákveðið samfélag, vera þáttakandi í því að reka heimili, hugsa sig sjálfur og taka tillit til annar í öðru umhverfi því sem þú ert í dagstæðlega. Ég held að það geti verið gríðarlega góð leið og kannski bara ágætt fyrir flest að fá að prófa það. En eins og kemur hérna fram í greinargerðinni að þá er lýðháskóli góð millilending fyrir nemendur sem vita ekki hvað átt vilja stefna og fyrir ungt fólk sem flosnað hefur upp úr námi. Þetta þekkjum við mjög vel að hefur hjálpað mörgum eins og margt komið að hér í dag, en svo bara getur vel verið að hendi einhverjum að koma þarna við í svona skóla, þessari tegundar skóla, bara sem vörðu á leiðinni í eitthvað annað, sama hvernig aðstæður eru. Það þurfa ekkert endilega að vera þannig að þú sért í einhverjum vandræðum, en þarna er bara ég held að þetta sé mjög gott og ég vil bara þakka fyrsta flutningsmanninn fyrir að koma með þetta hérna fram. Ég held að þetta sé gott skref til að auka flóruna í skólakerfinu hjá okkur, af því að eins og fram kemur hér að það eru áhrif þess að fara í lýðháskóla, það hafa sýnt jákvæð marktæk áhrif á einstaklingana og líka jafnvel haft áhrif á það að það minnkar brottfall úr skólum. Það er alvarleg staða sem við stöndum frammi fyrir og þó við næðum ekki nema því markmiði, þá er það í sjálfu sér mjög dýrmætt. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég fann mig tilknúinn í ljósi jákvæðrar umræðu hér málið að koma upp og þakka fyrir gagnlegar ábendingar málið frá hv. þingmönnum sem tóku hér þátt í umræðunni, bæði í andsvörum hér í framsögu og svo málið. Hv. þingmenn komu hér inn á fjölmörg atriði sem að skipta máli í þessu eðli og lýðháskóla en marga fleiri punkta sem að væri mjög freistandi hér að draga saman en ég vil þó það er nú kannski efni í aðra ræðu en hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason nefndi hér að það væri tími til kominn að efla Laugavatn að nýju sem skólasetur og get tekið undir með hv. þingmanni. Hann nefndi, hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason nefndi jafnframt að þessi lausn, þessi viðbót í íslenska menntakerfið væri svona ein varða á þeirri leið að koma í veg fyrir brotthvarf. Raunveruleikinn er auðvitað sá að við erum íslenskir unglingar kannski lengur að taka ákvörðun og oft á svona milli vita með ákvörðun það hvað við erum að gera á þessari leið. Og þetta nefndu margir aðrir hv. þingmenn. Bryndís Haraldsdóttir, hv. þingmaður, kom hér inn á einkaframtakið. Ég get tekið undir með hv. þingmanni að það er hvort sem að það eru félagasamtök eins og
Ungmennafélag Íslands eða einstaklingar sem hafa frumkvæðiskraftinn og setja svona starfsemi af stað, þá eigum við að virkja það, ýta undir það, en það dregur jafnframt fram það sem kom vel fram í máli allra hv. þingmanna hér, að mikilvægi þess að klára almenna lagaumgjörð lýðháskóla á Íslandi, og það í raun og veru Alþingi samþykkir þingsályktunartillögu 2015, þingsályktunartillögu þáverandi þingmanns hv. Brynhildar Pétursdóttur, sem var þá hér á þingi, þar sem markmiðið var að hér yrði rekstrargrundvöllur tryggður að norrænni fyrirmynd. Það var svona kjarninn í þessu, og síðan eru liðin 3 ár og fólkið þarna úti með allan sinn kraft getur ekkert beðið eftir okkur endalaust. Og þess vegna í þessari þingsályktunartillögu í raun og veru leið og við samþykkjum, ef að málið fer svo langt sem ég vona, að setja af stað starfshóp til að setja stofnun lýðháskóla á Laugarvatni, að það þrýstir á að klára almennu lagaumgjörðina, sem er afar mikilvægt. Mig langar jafnframt að nefna hér að því að hv. þingmenn komu svo mjög vel inn á eðli og hugmyndafræði lýðháskóla, að þá var í greinargerð með því máli sem var hér upphaflega samþykkt af Alþingi, Brynhildar Pétursdóttur, þáverandi hv. þingmanns, að þá var í greinargerð komið inn á skýrslu menntamálaráðuneytis sem kom hér út 2012, að allir stundi vinnu og nám við sitt hæfi. Þetta kemur 2012. Þar sem að auka í fjölbreytni kennsluaðferða, nútímavæða framsetningu námsefnis, mæta ólíkum þörfum nemenda, gæða áhuga og virkja nemendur á sínum forsendum, klæða frumkvæði og efla gagnrýna hugsun, skapandi starf, nýta nýja miðla og notast við margmiðlunarformið í framsetningu verkefna. Þar hvergi minnst á lýðháskóla, en engu að síður hér verið að lýsa í raun og veru kjarnann í hugmyndafræði lýðháskóla. Ég vildi bara ljúka þessari ræðu minni með því að draga þetta hér fram og þakka öllum hv. þingmönnum fyrir góðar og gagnlegar ábendingar. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, þjóðfáni Íslendinga og ríkisskjaldarmerkið, frumvarp 31. mál, þingskjal 31, 1. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum þjóðfána Íslendinga og ríkisskjaldarmerki númer 34 frá 1944 með síðari breytingum. Flutningsmenn eru auk þess sem hér stendur Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigurður Páll Jónsson, Þorsteinn Sæmundsson, Ólafur Ísleifsson og Karl Gauti Hjaltason. Í 1. grein frumvarpsins segir: Við 7. grein laganna bætist ný málsgrein sem verður 1. málsgrein, svohljóðandi: Tjúgufáninn skal dreginn á stöng alla daga ársins á Alþingishúsinu, Stjórnarráðshúsinu og byggingu Hæstaréttar Íslands klukkan 8 að morgni og vera við hún til klukkan 21 að kvöldi. Fáni forseta Íslands skal dreginn á stöng við embættisbústað hans og við skrifstofu hans í Reykjavík á sama tíma
og vera jafn lengi við hún. Þessa fána skal lýsa upp í skammdeginu. Í 2. grein frumvarpsins segir: lög þessi öðlast gildi 1. desember 2018. Frumvarp þetta var lagt fram á 148. löggjafarþingi en var ekki afgreitt og er nú endurflutt óbreytt. Með frumvarpinu er lagt til að flagga verði alla daga ársins frá klukkan 8 að morgni til klukkan 21 að kvöldi á byggingum hinna 3 arma ríkisvaldsins, auk bygginga embættis forseta Íslands. Það er að segja við forsetasetrið á Bessastöðum og skrifstofu forseta á Sóleyjargötu. Auk þess er lagt til að fáninn verði lýstur upp í skammdeginu. Flutningsmenn leggja til að þessi breyting taki gildi á fullveldisafmælinu þann 1. desember næstkomandi, þegar 100 ár verða liðin frá því að Ísland var frjálst og fullvalda ríki, en fáninn var þjóðfáni þann dag. Til marks um það var klofinn fáni dreginn að hún á fánastöng Stjórnarráðshússins á hádegi sunnudaginn 1. desember 1918 er sambandslögin gengu í gildi. Herra forseti, áhugi landsmanna á sögu íslenska fánans hefur aukist nokkuð á þessu ári ef marka má fjölda fyrirspurna sem hafa borist Vísindavef Háskóla Íslands. Ætla má að hinn aukni áhugi tengist fullveldisafmælinu og er það vel. Með gildistöku sambandslaganna 1. desember 1918 viðurkenndu Danir fullveldi Íslands. Þann dag á hádegi var klofinn fáni dreginn að húni á fánastöng Stjórnarráðshússins eins og áður segir. Slíkur fáni nefnist einnig tjúkufáni, en tjúka er annað orð yfir gaffal eða heykvísl. Fáninn sem dreginn var að húni 1. desember 1918 var sá sami og við notum í dag. Það er heiðblár með hvítum krossi og hárauðum krossi innan í þeim hvíta. Blái liturinn var reyndar ljósari en við erum vön og var ekki dekkri fyrir árið 1944. Liti fánans var fjallað í konungsúrskurði sem gefinn var út 30. nóvember 1918. Sömu litir höfðu einnig verið tilgreindir í konungsúrskurði frá 19. júlí 1915. Litatillagan var önnur af tveimur sem svokölluð fánanefnd lagði fram 1913. Þessa fánahugmynd hafði Matthías Þórðarson, þá þjóðminjavörður, fyrst sýnt 9 árum fyrr á fundi í Stúdentafélagi Reykjavíkur 27. september 1906. Í grein í tímaritinu Valurinn 12. október 1906 er sagt frá fundinum og þar er fána Matthíasar lýst og útskýrt hvað litirnir eiga að tákna. Með leyfi forseta: á fundinum sýndi Matthías Þórðarson prýðisfallegan fána sem hann hafði dregið upp. Var það hvítur kross í blám feldi með rauðum krossi í miðjunni og átti að tákna fjallablámann, ísinn og eldinn. Gast mönnum hið besta að fána þessum og þykja oss mikla líkur til að menn komi sér saman að velja hann. Þennan fróðleik er hægt að finna á vef Stjórnarráðsins og Vísindavef Háskóla Íslands. Ef við berum okkur saman við margar aðrar þjóðir, þá höfum við verið fremur stífar reglur fánatíma og notkun fánans almennt. Að mati Bandalags íslenskra skáta hefur virðing fyrir fánanum farið vaxandi og landsmenn farnir að nota hann talsvert meira en var.
Engu að síður nota Íslendingar fánann lítið, nær eingöngu á fánadögum sem eru ekki nema 12 á ári og knattspyrnuleikjum. Skátarnir hafa hvatt til notkunar á íslenska fánanum. Segja má að skátarnir séu sérstakir varðmenn fánans og fyrir það ber að þakka. Það mat skátanna að staða fánans hafi verið að styrkjast og er það jákvætt. Fáninn okkar er fallegur og hefur engar neikvæðar tengingar. Rétt er að skoða aðeins í samhengi þessa máls hvaða reglur og hefðir gilda í okkar nágrannalöndum þegar kemur að fánanotkun á opinberum byggingum. Hvað fánatíma snertir er það almennt þannig meðal Norðurlandaþjóðanna að fánatíminn er frá klukkan 8 á morgnana til klukkan 21 og horft er til þessara tímamarka í frumvarpinu. Á Konungshöllinni í Svíþjóð er flaggað alla daga og við þinghúsið. Fánarnir eru teknir niður við sólsetur, þó ekki seinna en klukkan 21. Í Noregi er flaggað alla daga við Stórþingshúsið og fáninn dreginn niður við sólsetur, þó ekki síðar en klukkan 21. Herra forseti, sjálfstæðisbaráttu okkar Íslendinga fylgdi einnig barátta fyrir íslenskum fána. Hann er því táknmynd sjálfstæðisbaráttu okkar og fullveldis. Það er vel við hæfi, nú þegar styttist í 100 ára fullveldisafmælið, að við gerum fánann okkar sýnilegri á byggingum hinna 3 arma ríkisvaldsins, auk bygginga forseta Íslands. Með því að flagga alla daga ársins á Alþingishúsinu, Stjórnarráðsbyggingunni, byggingu Hæstaréttar Íslands, auk bygginga forseta Íslands, erum við að sýna fánanum meiri virðingu og auka veg hans. Sömu virðingu og við sýnum landinu okkar, náttúrunni og menningunni. Að þessu sögðu, herra forseti, vísa ég málinu til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ágætis framsögu, mörgu leyti fróðleg og áhugaverð. Sjálfur hef ég verið mikill áhugamaður fána og önnur þjóðernistákn lengi, frá því ég var í námi við sagnfræði við Háskóla Íslands og fjallaði sérstaklega þjóðernisvitund og fleiri slík mál. Ég hefði nú kannski stutt hv. þingmann í frumvarpi að taka upp hvítbláan. Ég er nú hrifnari af þeim fána, en ég hygg að við deilum þó þeirri skoðun að úr þessu verði ekki aftur snúið með val á þjóðfána, hver sem skoðun okkar á hvítbláanum er. En mér langaði að spyrja hv. þingmann örlítið út í skilgreiningu hér á í það minnsta einu orði í þessu frumvarpi. Hér segir með leyfi forseta: þessa fána skal lýsa upp í skammdeginu. Ég gerði mikla flýtileit á internetinu svokallaða að því hvort væri til skilgreining á orðinu skammdegi. Fann hana ekki og velti því fyrir mér hvort að þetta væri nógu skýrt hvenær hv. þingmaður og flutningsmenn telji að nauðsynlegt sé að lýsa upp þessa fána, hvort að það verði mat þá hvers og eins sjónarmanns hvenær skammdegið er hafið eða hvenær er nógu bjart til að slökkva lýsingum, eða hvort það sé einhver ákveðin tímasetning á því sem að mér hefur láðst að finna á minni aftur ítrykka ég í minni fljóta leit. Og svo er hér lagt til, virðulegur forseti, að flagga fánanum með embættisbústað forseta Íslands og við skrifstofu
og ég velti þeirri spurningu upp við hv. þingmann hvort sé ekki hægt að fara að fordæmi Breta sem eru mikil fánaþjóð og flagga þegar forsetinn er heima. Og svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ágæta ábendingu varðandi hvernig skilgreina beri skammdegið, hvað skammdegi og hvenær hefst skammdegið. Það sjálfsagt að þetta verði rætt innan nefndarinnar, hvort það sé nauðsynlegt að skilgreina það frekar, en ég geri nú fastlega ráð fyrir því að það sé nú miðað við sólsetur, eins og í skammdeginu þegar að sólin sest klukkan 4 til dæmis, að þá verði fáninn upplýstur frá og með því og til klukkan 21 þar til að þegar hann verður tekinn niður. Þannig að svona í fljótu bragði sé ég nú þetta fyrir mér gert með þessum hætti, en það er sjálfsagt að þetta verði rætt innan nefndarinnar og hún skoði hvort það sé þörf fyrir því að skilgreina þetta eitthvað frekar. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni góð viðbrögð við ábendingu minni. Eins og ég kom inn á er skilgreiningin kannski frekar óljós. Við tölum skammdegisþunglyndi sem getur varað yfir lengri tíma, marga mánuði. Það er talað skammdegið. Skammdeginu vildi hittað viltust bestu menn, orti nú Megas með leyfi forseta. Þannig að ef við erum að setja eitthvað í lagatexta þá er kannski oft gott að bara vera nokkuð skýr með hvað átti við, og ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir góð viðbrögð við því. Ég heyrði ekki að hv. þingmaður svaraði þeirri hugmynd minni að við gerðum að sið annarra þjóða svo sem Breta að flagga á bústað æðstu embættismanna þjóðarinnar þegar þeir væru heima. Svo Bretar gera til dæmis með Englandsdrottningu og það er flaggað þegar hún er á staðnum. Heldur að hér eigi að vera fáni allan ársins hring og óháð því hvort starfsemi er eða viðkomandi í húsinu. Virðulegur forseti, hv. þingmaður kom líka inn á í framsögu sinni að við notuðum fánann minna en ýmsar aðrar þjóðir, og ég hygg að án þess að ég hefði skoðað nokkuð sérstaklega að hv. þingmaður hafi rétt fyrir sér í því. Ég velti því fyrir mér hvort að hluta því geti verið ströng fánalög. Við erum með ekki bara stranga reglur hvenær megi flagga, heldur einnig hvernig megi nota fánann, til dæmis í auglýsingaskyni á framleiðsluvörum og svo framvegis. Og ég velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður hafi spáð í það að kannski sé það einn hluti ástæðunnar, og viljum við meiri notkun fánans sem eru vissulega skiptar skoðun. Persónulega er ég ekki sérstaklega mikill þjóðernistáknamaður, en ég hef bara áhuga á því að ræða þessi mál. Hvort að hv. þingmaður telji að við þurfum kannski að slaka á hvað varðar almenna notkun fánans í ýmsum öðrum tilgangi en að draga eingöngu að hún. Svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég vil taka undir það með honum að við notum fánann of lítið, og það lá í orðum uppi allavega að það væri nauðsynlegt að auka notkun hans, og ég vona að hann sé á þeirri línu, eða verði þó á þeirri línu síðar. En hvað hv. þingmaður nefndi varðandi það hvort að lögin séu of ströng og það valdi því kannski að fáninn sé notaður fremur lítið miðað við aðrar þjóðir, þá held ég að ákveðnu leyti gæti það verið rétt hjá hv. þingmanni, en þó er líka annað sem held ég að spili þar inn í, að það eru svona ákveðnar mýtur, ef maður má orða það þannig, varðandi notkun fánans sem eru ekki réttar, og eins og til dæmis ég held að sé svolítið það að fólk haldi það ef að fáninn snerti jörðu að þá verði að brenna hann.
Þetta er ein af þessum mýtum sem í gangi og rangt. Það á hins vegar ekki að flagga fána sem skítugur eða rifinn eða svo framvegis eins og kemur fram í lögunum. En þetta gæti jú verið hluti af því að fáninn er ekki notaður í meira mæli, að sé svona ákveðinn misskilningur varðandi hvað má og hvað má ekki og sjálfsagt að fara yfir það. Ég sé nú sjálfur sér ekki ástæðu til þess að slaka neitt á þessum lögum sem slíkum, en ég og frumvarpið gengur út á það og við flutningsmenn eru á því að nota fánann meira og með því að flagga og bera meiri svona virðingu fyrir honum með því að flagga honum daglega á þessum byggingum sem ég nefndi hér. Það er að sjálfsögðu rétt hjá hv. þingmanni að fáninn er notaður þegar, eins og í Bretlandi, þegar þjóðhöfðinginn er viðstaddur, en þetta gengur framar en í þeim efnum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti. Við fjöllum hér frumvarp til laga breytingu á lögum um þjóðfána Íslendinga og ríkisskjaldarmerkið. Það snýr að því, eins og segir hér, að tjúgufáni skal dreginn á stöng alla daga ársins á Alþingishúsinu, Stjórnarráðshúsinu og byggingu Hæstaréttar Íslands klukkan 8 að morgni og vera við hún til klukkan 21 að kvöldi. Fáni forseta Íslands skal dreginn á stöng við embættisbústað hans og við skrifstofu hans í Reykjavík á sama tíma og vera jafn lengi við hún. Þessa fána skal lýsa upp í skammdeginu. Hér hefur við lokið tilvitnun í þessa nýju grein. Þetta er gott mál, ágætismál. Það er verið að auka þá notkunina á fánanum og það er líka gott að þetta er örugglega atvinnuskapandi þegar fánar eru uppi alla daga í veðráttunni hér á Íslandi. Þá þarf ofta að skipta því ekki viljum við nota slitna og ónýta og óhreina fána. Þannig að það er alveg prýðilegt. Umræðan það hvenær á að lýsa upp og hvenær er skammdegi, það er nú alltaf matsatriði en flest vitum við nú hvenær okkur finnst orðið myrkur eða hvernig það er. Það er hægt að hafa svona nema líka, það virkað ágætlega. En ég kem nú bara hér upp að því þetta er svo gott mál. Framsóknarflokkurinn hefur talað fyrir þessu viðlíka máli í mörg ár og verið talsmenn í þessu máli og þannig að ég get nú ekki annað en tekið aðeins þátt í þessari umræðu og þar sneri það líka það hvenær ætti að vera flóðlystur og hvenær ekki flóðlystur og hvernig það á að vera allt saman. En þetta er allt óskaplega svipuð mál og mér nú svo sem ekki minni til þess í ljósi umræðuna sem var hér í dag hvort að haft hafi verið samband við flutningsmenn Framsóknarflokksins sem voru með þetta mál. Ég þori nú ekkert að fullyrða það en hér er bara gott Framsóknarmál á ferðinni og ég fagna því og bara treysti því að við getum rætt þetta mál hér á breiðum grundvelli og öll erum við nú áfram það að ganga vel fánan okkar og virða hann. Var eitthvað að tala um fundarstjórn? Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég kem nú bara upp til þess að lýsa yfir stolti mínu við það að vera á þessu máli og fagna því að þetta er að vekja meiri athygli heldur en ég átti kannski von á, en oft veltir lítil þúfa þungu hlassi og mér finnst þetta það gott mál vegna þess að ekki bara það að við eigum að hafa þjóðfána okkar
fánann okkar sýnilegan heldur líka bara það að þetta svona partur af því í mínum huga að við eflum þjóðarstoltið og sjálfsvirðingu okkar gagnvart íslenska fánanum og því að við erum fullvalda þjóð. Það hefur nú ekki fengið mikið hljómgrunn núna síðustu árin að við séum að státa af því svona öll saman sem þjóð að við séum Íslendingar og séum stolt af því og í þeirri stöðu sem við erum og höfum verið frá því að við urðum fullvalda þjóð vegna þess að við höfum gengið í gegnum mjög erfiða tíma fyrir sem átti nú reynda 10 ára afmæli daginn, sá erfiði tími sem ég að hugsa þegar ég segi þetta og á þeim tíma töluðum við okkur svolítið niður að margir hverjir og töluðum að við værum bara nokkrar hræður hér á einhverju skeri norður og hjara veraldar og finnst mér það svona ekki vel orðað. Ég mjög stoltur yfir því að vera Íslendingur og tilheyra þessari þjóð, fullvalda þjóð og sjálfstæðisbaráttan sem við stóðum í, eða þeir sem á undan okkur gengu á sínum tíma var ekki eitthvað sem var sjálfsagt mál. Þetta var mikil barátta og þurfti mikið fyrir því að hafa, þannig að mér finnst að hafa íslenska fánann sem sýnilegastan á þessum stöðum sem kemur fram þarna í frumvarpinu, upplýstan í skammdeginu, finnst mér mjög gott mál og eins og kom fram í ræðu flutningsmanns þá eru þjóðirnar í kringum okkur sem við berum okkur saman við og erum stolt yfir að þekkja og vinna með þessi lög þannig að þau hafa sína fána það sýnilega og finnst mér að við eigum ekki að standa þeim neitt af sporði í þeim málum. En ég ætla ekki að orðlengja þetta, þannig að ég bara trúi því að þetta mál fái góða afgreiðslu og við getum flaggað á 1. desember næstkomandi. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil þakka fyrsta flutningsmanni framúrskarandi ræðu hér og sem að fól í sér mjög gagnlega yfirferð þetta mál sem að ég tel afar þýðingarmikið og afar vel við hæfi á þessu afmælisári fullveldisins og það væri sannarlega óskandi að Alþingi hefði uppi snarra hendur og næði að lögfesta þetta góða mál áður en kemur til afmælisins 1. desember næstkomandi. Það sannarlega ánægjulegt að fjalla hér svo fagurt og mikilvægt þjóðartákn sem að íslenski fáninn Hann snertir auðvitað streng í brjóstum okkar allra. Maður kynnist því þegar maður ferðast erlendis eða jafnvel hefur haft tækifæri til að búa erlendis, til dæmis í Bandaríkjunum eins og ég hef gert, hvað mikið lagt upp úr þjóðfánanum. Bandaríkjamenn til að mynda leggja mjög mikið upp úr sínum fána. Hann gífurlega öflugt sameiningartákn bandarísku þjóðarinnar og það mjög algengt að fólk hafi bandaríska fánan fyrir utan sitt heimili á þess að það sé neitt sérstakt tilefni. Og hér hefur verið rifið upp, ekki síst af hálfu fyrsta flutningsmanns, hvaða svona siðir gjarnan tíðkast í okkar nágrannalöndum og hann hefur dregið það mjög skýrt fram að við notum fánan kannski í jafnvel verulega minna mæli heldur en gerast og gengur meðal okkar nágranna og ég álít að það sé afar vel til fundið að mæla fyrir það í lögum að á þessum helstu byggingum hins þríarma þjóðfélagsvalds hér, framkvæmdarvaldsins, Alþingis auðvitað og dómsvaldsins, fyrir utan aðsetur og skrifstofur forseta Íslands,
að þá sé hinn íslenski fáni við hún alla daga. Ég er þakklátur og ánægður að vera meðflutningsmaður á þessu frumvarpi og ég álít að heilbrigður metnaður fyrir hönd þjóðarinnar sé eðlilegur og jákvæður og uppbyggilegur í eðli sínu. Látum fánan okkar íslenska blakta sem oftast við hún, en leið skulum við ákveða það að á Alþingi, Stjórnarráðinu, Hæstarétti og bústöðum forseta og skrifstofum skuli flaggað alla daga. Máls tekur að lokum hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil þakka þeim þingmönnum sem tóku þátt í þessari umræðu og þeim góðu ræðum sem hér hafa verið fluttar og þeim góða hug sem að þingmenn hafa komið hér á framfæri í garð þessa frumvarps sem ég vona svo sannarlega að fái skjóta og góða afgreiðslu hér á Alþingi þannig að lögin myndu taka gildi 1. desember eins og stefnt er að á fullveldisafmælinu. Ég ætla að leiðrétta hér smávegis sem ég sagði í flutningsræðu minni áðan þegar ég óskaði eftir því að vísa málinu til allsherjar- og menntamálanefndar að þá fékk ég ábendingu það frá þingfundaskrifstofu að málið ætti að fara til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og að svo búnu þá vísa ég málinu til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, 40 stunda vinnuvika, frumvarp 33. mál, þingskjal 33, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. 1. desember árið 1918 markaði upphaf þess að Ísland yrði frjálst og fullvalda ríki og varð það þann dag. Og ég flyt hér framsögu að frumvarpi til laga um breytingu á lögum 40 stunda vinnuviku nr. 88/1971 lögbundna frídaga. Flutningsmenn ásamt þeim sem hér stendur eru hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Ólafur Ísleifsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Sigurður Páll Jónsson. Þetta frumvarp var áður flutt á 148. löggjafarþingi en hlaut þá ekki afgreiðslu. Frumvarpstextinn er mjög knappur og mig langar til að lesa hann með leyfi hæstv. forseta. En það segir í 1. grein frumvarpsins í stað orðanna innan gæsalappa og 17. júní í 1. málsgrein 6. greinar laganna kemur 17. júní og 1. desember og 2. greinin hljóðar svo: lög þessi öðlast þegar gildi. Eins og ég sagði áðan þá markaði 1. desember árið 1918 upphaf þess að Ísland varð fullvalda og frjálst ríki. Þannig er að margir hafa haldið því fram að sá dagur, þar sem 1. desember árið 1918, hafi í sjálfu sér verið miklu stærra skref fyrir Ísland í sjálfstæðisbaráttunni heldur en 17. júní 1944. Vegna þess að 17. júní 1944 var í sjálfu sér rökrétt framhald vegna þess að sá dagur og það upphaf var í sjálfu sér inn í þessum samningi sem við þegar fullgiltum þarna 1918. Það vill þannig til að í gegnum áranna rás þá hefur þessa dags ekki verið minnst af myndugleik og ekki verið almennu frídagur í mjög langan tíma. Ég man nú ekki hvernig það féll niður reyndar. Háskóli Íslands hefur og stúdentar hafa haldið heiðri þessa dags á lofti og núna upp á síðkastið
hefur háskólinn lagt sérstaka áherslu á þá sem hafa hlotið doktorsnám og koma saman á þessum degi. Það þannig að núna allt þetta ár hafa verið hundruðir atburða til þess að minnast þess að í ár eru 100 ár liðin frá því að Ísland varð fullvalda ríki og það var svona tilgangur eða markmið, réttara sagt, markmið þeirra sem höfðu umsjón með því að með hátíðahöldum eða skipulögðu þau. Það var sett sérstök nefnd á vegum Alþingis þessi hátíðahöld og nefndin sá þau hátíðahöld sem almenningur hefur komið að og tekið þátt í og unnið að, en hins vegar að þá sá Alþingi sjálft skipulagningu og framkvæmd þingfundar 18. júlí síðastliðinn og síðan mun ríkisstjórn Íslands standa að hátíðahöldum 1. desember næstkomandi sjálfan. Það þannig að á þessu ári sem að líða núna þá hafa, eins og ég sagði áðan, hundruðir atburða átt sér stað út allt land. Þeir hafa tekist gríðarlega vel, allir sem að þessi nefnd koma að og tugþúsundir Íslendinga, ef ekki fleiri, hafa notið þessara viðburða og þeir hafa átt sér stað, stórir og smáir, bæði sjálfsprottnir og styrktir af nefndinni í nánast öllum héröðum landsins og það náttúrulega mjög vel að svo skyldi haga til þetta. Það hins vegar kannski annað sem vakir fyrir þeim sem að flytja þetta frumvarp. Það í fyrsta lagi það að þessa dags, þar að segja 1. desember, sé minnst með veglegum og með þeim hætti sem að þessi dagur á skilið og síðan það náttúrulega þannig að núna að loknu afmælisárinu þá í sjálfu sig kannski ekki mjög margt sem minnir á það að þessi hátíð var haldin. Það að vísu búið að gefa út og það má ekki gera lítið úr því. Það voru gefnar út Íslendingasögur í hátíðarútgáfu og síðan verða gefnar út bækur sem eru aðdraganda 1. desember 1918 og vonandi verða þær til þess að uppfræða almenning, ef við getum orðað þannig, það mikilvægi þessa dags og þeirra atburða sem leiddu til þess að hann var haldinn og hátíðlegur á sínum tíma. Þess vegna finnst okkur flutningsmönnum það eiginlega liggja beint við að 1. desember ár hvert eigi að vera almennur frídagur þannig að við getum öll saman rifjað upp þennan viðburð, til hvers hann var og til hvers þessi dagur var og hvað dagurinn merkir. Okkur finnst að við í sjálfu sér skuldum þeim sem að stóðu í fararbrjósti á þessum árum og fram til þessa dags 1. desember 1918 að við skuldum þeim það og þeirra minningu og þeirra framlagi að þessi minnst með veglegum hætti ár hvert. Og því þetta frumvarp hér lagt fram. Og það segir hér í greinargerð með leyfi hæstv. Forseta: Í lögum 40 stunda vinnuviku árið númer 88/1971 nú auk helgidaga þjóðkirkjunnar sérstaklega kveðið á 4 heila frídaga, sumardaginn 1. mánudagi ágúst innan gæsalappa frídag verslunarmanna, 1. maí, dag verkalýðsins og þjóðhátíðardag Íslendinga 17. júní. En að mati okkar flutningsmanna hefur enginn þessara daga haft í för með sér miklar grundvallar breytingar á sögu og lífi íslensku þjóðarinnar og fullveldisdagurinn 1. desember 1918. Og það dagurinn sem markaði fullnaðan sigur okkar í sjálfstæðisbaráttunni. Og þess vegna það nú að við leggjum áherslu á það að þessi dagur verði almennur frídagur.
Á sínum tíma þegar þetta mál flutt síðast þá man ég eftir því að menn voru uppi með svona vangaveltur það hvort að þetta væri inngrip í samninga milli aðila vinnumarkaðarins. Ég get í sjálfu sér ekki sagt eða tekið undir það vegna þess að Alþingi á hverjum tíma að gera hér alls konar breytingar sem varða aðila vinnumarkaðarins með einum öðrum hætti, miklum eða litlum eftir atvikum og í einfaldlega sagt að þá hafa þeir aðilar tekið sem sagt þeim lagabreytingum og unnið úr þeim sín á milli. Og í sjálfu sér finnst mér ekkert að Alþingi Íslendinga eigi að spyrja svokallað aðila vinnumarkaðarins hvort að Alþingi vill setja lög eða breyta lögum í þá átt að hér verði fjölga frídögum þennan eina, heldur sé það einfaldlega verkefni aðilanna að vinna úr þeim breytingum sem þetta frumvarp verði að lögum hefur í för með sér. Það hægt að segja það líka að þarna gefst mjög gott tækifæri verði frumvarpið að lögum og að 1. desember verði hér almennur frídagur þá gefst mjög gott tækifæri fyrir fjölskyldur til þess að vera saman einn dag og rifja upp saman sjálfstæðisbaráttuna og hvað hún hefur haft í för með sér. Og í sjálfu sér má segja að það sé ómælt ævintýri hvernig þessi þjóð hefur brotist fram frá örbirgð til auðlegðar á þessum 100 árum sem eru að verða liðin frá því að Ísland varð fullvalda ríki. Og það er í sjálfu sér brýn og mikil ástæða til þess að fagna því alveg sérstaklega. Að fagna því alveg sérstaklega að þessi áfangi skyldi nást á þessum tíma. Ég vona það, hæstv. Forseti, að þetta mál eigi nú greiða leið í gegnum þingið vegna þess að við höfum enn tíma til þess að þar sem önnur greinin segir lög þessi öðlast þegar gildi og við erum nú búin að sýna það undanfarandi að við getum hrist fram úr erminni lög á einu degi ef okkur sýnist svo. Ég er nú ekki að mæla með því í þessu tilfelli því að auðvitað viljum við að þetta sé vandað til þessara lagasetningar en við höfum samt sem áður tíma til þess að gera þetta frumvarp að lögum áður en að 1. desember árið 2018 rennur upp, áður en að fullveldið okkar verður fullra 100 ára. Og ég eiginlega vil skora á þingheim að taka nú við þessu máli þannig að það verði unnt að gera það. Við höfum tæpan mánuð til stefnu til þess að þetta verða veruleika og ég held að það væri í sjálfu sér mjög svona viðeigandi endir, ef ég get orðað það þannig, á þessu afmælisári sem búið að vera svo hátíðlegt í flesta staði að við gætum gert það að verkum að þessa dags verði héðan í frá minnst með þeim sóma sem hann á skilið með því að gera hann að almennum frídegi á Íslandi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég hygg að ég geti í flestu tekið undir tilgang þessa frumvarps. Ég held að við eigum að hafa í heiðri 1. desember ókomna tíð með þeim hætti sem hér lagt til. Ég hef hins vegar svona ákveðnar athugasemdir við frumvarpið þó ég taki undir tilgang þess, þar að segja að gera 1. desember að almennu frídegi með sama hætti og 17. júní. Ég held að það séu bara sömu rök þar að baki og tek heilshugar undir orð hæstv. fyrsta frummælanda Þorsteins Sæmundssonar. Það sem ég hins vegar vil benda á er að auðvitað erum við að taka hér ákvörðun að auka kostnað atvinnulífsins með því að bæta inn einum frídegi.
og við þurfum auðvitað að vera meðvituð það að það erum við að gera. Ekki síst þegar við horfum til þess að þegar við berum okkur saman við aðrar þjóðir að þá eru til dæmis orlofsréttur hér launafólks töluvert betri heldur en í vel flestum samkeppnislöndum okkar og auk þess, svona 28-30 dagar er ekki óalgengt, auk þess eru aðrir frídagar eru misjafnlega margir, til dæmis jólin eru misjafnlega heppileg eða hagstæð fyrir launafólk, hvernig hittist á helgar og virkadaga og svo framvegis, þetta eru svona 11 til 12 dagar á ári sem bætast við þessa orlofsdaga. Þannig ég er svona veltaði fyrir mér hvort að flutningsmenn hafi hreinlega svona hugsað út í það hvort það væri skynsamlegt að til dæmis að fella þá sumardaginn fyrsta niður á móti þessari tillögu að taka 1. desember sem almennan frídag. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Stuttasvarið við þessari spurningu, það er að segja frá hv. þingmanni sem ég þakka fyrir. Stuttasvarið er nei. Flutningsmenn hafa ekki hugsað til þess að fella niður einhverja aðra frídaga á móti því að þessi dagur sé tekinn upp. Og jú, ég rakti það nú í minni ræðu að við tækjum hér í þessum sal 80 ákvarðanir sem að breyta högum bæði atvinnulífs og launþega án þess í sjálfu sér að gera einhverjar sérstakar ráðstafanir til þess að þær hitti misjafnlega fyrir. Og bara svo ég nefni nú eitt atriði sem að snýr að atvinnulífinu sem að við hér í salnum breytum oft svona, hvað ég segja, höfum breytt oft á tíðum, það er til dæmis upphæð tryggingagjalds sem hefur veruleg áhrif á rekstur fyrirtækja og við tökum alls konar svona ákvarðanir. Ég hins vegar bendi á að þetta frumvarp gæti í sjálfu sér fallið ágætlega að því landslagi sem nú virðist vera uppi í til dæmis kröfugerð verkalýðsfélaganna þar sem meðal annars er talað styttri vinnutíma og meiri tíma með fjölskyldum og ég tel að þetta frumvarp verði það að lögum geti verið ágætis innlegg inn í það málefni eða þá sem sagt umræðu en svo ég endurtaki það að þá og ég þakka þingmannunum háttvirtum þennan einlæga áhuga sem hann sýnir málinu og þann stuðning sem mér fannst ég les út úr hans orðum en við flutningsmenn höfum sagt ekki hugleitt það og eða lagt það til eða gert tillögu það að einhver annar frídagur detti út við að þessi sé tekin upp. Þá veitir andsvar síðarist inni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það er að vísu þannig að þegar við erum að taka ákvarðanir og það er rétt hjá hv. þingmanni að þegar við erum að taka hér ýmsar ákvarðanir, til dæmis tryggingagjöld eins og hér var nefnt, að þá er það ýmist til að auka byrði eða jafnvel létta þær. Ég er nú yfirleitt að reyna að létta frekar byrðar heldur en hitt. Að þá vitum við svona nokkurn veginn hvað við erum að gera. Og ég er bara að ítreka það að fjölga frídögum hefur kostnað í för með sér. Og þann kostnað verður einhver að bera og það verður þá fyrirtækin og einhverju leyti hugsanlega launþegar eða neytendur. Þannig að það sé alveg skýrt. En ég velti fyrir mér, vegna þess að ég er nefnilega hlynntur því og tel það í rauninni okkur til vansa að hafa ekki 1. desember hérna sem almennan frídag. Ég legg til að sumardagurinn 1. verði notaður upp í það en allt í lagi skal vera til umræðu manna en þá gæti til dæmis til móts við þann kostnað sem að óhjákvæmilega hlýst af þessu, þá velti ég fyrir mig hvort að flutningsmenn hafi svona farið í gegnum þá hugsun sem að hefur verið viðruð hér í þessum þingsal oftar en einu sinni og oftar en tvisvar, að það kunni að vera skynsamlegt að leiða í lög hér að það sé heimilt að færa lögbundna frídaga að helgum.
Þannig að þú rjúfir ekki vinnuvikuna í sundur, það sé almennur frídagur á miðvikudegi, sumardagurinn 1. á fimmtudegi og svo mætur aftur í vinnu og svo framvegis. Það væri til dæmis fjölskylduvænlegra og það er alveg öruggt að það er hagkvæmara fyrir atvinnulífið að frídagar séu fastir við helgar eins og til dæmis gert er í Bandaríkjunum. Og svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Flutningsmenn hafa nú ekki í sambandi við þetta mál tekið þá umræðu hvort að rétt sé að færa frídaga að helgum. Mér dettur nú í hug bara í fljótu máli, þá dettur mér nú fyrst og fremst í hug sumardagurinn 1. í því samhengi, vegna þess að ekki förum við nú að færa trúarlegar hátíðir eins og uppstillingardag eða einhverja slíka, það gerum við ekki. En hitt er svona mál að mér er vel kunnugt það að víða erlendis og til dæmis í Bretlandi eru menn með 3 helgar sem eru lengdar á ári hverju, ég maður það rétt, ég held að séu 3 frekar en 4, þar sem að menn bæta mánudegi við en eins og ég segi, það er kannski bara efni í aðra og meiri umræðu. Þetta skref vildum við mjög gjarnan taka, ekki síst vegna þess að þessi tímamót eru núna yfirvofandi og ég gat þess nú ekki í ræðunni minni áðan að þetta mál fer til hv. velferðarnefndar þar sem ég vænti þess að það fái góða og skjóta afgreiðslu og vandaða og það kann vel að vera að sú ágæta nefnd vilji kannski á sínum tíma þegar hún er að vinna þetta mál gera einhverjar þær breytingar eða meiri hluti hennar sem hv. þingmaður lagði til eða minntist á réttara sagt hér í hérna máli sínu. En ég held að við verðum bara að láta á það reyna en fyrst og fremst finnst okkur þeim sem stöndum að þessu máli að nú sé tími til þess að leiða það í lög að þessi dagur sé frídagur almennur út af þeim tímamótum sem við erum að upplifa núna og til þess eins og ég segi að kannski að loka árinu með því að íslenska þjóðin eigi til framtíðar og frambúðar eitthvað sem að minnir hana á þá hátíð sem við erum búin að halda allt þetta ár. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Við ræðum hér frumvarp til breytinga á lögum 40 vinnuviku en í þessu tilfelli er fyrst og fremst að ræða eða eingöngu að ræða að setja daginn 1. desember inn sem almennan frídag. Í greinargerðinni hérna er vísað í það að það sé mat flutningsmanna að það séu fáir af þeim dögum eða enginn af þeim dögum sem annars eru taldir upp í þessum lögum sem hafi haft jafn mikil áhrif á sögu og líf íslensku þjóðarinnar og fullveldisdagurinn okkar 1. desember. Og ég bara er alveg sammála þessu og get algjörlega tekið undir það. Þegar ég fór nú aðeins að leita á vefnum að þá sá ég einhverja grein þess efnis að þetta hefði nú löngu verið frídagur og því var kennt að verkalýðshreyfingin hefði á sínum tíma samið frá sér þennan frídag. Ég þori nú ekki að fara með það eða selja ekki dýrar en ég keypti það, virðulegur forseti. Og ég verð að segja, mér finnst bæði standa mjög góð og gild menningarleg rök til þess að 1. des sé almennur frídagur. Og svo finnst mér líka bara mjög gaman af frídögum, þannig að mér finnst bara allt í lagi að bæta við í því safni. En ég tek samt alveg undir þau sjónarmið sem kom fram hérna í andsvari áðan frá Óla Birni Kárasyni varðandi kostnað sem því kann að fylgja. Og það kannski leiðir mig að því að þetta hér er að ræða frumvarp og þingmannafrumvarp eins og eru lögð hér gjarnan fram en í því eru þetta ekkert kostnaðarmat eins og við gerum oft kröfur í frumvörpum og þá stjórnarfrumvörpum. Þannig að það væri náttúrulega eðlilegt að setjast yfir það því bæði er þetta kostnaður fyrir atvinnulífið og ekki síður fyrir ríkið sjálft sem rekur allt og umfangsmikla atvinnustarfsemi og því ljóst að
með slíkri breytingu þá myndi kostnaðurinn á ýmsum opinberum stofnunum aukast eitthvað með þessari tillögu. En það er ekki langt sem við ræddum hér í þessum þingsal breytingu á nákvæmlega sömu lögum og þá gekk það frumvarp sem hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson held ég örugglega mælt fyrir hönd Pírata að breyta þessum lögum númer 88 frá 1971 í lögum 35 stunda vinnuviku, já, að stytta vinnuvikuna. Og ég tók líka til máls undir þeirri umræðu og finnst það líka bara mjög spennandi að stytta vinnuvikuna, en það eru samt ýmsir annmarkar á því. Og þá kannski ekki síst að mér finnst að við kannski hér í þessum sal eigum ekki að vera að skipta okkur svo mikið af því sem er að gerast út á hinum almenna vinnumarkaði og mér finnst eðlilegt að þau fái þar tækifæri til að semja aðilar vinnumarkaðarins slíka þætti eins og lengd vinnuvikunar. Í þeirri umræðu þá fór ég nú að lesa í gegnum þessi ágætu lög sem hér ræðir og það verður nú að segjast að þau eru ekkert mjög löng og bara frekar einföld og mörg ákvæðin eru nú þannig að það sé nú svona að það sé hægt að semja sig frá hinu og þessu Þannig að ég bara hreinlega þegar ég les þennan lagabálk yfir þá velti ég fyrir mig hvort þessi þörf fyrir þessi lög í lagasafninu okkar. Hvort að við gætum bara hreinlega afnumið þau. Því að við erum með fína vinnuverndarlöggjöf sem tekur á ýmsum þáttum sem þarna og svo eru aðrir þættir sem heyra í rauninni að mínu mati undir samninga á vinnumarkaði og kjarasamninga. En þá stendur eftir 6. greinin það sem fjallað frídagana og það nú kannski það sem þetta frumvarp hér gengur út á. Þá nú reyndar vísað í að frídagar séu helgidagar þjóðkirkjunnar og við eigum líka lagasafn helgidagafrið þar sem helgidagar þjóðkirkjunnar eru tilgreindir sérstaklega. Ég veit að hæstv. Dómsmálaráðherra hefur boðað breytingu á þeim lögum og ég hlakka til að sjá hvernig það lítur út og taka þátt í umræðu það. En ásamt helgidögum þá erum við að tala í dag sumardaginn 1., 17. júní og svo aðfangadag jóla og gamlársdag frá klukkan 1. Og ég sagði í umræðunni í síðustu viku og ég ætla að fá að endurtaka það að mér finnst það til dæmis algjör fásinna. Í mínum huga eru aðfangadagur jóla og gamlársdagur mjög hátíðlegir dagar, mjög mikilvægir dagar í hátíðarhaldi og dagar sem fjölskyldan heldur upp á. Og það að gera það hátíðardegi frá klukkan 1 finnst mér bara svolítið asnalegt. Finnst það bara ætti að vera almennur hátíðardagur og í þeim tilfellum þar sem fólk neyðist til að vinna því það sem betur fer fæstir sem þurfa að gera það helst í verslun og þjónustu að þá sé bara eðlilegt að greitt sé fyrir það yfirvinnukaup. En það aftur líka eitthvað sem ætti kannski að semja á almennum vinnumarkaði. Þannig að mig langaði nú að kasta hér inn í umræðuna, ítreka það, mér finnst mörg rök knýja því að það sé eðlilegt að 1. des sé hátíðardagur skilgreindur sem slíkur. En ég í þessari umræðu þennan lagabank hef farið að velta því fyrir mér hvort að það væri kannski bara ástæða til þess að afnema lögin í heild sinni og gera breytingu á lögum helgidaga þjóðkirkjunnar þannig að í staðinn yrði bara til einföld lög sem tala bara frídaga, almenna frídaga. Þá gætum við sett inn þá frídaga sem þegar eru skilgreindir í þessum lögum og full ástæða til þess að skoða 1. des jafnframt í þeim efnum og hægt að tilgreina þar helgidaga þjóðkirkjunnar sem ég held að séu mjög mikilvægir og ég vil ítreka það að ég ber mikla virðingu fyrir þjóðkirkjunni og mér finnst hún spila stórt hlutverk í okkar menningu og vill veg hennar sem mestan. En ég átta mig á því að það alltaf að aukast svona ákveðin gagnrýni á það hlutverk
Og kannski væri þá bara ástæða til þess að tala sérstaklega þessa daga sem skilgreindir hafa verið sem helgidaga þjóðkirkjunnar sem bara almenna frídaga á Íslandi, þar sem allir geta þá notið þess að vera í fríi og notið þess að vera með sínu nánustu, óháð því hver þeirra trú eða hvort þeir tilheyri þjóðkirkjunni og vilja halda upp á það sem að dagurinn upphaflega var til út af. Þannig að mér langaði svona að varpa þessu hér inn í þessa umræðu og hver veit nema ég bara boði einhver frumvörp í þessa átt þegar ég sé hvað verður þetta frumvarp sem hér ræðir, sérstaklega varðandi 1. des. Og svo langar mig nú bara til að hvetja aðila á vinnumarkaði að taka þessi mál upp í þeim umræðum sem þar eru undir þessa dagana, því að það er mikið talað álag á vinnumarkaði og álag á fjölskyldur, að fólk vinni mikið og ég held að þessi umræða frídaga sé sterkt innlegg í þá umræðu og hún eigi líka að eiga sér stað einmitt á meðal aðila vinnumarkaðarins. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy veitir andsvar. Herra forseti, ég ætlaði bara að hafa stutt athugasemd þó ég sé algjörlega að mestu sammála ræðu hv. þingmanns, þá fannst mér vanta eitt inn í þetta og það er það að þó svo að það væri vissulega rétt og gagnlegt að færa helgidaga þjóðkirkjunnar og almenna frídaga undir eina samræmda löggjöf sem myndi bara taka á sig almennt, þá held ég að það sé ástæða til þess að bjóða upp á ákveðinn sveigjanleika gagnvart fólki sem hefur önnur trúarbrögð heldur en kristni. Til dæmis eru trúarhátíðir hjá múslimum, það er 2 aðalhátíðir, Eid al-Adha og Eid al-Fitr, sem að ber upp á mismunandi tímum og auðvitað myndi fólk vilja gjarnan geta tekið sér frí á þeim dögum. Þannig að þarna er ákveðið tækifæri ef við myndum líta á einhverja af þessum dögum eins og 17. júní, eins og 1. des, mér finnst tillagan í sjálfu sér mjög góð, sem nokkurs konar þjóðlega frídaga sem við neglum niður. En að leyfa síðan ákveðnum öðrum frídögum, til dæmis aðfangadag og jóladag, sem að sumir halda upp á. Ég er ekki trúaður en ég held svo sem upp á þessa daga með fjölskyldu minni. En sumir gætu vilja vinna þessa dag og ráðstafa svo þessum frídögum annars staðar og hvort var ég áhugavert að heyra frá hv. þingmanni hvort að einhvers konar svona fyrirkomulag sem kæmi til móts við mismunandi menningar heima, mismunandi trúarkenningar, mismunandi lífsskoðun gæti hugsast. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir andsvari og athyglisverðar vangaveltur. Ég verð bara að viðurkenna, ég hef ekki velt þessu sérstaklega fyrir mér. En ég vil þó ítreka það sem ég sagði hér áðan að í mínum huga þá spilar þjóðkirkjan mikilvægt hlutverk í íslensku samfélagi og íslenskri menningu og við byggjum mjög á kristnum gildum í ýmsu, til að mynda í námslögum og grunnskólalögunum okkar og öðru þess háttar. Mér finnst það mikilvægt. Mér finnst mikilvægt að við höldum í heiðri þeirri svona grundvallamenningu sem þar liggur undir. Með því er ég þó ekki að segja að við eigum ekki að taka vel á móti annars konar trú og annars konar menningu. Þannig að í mínum huga þá eru svona allavega hluti þessar hátíðsdaga og helgidaga þannig að ég myndi vilja að þeir væru almennir frídagar. Hvort að það sé eðlilegt að sé eitthvað svigrúm fyrir þá sem ekki halda upp á þessa frídaga til að nota þá sér einhverja aðra daga sem að tilheyra þeirri trú. Ég finnst það bara áhugaverð vangavelta og velti þá líka fyrir mér hvort að það ætti kannski frekar heima inn í kjarasamningum að byggja upp einhver svoleiðis rými þar. Held að það væri bara í grunninn mjög jákvætt að skoða það. En ítreka samt sem áður að ég held að þó að ég hafi verið að tala hér fyrir því að gera breytingu á lögum sem varða helgidaga þjóðkirkjunnar, þá er það í mínum huga ekki til þess að leggja þessa daga af, heldur frekar það að það væri hægt að samræma í eina löggjöf almenna frídaga
hvort sem að þeir væru upprunnir frá þjóðkirkjunni eða svona þessum menningarlegu gildi okkar kristnar trúar eða aðrar sem tengjast okkar menningu eins og 1. desember, 17. júní eða eitthvað þess aftar. Það var nú rætt hérna sumardagurinn 1. áðan, mér finnst alveg ástæða til að ræða það, hvort það sé ástæða til að halda upp á hann, því hann minnir nú sjaldnast á sumarið. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, já, þetta svo sem alltaf ákveðið vandamál að reyna að stemma af þar sem að eitthvað rótgróið í menningu annars vegar og þar sem að einhverjar breytingar eiga sér stað á samsetningu samfélagsins hins vegar og þetta auðvitað annað dæmi það. Ég held að það væri óráðlegt allavega í bili að breyta fyrirkomulagi skólahalds og álíka en það að búa til einhvers konar svigrúm, kannski að það sé einhvers konar trúarlegir kvótadagar eins og mér skilst að það sé fyrirkomulagið á Indlandi, að frídagar séu í rauninni það bara ákveðin trúarlegir kvótadagar og svo máttu ráðstafa þeim að vild og þetta náttúrulega alveg bráðnauðsynlegt þar fremur en víða annars staðar hreinlega vegna þess hversu ótrúlega margir trúarlegir hátíðisdagar eru til staðar og fjölbreytt trúarbrögð. En sem trúlaus maður þá get ég bara verið í fríi hvenær sem og alveg til í það, þannig að Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, já, það kannski komið mitt bersýnilega ljós í ræðu þingmannsins að það kannski þá njóta allir óháð trú þegar að ræða frídaga og það verður þá bara að vera frelsi hvers og eins að nýta sér þá daga og velta fyrir sér af hverju þeir eru að njóta þessara daga, hvort að það byggi á einhverjum trúarlegum grunni, einhverju þjóðernis eða menningarlegum grunni eða bara til þess að vera í fríi sem að má jú líka alveg. En mér finnst þetta áhugaverð hugmynd einhvers konar kvóta, held ég að hv. þingmaður hafi notað orðið og ef það þekkist annars staðar en þá bara einmitt velti ég fyrir mér, þetta ekki bara eitt af þessu sem að væri kjörið að væri til umræðu núna meðal aðila vinnumarkaðarins þegar verið að ræða núna kjaramál og ég held nefnilega að það eigi ekkert síður heima í þeirri umræðu, þessar umræðu okkar frídagana. Þegar verið að ræða styttingu vinnuviku þá það nú oft þannig að það geti hentað fólki bara betur að taka svona ákveðnar tarnir og sinni vinnu í ákveðið margar klukkstundir á dag og annað og eiga svo frí þess á milli. Þannig að en örugglega eru á þessu margar hliðar og mismunandi skoðanir og ég hef svona almennt verið á því að frelsið eigi að vera sem mest einstaklingana og þá sem mest undir því komið að það sé hægt að semja það á vettvangi aðila vinnumarkaðarins í kjarasamningum. En bara ítreka það sem ég sagði áðan við umfjöllun þetta inn í nefndina. Nú hefur nefndin 2 frumvörp sem að fjalla breytingu á nákvæmlega þessum lögum, þannig að ég hvet hv. allsherjar- og menntamálanefnd, geri ég ráð fyrir. Allsherjar- og menntamálanefnd. Velferðarnefnd, já, þetta fer til hv. velferðarnefnd. Takk fyrir það, forseti, að huga sérstaklega að því þegar þeir ræða þessi lög. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu velferðarnefndar að enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið Alexandersflugvöllur sem varaflugvöllur fyrir Keflavíkur, Reykjavíkur, Akureyrar og Egilsstaðaflugvelli. Þingsályktunartillaga 34. mál á þingskjali 34 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar Alexandersflugvöll sem varaflugvöll fyrir Keflavíkur, Reykjavíkur, Akureyrar og Egilsstaðaflugvöll. Og auk mín eru flutningsmenn á þessu máli Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Þorsteinn Sæmundsson. Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að láta gera ítarlega athugun á kostum þess að gera Alexandersflugvöll á Sauðárkróki að varaflugvelli fyrir Keflavíkurflugvöll, Reykjavíkurflugvöll, Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll.
Ráðherra kynni Alþingi niðurstöður könnunarinnar eigi síðar en í janúar 2019. Og í greinargerð segir: Þingsályktunartillaga svipaðs efnis var lögð fram á 144. löggjafarþingi, 527. mál, á 147. löggjafarþingi, 23. mál, og á 148. löggjafarþingi, 168. mál, en náði ekki fram að ganga og er þessi tillaga þess vegna fram komin. En öryggi samgangna þarf að tryggja með sem bestum hætti, hvort sem er að ræða samgöngur á jörðu, sjó eða lofti. Núna eru 4 meginflugvellir á Íslandi: Reykjavíkurflugvöllur, Keflavíkurflugvöllur, Egilsstaðaflugvöllur og Akureyrarflugvöllur. Þessir flugvellir gegna allir mikilvægu hlutverki í samgöngum innan lands og milli landa sem farþega- og vöruflutningavellir og sem öryggistæki. Vegalengdir milli þessara valla er nokkur, en styst er á milli Reykjavíkurflugvallar og Keflavíkurflugvallar, 50 km. Milli Akureyrar og Reykjavíkur eru 390 km, milli Reykjavíkur og Egilsstaða eru 650 km og milli Akureyrar og Egilsstaða eru 265 km. Af þessu má sjá að vegalengdin milli Reykjavíkur og Egilsstaða er allnokkur og sýndi það sig berlega að veruleg óhagræði var að því þegar gaus í Eyjafjallajökli að Alexandersflugvöllur var eini flugvöllurinn sem nýttist og mikilvægi hans sannaðist að sama skapi. Milli Sauðárkróks og Akureyrar er vegalengdin aðeins 120 km sem tekur einungis rúma 1,5 klukkustund að aka. Milli Sauðárkróks og Reykjavíkur er í kringum 295 km sem er rúmlega 3 klukkustundir, 3 klukkustunda akstur. Íbúar höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja búa við það að í næsta nágrenni eru virk eldfjallasvæði eins og Bláfjöll og Krýsuvík. Land er að rísa í Krýsuvík og jarðskjálftar tíðir á þeim slóðum, sem kallast enn og aftur vangaveltur stöðu samgangna til á höfuðborgarsvæðinu, frá höfuðborgarsvæðinu, sem og til og frá landinu. Það kann því að vera mikilvægur öryggisþáttur fyrir landsmenn og gesti landsins að öryggi þeirra til samgangna sé tryggt enn frekar. Augljóst er að töluverður munar á vegalengdum og ferðatíma á milli Egilsstaða og Reykjavíkur annars vegar og Sauðárkróks og Reykjavíkur hins vegar. Akureyrarflugvöllur er mikilvægur fyrir allt Norðurland, ekki síst vegna aukins farþegaflugs innan lands og til útlanda. Og Egilsstaðaflugvöllur er að sama skapi mikilvægur fyrir Austurland og þá gegnir flugvöllurinn á Akureyri lykilhlutverki til sjúkraflugs. Alexandersflugvöllur er vel staðsettur þar sem aðflug er gott, fjörðurinn víður og lítið hindranir. Flugvöllurinn vísar í norður og söður sem eru einnig ríkjandi vindáttir á þeim slóðum. Og þá er staðsetning vallarins hagstæð með tilliti til snjóa. Í gögnum frá Vegagerðinni kemur fram að þjóðvegurinn frá Sauðárkróki til Reykjavíkur hefur aðeins verið lokaður í 0,7 daga á ári frá árinu 2011. En á sama tíma hefur þjóðvegurinn frá Egilsstöðum til Reykjavíkur lokast á 2,5 daga á ári á syðri leiðinni en 9,7 á norðurleiðinni, ef hún er farin. Einnig er vakin athygli á því að frá Sauðárkróki til Reykjavíkur og til Akureyrar sem og til Egilsstaða eru fleiri en ein leið og því er möguleiki á varaleið ef þjóðvegur 1 lokast. Því er ljóst að staðsetning vallarins er góð sé litið til ferðar og samgangna á landi. Flutningsmenn telja einsýnt að verulegur ávinningur gæti verið að því að byggja Alexandersflugvöll upp sem varaflugvöll fyrir Reykjavík og Keflavík. Þá er augljóst að slíkur flugvöllur mun þjóna Akureyri og Egilsstöðum vel sem varaflugvöllur og tryggja og treysta þá mikilvægu starfsemi sem er rekin í sambandi við ferðaþjónustu og flug almennt. Í ljósi þessa er því beint til ráðherra
að ráðast í nauðsynlegan undirbúningsvinnu og rannsóknir til að hægt sé að hrinda þessum hugmyndum í framkvæmd og lagt til að ráðherra láti kanna kosti þess að gera aðalsendisflugvöll á Sauðárkróki að varaflugvelli fyrir Keflavíkurflugvöll, Reykjavíkurflugvöll, Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll. Ráðherra kynni niðurstöður þeirrar könnunar eigi síðar en í janúar 2019. Og eftir þessa umræðu mæli ég með að þessu máli verði vísað til umhverfis- og samgöngunefndar. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, mér þykir þessi tillaga nokkuð áhugaverð og ég ætla að fara svolítið yfir ýmsa þætti í ræðu minni hér á eftir, en mig langar til þess að fá aðeins dýpri skilning í tillöguna sjálfra hjá hv. þingmanni, sérlega varðandi það hvaða aðrir möguleikar voru skoðaðir af flutningsmönnum þegar þeir voru að semja þetta frumvarp og hvernig þetta var borið saman við áhættumat. Það væri áhugavert að vita hvort þetta var skoðað fyrst og fremst í samhengi við þjóðhagslega hagkvæmni eða hvort að flugöryggisþættir hafi verið skoðaðir eitthvað grundigt, vegna þess að það er mikið af vandamálum varðandi flugöryggi á Íslandi, bara núverandi uppsetning, það vegna þess bara hreinlega hversu mikið álag af flugvélum að fljúga yfir Atlantshafið, kannski aðaláhættan verandi í flugi frá Bandaríkjunum og Norður-Ameríku, en kannski á eftir að aukast líka með tilkomu innanlandsfluga. Og það þarf stórvægilegt átak í flugöryggismálum almennt, en mér finnst þessi tillaga einhvern veginn koma svolítið svona úr undarlegri átt og mig langar til að skilja eins betur forsendunar sem voru lagðar tillögunni til grundvallar. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, svarar andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir þetta andsvar. Úr hvaða átt þessi tillaga kemur? Hún kemur frá þingmönnum Miðflokksins. Alexandersflugvöllur þannig staðsettur og það kom nú fram í greinargerðinni að hann mjög hentugur veðurfarslega til lendingar og flugtaks og þar eru ríkjandi áttir eins og flugbrautin liggur. Og með þessari tillögu að bæta honum við sem varaflugvelli er í raun og veru til þess að þétta öryggisnet til flugsamgangna og það er svona stutta svarið eins og ég skil spurningu þingmannsins. Það koma alveg fleiri flugvellir til greina og ég veit ekki hvað ég á að segja meir það. Það var bara þessi flugvöllur þótti okkur mjög hentugur til þess að fara í þessa vinnu og staðsetning hans. En þannig bara liggur í þessari þingsályktun. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, já, þetta er kannski erfiðlega flókið orðalag á spurningunni hjá mér. Kannski það sem ég að horfa í að nú komin til að samgönguáætlun þar sem að allir flugvellir landsins nema 2, það að segja Sauðárkrókur og Þingeyri, eru sagðir vera hluti af í rauninni grunnneti samgangna. Þetta þykir mér vera slæmt en þetta vandamál sem hægt að skilja út frá nokkrum þáttum. Til dæmis flugbrautin á Alexandersflugvelli eingöngu úr tjörubundinni grús sem kallað þetta í rauninni bara bundið slitlag nokkurs konar og væri í rauninni malbikaður völlur mun heppilegri. Þetta mjög löng braut sem gott og mjög heppilegt, en aftur á móti flugvallarstæðið, flughlaðið afskaplega lítið og ef að við værum að tala kannski 50 flugvélar að koma inn frá Ameríku
að morgni þegar það gýs kannski einhvers staðar þannig að Keflavíkurflugvöllur lokast og kannski óveður á Akureyri og svoleiðis, þá þarf einhvers staðar að koma þessum 50 flugvélum fyrir á jörðinni og það svo sem pláss þarna, en ég velti fyrir mig hvort það væri ekki til einhverjar ódýrari aðferðir til þess að byggja upp þetta flugöryggi heldur en að fara þessa tilteknu leið. Nú ég alls ekki að tala á móti því að við byggjum upp Alexandersflugvöll og í rauninni myndi ég vilja fá bæði þann flugvöll og á Þingeyri inn á samgönguáætlun sem og aðra lendingarstaði landsins sem hafa ekkert formlegt hlutverk. En þegar við erum að horfa á þennan tiltekna flugöryggisþátt þá eru kannski ódýrari og einfaldari leiðir að því að ná þessu markmiði, þó svo auðvitað ætti uppbygging á þessum flugvelli að fá að eiga sér stað. Sigurður Páll Jónsson, 28. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Já, hæstv. Forseti, það rétt að þetta gríðarlega kostnaðarsamt og það ekki búið að gera neina áætlun eða kostnaðaráætlun hvað þetta mun kosta, en kannski eru til ódýrari leiðir eins og þingmaðurinn kemur inn á, en þetta er bara búið að sanna sig. Þessi staður mjög hentugur til flugtaks og lendinga. Þingmaðurinn minntist á samgönguáætlun. Þessi tillaga nú samin áður en samgönguáætlunin nýjasta kom fram, þannig að svo að það sé bara sagt, en ég bara segi enn og aftur að þetta er sett fram til þess að þetta öryggisnet til þess að koma bara til þess að geta lent flugvélum sem geta ekki lent annars staðar þarna sem í millilandanflugi, og talandi 50 flugvélar þá kannski ég nú ekki að sjá það skeð þarna á þessum flugvelli, allavega ekki eins og hann í dag, og ég bara held að það verði þá að fara í þá vinnu ef að þessi tillaga nær fram að ganga, sem ég vona svo sannarlega að hún geri. Andsvörum lokið. Umræðum 10. dagskrármálið nú frestað. Af dagskrá tekið 11. dagskrármálið. Útbýttir á fundinum. Þingskjali 379. Stofnun kjörinna fulltrúa innan Sameinuðu þjóðanna, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Smári McCarthy og fleiri. Þingskjali 380, fýsileikakönnun á stofnun embættis umboðsmanns flóttamanna, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 381, aðgerðir til að styrkja stöðu brotaþola, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 383, fulltrúar af landsbyggðinni í stjórnum, nefndum og ráðum, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 384, flutningar á Sorpi í grennd við vatnsverndarsvæði, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 385, brottfall nema í framhaldsskólum, fyrirspurn, flutningsmaður Margrét Tryggvadóttir. Þingskjali 386, bætt umhverfi menntakerfisins, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þingskjali 387, sala og uppruna ábyrgðum raforku, fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.